ulu tunu, whai Samoa, umu ulu, umu tamu, talo, esipula, koko Samoa, keke saina, maisi. Toi whamanatu atu fo'i, te tātou Samoa Finance Money Transfer. Tusu mai I le Tara Market, tu atu si Lua Pa Lua Lima, Fair Mall o Tara. Pevili mai alavini, I le olo tasi valuono, tasi tolu ono. Taraflava o David Tua le nei, olo e whaafonga mai pei le Radio Samoa, tasi lima I vatolu a mo, Samoa I manuia le nei aso.
Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. lei maami o tonu ia o ala umalava o le lii o le alofaia ma le whaamaoni. Ie ua tausi ilana whengainga maana tu la fono. Ia e liu ala mai a te au ma alafa mai a te au. Awa au o le totasi mo puapua ngā ina. Le tuai, ia e la vea ia Israelu i ona puapua ngā umalava. Lo mātou tamae o le langi. Ia vi ia oe i le nei tai au sing-singi ma le tai au te toa o le tai au manino le aso fau. Ua mātou maua ona o loa lofa. Ua mua i le nei tai au ona mātou ulufale o lo toa ma le loto fia. Ia mātou pese o vi inga ma mātou whamanu ma whaanene e ia te oe. Mātou tau lo siri ese le nei tai au o mātou wifo fo i o luma mātou whape atu e pa ia. E pa ia lava oe le atua o au. O le atua siri ese ma matau tia. O le atua mamalu, ma mana. E le ai lava ma se e tusa ma oe. E fo ia te oe o mea umalava na e whaia e pule au fo i oe i mea uma. O le atua oe ma li ai manao i mele lei umalava. E tu mau o lou lava lofa i le li liu fo i lo wha maoni ma lo wanga le lei. E o lava ngata anga o mea malava. O oe lava o le ale whamare o meka o le amatanga ma ngata anga o le mua ma le mulimuli. O le whaipule o le atua malosi o le tupu o le whaavavau ma le li o le fi le mu. O le atua e soifua ma le vavau e o lava le whaavavau. O le atua oe la e le vi inga o le malu o le atua oe e pulpulu le matango fi. Tama whaaftai tele. I lau mea alofa lo alafau o mātua maua i le nei tai au. Whaaftai lo alofa ua bombori ma tai mai le wholaunga le atunu le nei fo i tai au sing-singi. Le leua ma le fo mai tapa au mainga wa whai fo i whangunga le lei o auna. Whapena fo i mātua ua whiala ma le fifia. O le mātua pese whaaftai le ia te oere nei tai au. Whaaftai lo alofa lo mātua tua. Wa mātua maua i le nei aso fau. Mātua o li le nei aso whareile. Was full totally ia so o le masino February. Mātou wholaunga le nei tu sanga. Ia, o le mātou malanga o le nei aso lo mātou tua. E le mai lai mātou le mea tupu i le si tu lao lo manai. Ai a mātou te tono lo mātou wholau whatasi ma oe. O na mātou mautino fo i leo le au le masao le mātou wholaunga le nei aso. Ia, tau te mai. I le wholaunga o whai nei. A wadi tia whaiva whengai ma le atino.
I le nei fo ia so fau, fa maroro latu sui fua tautua, le nei vai yaso a toa, mana tua pēle mātu te talo le atunu pēle I Samoa, fa manuia le atunu o le atunu e fa vai ia te oe, ia manuia te tai o le atunu, manuia na ia mātu a inga, mana ia mātu tangata uma, le ngata I Samoa, ai fa pena fo I le lala malpapa awa so se vaenga, o le nei lalo langi, ia lo fangia fo le nei atunu New Zealand o mātu nofo mama wai, ia iai le manuia oe lo mātu atua, fa pena atunu malava, o le nei lalo langi. Ia mantua le talo nei tae au, e niso a inga wala fa mai fa nonoanga lo mātu atua, o le malanga le fa atua au ia, al maliu ma leo ti ua motu si ai, maftanga ma whana manai a inga, wo mai ma sani, o le mātu le talo. Lau file mūmalo ngang fa mai se fa mawhana whanai nai I la tau. Ta mālo whangia nei a mātu whanau, atu nātu la tau ia o ongara ni aso, mātu mala au le paolo o wa au, e leo leo ina ma malu ti ai, nai a mātu whanau o sa iri le poto, e ala ia o onga, alofam wha manuia, I whaivolo whengai marim tamaita I whaia onga, lo ngafa mala o oina, le mātu whanau, ia e lem whailavon whangaroina, le te talo ma le tu maru panga na I mātu mātua tu asin sino le tunu I maru mōta malaora ne yasum so se maenga ro tau sia I la tau, te tōru aina la tau le māwhana whana o lowolofa, mawai pēro la tau suifua laure le tino, siri lava I le anganga. O mea umalava o la whaina mātu whaia ne so fau e mailo mātu tua, mātu whaia lava ina ia fo iatu rubi inga I atu oe, ia atu maupea lo mātu whātua waa. Tamā, alofa mai, ma whaamunia mai le tautua Radio Samoa ne yaso a toa ua mātu wole mātu whanau I nei mea umalava e ala le suafa manu maro Yusu Keriso, lo mātu ori mara mātu whaaola. Amen. Su mātou te whawhetai o le vi inga le tua langina e le whapese ar korisi whawhaiwhi au I mālua le tautua mo ar Radio Samoa Sfolima. Iwa tolo a mo ta tonu le tulai ono. En
In this update, New Zealand First is reviving its 2017 policy to put Māori seats to a referendum, calling Te Pāti Māori's behaviour this term the last straw. The party campaigned on the policy before it entered Parliament with Labour in 2017, but the policy never made it to Parliament. Te Pāti Māori's entire caucus sit in Māori seats this term. Senior New Zealand First MP Shane Jones says the legitimacy of the Māori seats have been diminished by the party over the past 2 years. I think the best advertisement for the end of the Māori seats is Debbie Packer and Rawiri on a bad day. Health New Zealand's backtracked on proposed hospital car parking plans, including a bid for staff to pay the same as the public at market rates. A consultation period started last week for feedback towards a parking policy, with key topics including safety and accessibility and parking charges. It was set to be open until next Wednesday, but in a surprise move yesterday, Health NZ announced consultation had ended, stating any changes must be considered carefully. And New Zealand's wide-body cabin crew are entering their second day of strike action, still fighting for a better pay offer. The airline's cancelled 46 flights across its long-haul international network, affecting almost 10,000 customers. Convoys will resume today through Waiaweka Gorge. The stretch of State Highway 2 is reopened for 3 convoys for essential each way every day, with slip damage at multiple sites. All eyes are on Auckland's waterfront this weekend as Sail GP returns. 13 teams on foiling catamarans will race around the Waitemata Harbour tomorrow and Sunday. Last year's Sail GP drew in more than 25,000 spectators for Auckland's first time hosting. Heart of the City CEO Viv Beck says events like this are proven ways to bring more people into the city centre and increase spending. On top of that, people love our waterfront. It's just magical. If you go to an event on the water like this and you get thousands of people down there, it's just really hard to beat. That's news. In sport, skier Alice Robinson has finished tied for 8th in the Winter Olympic Super G at the Milan Cortina Games. 35-year-old Italian winner Federica Brignone has won despite breaking her leg in April. Ukrainian skeleton athlete Vladislav Helzrakovich has been disqualified from the Games. He's refused a last-minute plea from the International Olympic Committee to use a helmet other than one honouring athletes killed in the war with Russia, which was deemed too political. The weather forecast has forced a rare course change for the coast-to-coast 2-day event, which has just started. Organisers have moved from the Goat Pass crossing, with heavy rain and high river flows forecast in the Arthur's Pass region, to a trail-based course up and over the Otera Viaduct. That's sport. I'm Jodie Gill. Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. O te whatalofa mau whaawhelo ai lewa tele male minga o te tawai Samoa le tenu pele pa ia male mamano lau whaafung hangara nei tai hawhau. Malo le sui fua manuia. Whamalofo le tenu whalau o te whatalofa ia te oere swa whamana malolo tātou ni whaolo Yusu Kiriso. Leo o tātou mauai leo la le nefo i tai au o moilu tu sui fua mara mātou malosi. O manatu fo e mo mona whaatulau pa ia le popo ma marusa wo o Samoa mai monga tele se e pa ia mawaiti. Le leo lo whaawai loro la fo i le whaafonga na whaingaruenga le tua au au na tofi o le tātou ma taile langi. Lo whaatuna pa ulia i so se pahenga au kilani mani usila ma so se tafora nei kelope. A wale tautuaina o le tua malone whingalo so se karesia. O lo ngā lulu ai maruia le alo atu mo sauninga e le whaiunga nei whaiwa yaso le whaatalo whale tāna pukalame e le whaafonga wan mai mo mai whale tua matausi sa oa o matumatai malo so lu man whanau o lo tāna whaatasi e nei whoi tai hao sing sengi tā lofa lava ia tātu avea le vi inga o tātu matai le langi e le umalava lona lofa o mwhai whona mori mai lo tūsi fumara mātu malosi o tātu fisi le whai manua la mala e le nei tai hao ma le whaiunga nei yaso o tātu iai whoi le vi inga ia taia alofa mai le tātu matai tau tai tāra wholau o nei whoi yaso ma tātu wholau le lao lona lofa o tātu iai le nei whoi ias whareile sfutori e asa whepari o tāra wholau o le lua whenua se fulu ma le ono se mai lo whaafonga o le porokala me manu o le tai hao a le reide Samoas whanima e batoru a mone whianga ngalo le manan tāsha vai lua so son mai sini o tātu Facebook ma le YouTube o le Samoas e roa tasi pātea ma le whianga pesta audio o le siamato o le nei tamai meni tau tuaina o se pai le tula se fulu i le tai nei malo si fōma nia malo su a mana Lange mama lau sunga la hoa tawaivi i le li nei fo ia so fo and happy Friday Samoa let's no pele malo le so fo manuia mai rola e ni ka ai ya vange fo malo la e lau sunga le au yay
Ya ole amaka fo inga ka ko ba vai fo ka mo ka menunga malai. Ya ale le. Lima mana fa o chere tula. Yo no ya la mai mo mala fa fo ban nei tai ao. Ole lui tau mo le aso. Tau mo le aso. Ngase o le mafau-fau, ma le whaatua-tua. Mental health and faith. Iopu lona mata upu e tolu, o le foi upu mua, whaangata mai le foi upu e tolu. Muli ane, ua tautala atu iopu mawhetuu I lona aso. Ua whai atu fo I opu ua whaape atu. Ia whano le aso na whanau mai ia. Ma le pō na whai ane ai. Ua tō le whawhine o le tamatane. Ngase o le mawhau-whau ma le whaatua-tua. Mental health and faith. O iopu. Se tasi o toa longo o le tusi paia. Na maua foi I le ngase o le mawhau-whau, ma le whaatua-tua. O le fesilingia e iopu o le ami o tonu a le atua. Ona ua whea ngai whaafua sei, ma ona ti ngā, ma ona pua ngā o le na mafua ai, ona ngase I lona mafau-fau, ma lona whaatua-tua. E leo I loa ina I opu. O le pule ao a le atua. Na tu ina atu ai o ia ia satan. Ina ia tofo ina I lana ami o tonu. Aua e tusa male sila whanga pa ia le atua. Tasi le nei o tangata I lalo le la. E ola I se o langa a mi o tonu. O le ngase o iopu I lona mafau-fau. Ua le maua se file mu. E nofo I le popole. E atu vale I le aso atoa. Ua le ai se file mu lo loto I lona mafau-fau. Ua na o le atu vale. Fefe mapopole. Samoa. Aua te fesilingia le ami o tonu a le atua. I to tonu o lau whai ngā malo. I to tonu o lau e kālesia. O lou nuu. O lou a inga. Ma lau ngā luenga. E te ngase ai. I le mafau-fau. Ma le whaatua-tua. O mea ti ngā ma mea whaingata e whetai iai ma I tātou I le nei o langa. O nisi ia o mea alofa le atua. E lui tau wina ai I tātou. Ina ia o tātou maua le file mo. Maua le ori. Maua le fia. I o tātou tino. I o tātou mafau-fau. Ma o tātou wanganga. Pe ao tātou maua le wha pale. Le wha maoni. Le loto ono sai. Ma le loto maua lalo. Tele mea ti ngā. Tele mea whaingata e whetai iai mai tātou. Ona tātou whesilingia loa lea.
o le a mio tonu a le atua. O ina, tātou te atu atu vale ai. O ina, tātou te fefefe ai. O ina tonua, tātou te le maua inai, se file mu, i le tino, ma fau, ma le anganga. O na tātou fesilingia lea, o le ami o tonua le atua, i lo tātou wola, i le soifua, ma le nei o langa. Sa moai, aua e te fesilingia, le ami o tonua le atua, e te ngase ai, i lo ma fau. Tātou te tālu. Le atua e, aoa o maia i mātou uma. So ia mātou te fesilingia lau wa mi o tonu. I to tonu o mātou ti ngā mapua ngā. Awa o lau pule au, e te whaia mea lelei i lo mātou wola, pe a o mātou whaatua. So ni maia lau o fio, i fe au mga anuenga o lene yaso, e manu i ai mea uma. Lo lava swafa Yesu, lo mātou wali, ma lo mātou whaaola. Ua mātou tatalo atua i nei. Amen. Mai le vavau i le whaavavau tu mau oe. O le papa e le malue lue. Lo uolo maualunga o te sao ai. Mai le malosi o le itamai. Mai le vavau i le whaavavau tu mau oe. O le papa e le malue lue. Lo uolo maualunga o te sao ai. Mai le malosi o le itamai. Lo uanganga whamanu mawhawhetai. O le atua, o le vavau, na te umau oe. Si ia e lo leo malanga. Elelei, elelei oe. Malulu e mea uma moa u. Silafia e ia o umanatu. Le tua le maunga, le tua le vanu. Bua pea. O lo le lei, le lei mea uma. Lo uanganga whamanu mawhawhetai. O le atua, o le vavau, na te umau oe. Si ia e lo leo malanga.
Whamanu mawhawhetai O le atua o le vavau Na te umau oe Si ia e lo leo Malanga Elelei Tomau o le pese mara pese le Peace Chapel of mai ai le tanto porklame lui tau mo le aso o le tau lunga fo na le porklame ora nei fo I wa yaso mo le fafte tele lava se mo le fa inga Ruben e ti sona nga fa mo le tapenaina tato lui tau le ngato nei tai ora nei fo wa yaso a toa Dr. Mario Samos Feliba Eva Toru Amona minute ia ona fa masau fo le tato musika le tai au ko fa kim bua ri ka ya ori a Ja, musikala fo I fa fiam fa si vai o le tai au fo fa mara se fo le tino na lo su tu manga ruenga fa unga vaso ta tu yain to lu le vai so le ta tu porkalame reto oleola mai sunga pasta la fa de copa ele to quarter fitu ele tai o nei o le ta tu ma lu le tai fa le nganga na mo le nes rele fa no mai so taimi o name si ta porkalame na today in history data by body men tupu lesos fu total fipari ele teno to sanga ba le tai no fitu ele tai nei mo fa pongo tel folding al Britannia per ta fitu ta porkalame na popo fa le kai ala sprele la to I say mo ta ba po mai wana nei tai au Patalofa ia tavale le nei foi aso fo happy Friday lungo tato au wala tele lo mai tau atu manga ia lava le file mu o le tato traffic le aise vaenga o poloka le se fala lava tau tavale le nei tai au ia must be Friday ia tau tuana pe le saunga le mu lunga le tele av tavale nei tai o le tai au sful valo minute bite ai tu lai ono Talofa o to finga le tau tala ma eselo fi fa longo le breakfast le radio Samoa o te ma ona. Pai ngā mata talo taura nei fo I tai au fau vai atu mō tātou I au kilani. No whanga whasalonga Radio Samoa o lo o ia lapta inga mō timunga marlosi heavy rain watch o lo tu ina mai. Ele nei fo I tai au o le so o lo tu vai atu whamaila mai tau o le pa uti munga le tera vaenga au kilani ma mafa timunga. Ele taimi marlosi sabili mai le tulangi le matu sa sae. Luas fuluolo il mafan fana nei vaenga le tai au luas fuluono e whai nao il maurunga le vela wha mawina mo au kilani ele nei fo ias whareile a tai au pe au lia whasarona awa oa pa uti mo tela vaenga au kilani tau whialolo mai le mafan fana le e tai au luas futolu lona maurunga le vaenga yon tuatu awa oa fwai pa uti mo nesu saa fa solo in awa lang de lei pa uti mo nasu fuara na ba solo manai fa solo lang de lei la solua stoffi ora pa so o momoato o fa mamongo tu na mai la vai tau le ne foi taimi o le tai au tu langa masani fa nga solo le tano ka la me maro le tai au o le ama fa on tano pa val tu langa ile tau tiro si vai ngori sina fa pena le tau sa mo mani so vai ngori ke Lopez Furuiva o te ai le tu la e ono Kolisa le fifi mangoloa ma mo fasili a fa po wa tala ina fa fifi nga Radio Samoa nei foi tai au fo tai na fo nei pese mo na tu nga juta manga wenga ma lo la vole usu nei vai aso fa malo si mai fa ma ka ko vai aso fa mo mo ia fa nei aso o pese ne Amen.
tai au na walua se fulu mana whala wa te anele tulai ono, malo. Marwana tai au tātu iele nei fo ias freile pa angal tāra pakala me lunga Facebook mari YouTube o wha talofa wha while mari nei tai au kia ora tama ki makauro marosi fo maria nei fo i tai au fo asa whanai nes full tonu e pe ai e fo i aka na masanginga tala noi tangata e pe apa ule asus full koru nas freile a e ai mai o kare kungunga ngā i asoala o Ashala, whatever. Yeah. I want to mantua Friday the 13th. Kena kaka for me. Pona for me la kupur yes for the ai vai. Also uma mele tu mo oe ma umatato uma. Also fa monianga le tu. Pe for la nita au. Bolo tu si for ma to malosi ono le lo for le tu. Mi vila yem fa fta ya te. Ya malo fa fta nita au. Tatu yaile Toi va masina al fenga palota New Zealand. Te lo morsi fiole te no la lampa pa oni se fanga ke lope o le fenga palota le file fenga malo te tolu te sanga. Ya ma fenga palota New Zealand le pe tatu sa mo lima te lo America fa ya wa se umaya ya atu uma ya ma te mi ola tu fenga malo New Zealand la te tolu te sanga ma fai la te fenga palota wo mon fase te sila le fionga le paramia New Zealand Christopher Luxon o la sofito november o la sonal fenga palota bo le general election in New Zealand e ia me alo di tilo atu umona fai lo ele te tai o le vainga fai ale New Zealand first o le fionga wa vasamane Winston Peters o je lo la tau tilo to mo fai tau i dai vainga na mo wal tapo kala mengan man e ia inisio vainga na tam fai wa vasamane Winston Peters il fenga palota do office man fitu e ngaru dua i male lei pal taimina na a mai sala tu langa lea o no foa ia Maori tonu o le parlemene o leo te papa ia tu pe ia falling on mai o le anto sinsila va vasamana ia male campaign il tu langa lea ina ia makua i avese ina no foa Maori male party pe a kilo anga ia mionga atangata ma te tai o le foi party le vai tai ia wa ele tau fai lo le mo le stifia tu o mo kwa fai si umi o sa malai tono parlemene ia le foi party malon tu le mai ia ona e mai tau atu ia mana tua la pe ama le fitu te tono ia fitu no foa Mario lo ia tai mile nei le lato party so o le la o lo wa failo le wa mata ona failo mai fo ile songa Winston Peters o le tulanga le na lo ia ona o lo lato campaign na sanga lulu e male Labour i le tau sanga le lua fisu mal fitu ina ia tama fai fo ile e solo ia pe ave ese ia no foa but afa apela ile taimila le nei ine te ua alu le o atu le taimi le whainga palota. Afa ape manu malo mai ni sui le pātia Māori i le palota o lono winga. E au ina i aise referendum fo i lea toi whaia ona palota lo leo tangata lau tele. Pe whaamata e tū mau ia pe whaamata e ave e sea loa ia no fo ia o le pāti ile te pāti mau. Ona o le tūlanga ia lātou fo i ta iala. E whaisi sala e seo a lātou ta iala. Mai ta iala o lo onau fo i le pāti lātou ia po o le tele o isio pāti umanei. E whaawau ia mataita e nai New Zealand, but e pe fallinga mai, e tu tasia fo ile le pe e whaapito tasia le whauinga o alato fo ita iala so o le tulanga le na e leo mawhai ai ona au mai tonu fo ilea e tasi sona manatu ia male manatu o pati uma ia o loo i tonu o le pale mene le taimile nei. So ole vavai atu na manisi o vaenga o faisi le vatele o na tamawhaia vavasamana e Winston Peters. Ele tulanga le peafu atu whainga palo te loa fisu fitu. Te loa pe ona ta ua sa tau whaima ngāra lue ma le leipa pe ta ele work. Lau ti jolatu a fuanga le headline o le na moli mawina ma whaita o le tapo kala me justu singa a le News Talk ZB. E la wawai atu pe a whananga mai wo mai le taimi o whamai vasamana Winston Peters. Let's finish the job. Lana winga o tauna wha umbana ngā ruenga. Tulanga wha pia. O te titilo o te leino le sirfina tino ma o ngan mana fone ala o titilo. Ua te le a whaina o no foa. Ia po o le pātia Māori.
ona o amionga ona te lua kourire sole a te pāti morelo e nei. Wa te lopea wa so e nei Paul so ta whailo le ke le i o pa uma le lango ina. E whoringa mai la o le wa matano predicted ngata. E lucky pe a mau me se la tonu fo se tasi whainga para tole e nei pe a fu atu alanga le below 5% of the threshold. Il tulanga lono wenga e manino le se longa maro mai se si tonu o se tumalo e kwa maolonga la ko sui tonu le o whainga para tole la lo manene se fitono pe ai e tele fo ile nga o nei maori la tu ma la tu party wa te lo la tu ana batau no ye e fai la tu ma leo o te ngata maori fa leo ia vaenga uma ala e fina wina e maori tonu na pawore nei wa vele abono e ma wa abono tonu parliament ma ole o tele na le usta ia inga e ma mionga taupule tonu ole parliament io e pena e saunua o lātou policies lava fo e pei o loo tatai lavanga i le vaenga lea te tiriti o Waitangi, indigenous rights, representation and equity, race and equality debates, and the future structure for New Zealand democracy. E pei o lātou ta iala lava la na o loo a fuafua lava la ia o lea lava e pei e patino lava foi mō lātou lava ia ma lātou whina unga pei lao na sa oile saunuanga o faisi loa foi a tonu o toi te umal nei tau sanga ia olo o iai lava foi ele ngata i whinaunga ia o solo te ai pei o mea lava o leo lo o tai muai ia le pāti lava foi ia te pāti Māori ia ai talo sia ia se o tasau tilo mata i lava la po feo le anga iai ia ua ia kia ia ua mana ia tele foi le amata foi le ina ia fuafua mamau iai tangata a o le io o le taimi o le whainga palot ia sa le na paure vaenga le no tama weni soli poti le ta porkalame ave whainga pano tala se fito November e whare tonu no fo a Māori o le e mawhai on langalango ina Labour Party inisio toi malo e le Labour Party inisio no fo moko whainga pano talu awhilu o tolu I think ave uma te party morning for lena tele na mano le Labour le la titi la te mine o predictions solo ia te ufa le tonu le te party morning whainga palot o te leo nation for whainga mano ina ele le Labour la tata wa ai i o ia mai nga mofta fa mani o i la sa fitu November pe fa whainga palot tani sila ka paka o te le ilo le proposal le te fatu ora po le Health New Zealand le nei ina ia te tongi ka paka a mesia tangata whainga ruenga ia te tusama tangata le whainga ruenga le health lau tawa pa ia tu la taita whaitau fo le o la a whaisi e pe e tu le mai whaisi maftia te leo tangata whainga ruenga fo le ai o tele no pose mele le ma se fuanga le mo no manai mo tanga whainga ruenga ma le to telefo ia tato lo fa ka pakale farba ia ona ole market price ole melna ole na tautuli ina ia fatu tu saila ia le totonginga po le tawe totongi tangata whainga luenga ia mai se tangata la utele ole olo whaunga ina ka pakai vaenga ia fale mai ese but ole mata upula po le proposal ole satu ina atu for consultation o nisio vaenga o mana o mia fo ile na lai ona langa le swinga o vaenga le tau saunga le mu ia accessibility and convenience for ile ia whaingo fia ona maua off-site o le isi nao i tu o le foi e ui lava ina whaapea o ka paka foi off-site but o le lava o lo ia ile toe ilo ilonga pe whaamata te tau pea ona tutongi a maise lava la tau tangata whainga luenga parking charges o isi mea na o le sa tau fuafua pe whaamaka e whesoasoani e maise o le taimile nei i le taungata o le soifuanga o lo iai ia ma e fua foi le anga le palingi o kokongi o ka whainga luenga ia marikaunga ka foi o ka paka o le ai so e ia la fo ia o isi o ka paka o private sectors but o le mana onga o le o lo ia au mai whaatasi fo i le public sector ina ia mawhai o ngā palingi umala le totonginga ma le tawo car park e se mai private car parks fo ia o te leo mauti no le lei e wa awhapeo le na whaia consultations consultations a le health ma le public ma tangata le au kene no para me lenga facili me tau na fai ala already wo man ka kia la ko plan I mean pe e kau fa la ka me le mai ala ka ko kala ngo
mai no tau finangalo but already Yes. ola fala ko fa yunga no kele no pala wingo ye ko nga me fa pe an me ya fa pe wa mai le no if so time tal tal no in community but tun finangalo ona fa usiele ola tau fa yunga fa ai le penga ngo mai karkar ngo mai me ye pe ona I already lo mo fa la to ye pe la proposal lo tu mai Io, awa o le na fa pe tu mai e fa to afa angata i le aso se fulu valu February fo ile. Ia ale o te ia ile le New Zealand Health ia la to ia o fai mai le te fa tu ora. Le ai o le o uma le taimi sa tu inatu so there's no other choice but yeah o le go to luma lo. Ai sawa. Le lei o le o te ma mai atu anga malmana na file na la waile ungol fa msinonga ase tasi fo i o tamali o le tunu. O le headline o lo o lungo fa maunga a le One News. O le headline o le Samoan chief found guilty of enslaving 2 people in Auckland. Has been sentenced to more than 16 years in prison o te loa tātala no tapo kalame. Whanga solo fam sinonga sunga moya ia tuai. O na whira leo titi lotu. Le na lau ina fam sinonga. E le fam sinonga o kilani. Ia, ona o le tulanga fo ilea o le au mai o tangata mai Samoa, mai se tātou atunuu. Ia, ma le polo, ma le folofolanga po ni polo misi foi. Ia e au mai a mō le sa elio se lumana i le lei i nei New Zealand. Peita i ane o nā tūlanga e le isavalia e tūsai foi maala o le au mainga. So, o le tūlanga la nā laio na mafua. Ia ua toe moli mau lava e ila ua ia to alua lava o lo o tā ua na tutu ilu mo le whaamsinonga e whaia la moli mau. O ila ua ia o lea na au maia. O lea la na whaia la moli mau. But o le su enga atoa lava, o lea na tutu whaatasi ai, ia le Immigration New Zealand, male mtanga luenga o leo. E su ea, o lea le mafua anga na au mai ai tangata, na whaamao nia la pe na whaamao ni, i le tausisia o vaenga uma. Ia wao mea ia, a whaape apalai la tangata Samoa i le fio mai, o mea uma lava la ia, po le sponsor, e alu uma lava la tau whaamau maunga nei, tutono le Immigration, a iai lo la le sasi, ia e whaingo fia le kangaka, o ngali poki i o le Immigration ia ona tu atu fo ile leo so ole fo ile ole le sona mo tatu malava foi ia mai se o lo tau mafai au mai nei ainga au mai nei ia vaenga ia wale avele a onga sa polo misi ia au fa fainga luenga ai o ta o filale ko inga me foi le ave uma le tongi ona itangata ia ai pei oni o le sawanga le mele na ile tilo le tula fono so o tulanga na ia manisi lava foi o vaenga o lo o ia lava foi lungo o pengs fa ilangi ia fa maunga pat o le tulanga le na ia le o onga mo tatou faile le ia pe na yo tatou ainga o ai uma o au mai ia wa tatou vai o le nei una na o tau fia le tulanga fo le vai tama mai o alo mafa na po ainga mai Samoa ia atonu e feso o tai lava ona le fa maoni ia i tulanga fo ia pe ona tu ina tu ia vanoa e malanga mai nei ai ko sa lobo ko sol ka fili ma New Zealand kemi yes ona la e fu le fa a New Zealand e peila le this is a classic example le o le mafuanga o faile o ko ka filima o le tema fa ento vai tama mai mai Samoa te mide nei so fam sinonga mo lunga o kilani le son nafis furono so sanga ma fa masina le o fa salaina ia fa pui fa salaina ia le so mo ai atwai male ai inga ele fai ona tal sanga palola la loi fo le baruto sa pe ona ia le se ma na ia le titolo tu I fa mai le Immigration New Zealand o le anga lu fa tasima leo o aia nisi tangata o faia le mele pe fo nisi cases fa pe ele o lo mal temide nei ai ma wa I lato fa mo o le anga lu ma leo ina ia li putia ma ia a wone to puni me fa pe ia mo nai fa na fo o ba tama mai Samoa which ele tele la wa titi yes o le ta wole na ma le ta wo fo yo le nei fo ia o nga wa ma ina ia mata la ta to uma lava ia pa wala nga la lo ka fa ngonga fo ilele o nga wa afia mai lo ma nisi o tu langa le lei fo ia mai se o nisi o le sa vai tama mai tanga tama au mai ia tau si le lei ia ma nga yo la to ai nga Samoa e wai pe o le ala
ala lena o le au mai o ngai o tātou ainga mai Samoa ina ia ngā lulue matoe au ngā i o tātou ainga ia e pangale ia ua whaalea o ngā ina fo ia o ngā ole vaenga to ai titi ia aia o ina i tātou umala ai sa le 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 to lua se folo ma le tasi mino to tala o le tula e fito lo fa fonga le to le Samoa foli me tola mo ma poka la me manu le tai au Lona sfutolo nei osa fe pario tara folo wala lua fe lua se folo maleono. Amai ani se fa fianga le macho pa ulo tato li poti manu wala mani se pasa long fa business tu na toilo tato manu tato pa gaga a reto le ola te pena mani so ya pasta la fare pa manu la versi fuochi ola. Good morning. Morena.
lava lava. O le siu fofonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. There are loads of things to do in Tamaki Makaurau. From jazz to reggae, pop to opera, you'll find a free concert that hits the right note this summer with music in parks. Simply search our Auckland events to get inspired. Tamaki Turuki. Altogether Auckland. Alofa lava Aotearoa. O le tala fiafia ua faitiitia nei tausaga mai le ona 15 tausaga le matua o le soifua ua faatinoina ai po le kalame o siaki ma faaato o gaau po o taufale manava e leai se galuega tele te faia e aulia lo le 15 i le 5 tausaga le matua o lou soifua o le a lafofua atu i lau pusa meli ia le pusa mo suʻesuʻega ma faaato o gaau ma taufale manava ma faamanuia atu lou aso fanau ai o le vaega e lelei ai o le a moufua pusa ma mea faigaluega mo le no ia fa ata masusuenga e tailua tausaga malafu atu se o ina e aulia e fitus fulima tausaga le matua o lo soifua avaveiloa ma mau e susuenga ma fa ata o gaau po taufale manava le kanese le amataga e mafai ona togafatia ma le manuia e leai se togi e vave mafaigofie o susuenga ma fa ata o gaau po taufale manava mafai ona faasaoina ai ola a mau alo lau pusa Ua mawhai nei o na whaatau wantu tōpapa le Digicel I lunga o le upenga ta whailangi a le ClickX Pacific. E mawhai fōi o na lafu aise leni I le MyCash a le Digicel I Samoa tō ngā whiti mawaruatu I le na o le 5 tā la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fia fōi o na e listalai. Asisiane I le clickx.com e lafu aise au top-up a le Digicel. Pe lafu ai fōi sau tupe I le MyCash a le Digicel Samoa tō ngā whiti mawaruatu. Morisi whamtalanga au le olua tasi 5 tolu fafa. Olua tasi 5 tolu fafa. Hey, don't be that guy or that auntie ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse or pharmacy. It's quick, easy and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Radio Samoa, tasilima iwa tolu amo. Lungon tātou Northern Motorway ilo mai tau atu I le vaenga Twin Coast Discovery Highway e latalata I vaenga I sane no koleo e lua tau ta avale ia ai felata I lava tau ta avale e lua lo yelo no winga al fala vlave tau ta avale ia lo no winga o nai vaenga na walulu lima I lunga al awal tele nei fo itae au ia o le nala o lo faisi poloka o lunga o le tātou Northern Motorway I le taimi le nei leanga ia tu le na I sane no malanga ia tuanga I o le North Shore I le taimi le nei Rosedale vaenga na o le mai tau watula o le nai fai asi poloka mai le taimi le nei ia slow down ona o le tūlanga o lo o iai foi whaalawalawe tau ta avale o nisio vaenga uma o lunga o tātou wala titele mai tau watu o le nā lava foi o lo so longa le lei morning side on State Highway Sumaleono ma le tātou Kiume motorway o lo mai tau watu ia pauna nei vaenga nei o tau whio lolo mai lunga o le tātou State Highway Sumaleono o nisio vaenga lea lava o lo tu mau I le ki lia le leile nei taimi o le tai au mani e tele ta avale lau whainga malanga nei taimi te sutolo minuta na tāleo le tu lai fitu. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter. But you are the living word, say it now. Come on. Talofa Samoa tātou tunu o mai tātou podkalame o le amrito leola o te whawhilo ai fo ia te oi le nei aso I le suafo Yesu lo tātou lii mo tātou whaola. O le salamo e tōru sifurulua le whai upo e vanu whapea o te ao ia te oe ma whaasino ia te oe I lea la vala e te savali ai o te whaatonu ia te oe
ma over ai ia te oe. Ale upu mo le aso le nei whapea o le whaasino ala e sili o na le lei mo oe. O le soifuanga le nei ua whatu seina i se whainga malanga. Se whainga malanga fo ilea e ke uia i ala e ke le iuia mua mua. Wa fo ila o le aso fau ia o ala fau fo i e ke le oiloa mea olo o angai mai. O le whainga malanga e iai le no fuanga e ta taua ona e tau nuu iai. So il tuspa ia la o le no fuanga o le manuia le whavavau e ta tau o ngai iai lau whainga malanga. Peta e le mawhai na e tau nuu e au noa ma lau whaonga ina o le tai ala le tua le ka unge o le GPS le tua. Wailo mei o GPS. GPS o le ua kele nga whaonga e tangata yaso nei. Ia a whapeke ali New Zealand po tunu ia. Ia e kere koe whaonga me fo i o map fo i sa whaonga se su ele map. O le mea whaingo fie ma le vave uinge. O lo le address le mele ke fialu e kangolo lea. Ka ilalo le address ngu mela le mele fale le ke alu iai. Ia ma le ngol street ia ka ilalo. Ia umalo na ta. Ia oso mai loa le porkalame ke muli ai. Fai mai loa le porkalame okay. Le si kod se lau mika ilu mangai e ke turn left. Ia e alu ala ingo mako fewa ina in beng mako fe Australia le tau sanga tion tua. Ia make fewa ia man matu ainga. Ia ile GPS wa kau le su ia nga ka le me fio ia alu ala ka vale su ia e kau kala mai ale masingi le teine fa singoala. So le mela fai ta utele. E ke fa longo le lei I fa todunga e fai mai ai ia le masingi ia ke oi winga e ke fa longo le lei ki kilo le mele ka mai ia e aluanga ia ilo ta vale a e uskai mai fa longo le lei fa konga ia ka mai el GPS ia te oi po le ale ngasu le awala ma le kele street ma le kele mangala e uskai fa todunga e ke ka mu le lei lava I le mea lea e te tau ona e tau nu iai. So le songa fo ila mo tatou fa le nganga e fa pena fo. Fai mai tala le tua o te ao ma fa asino ia te oe le ala e te savali ai. Tala le tua fai tangata fa tutua. You know la o le GPS a le tua o le tua e iai langa GPS. O langa GPS e kalangoa mai ia te tatou o le kuspaia. A whapeta I ala logo langa e le awhionga le tua e taunu le lei ala whainga malanga I le meka kaunte taunu iai po le ale ngasu le o langa le nei le ke le o whawhita uli ma maunga ma vanu e uia I le ala le ngei a e muli tai le GPS le tua o le awhionga le tua e kaungu le lei ala whainga malanga whai maita la fo le whai salamo se la sfuruiva o la awhionga o le sulu I o mai ma le malama Ia wala. E le ngata I lea, o le kua inga soifuanga fo eke soifuai, o se soifuanga so longa le lei. Po awha inga tā e o mai, e ke ola I se soifuanga pāleni, pe awhai, e te whaonga le GPS a le tua o la na fionga. So le upura mo o le aso ngai o le fesiri. O e whaonga le GPS a le kua, le tua, po le nae te haru whasa wea I leo langa. A whai o e ola e au noa ma le fionga le tua I leo langa. Ke loa, pe ia o el tangata fo leo le alu e su ele me ke alu I New Zealand po Australia. E au ngoa ma se GPS e taita ina la wala. Le tua o oe o le matu ta iala na e whitalai e te whaatonu ma whaasino I o matu wala. O matu wala ia olo o I tonu o lau fionga. Sili o na malama pe a matu muli I lau fionga. Mi ia o Yesu whawhitai. Amen.
Maria lo tol pese mala pese anointed praise fa mai ai le tara bukalame reto le ola ne foi tai au tau lunga foi le bukalame ne foi vai aso moli fa te tele songa pastor la fa copa moli te penaina tara bukalame ne foi vai aso a to tolu mino tolo to tale ole tu la efitu ole aso fultolu february ana mena tu ne aso te sanga mapai Le sole tau sanga si iwa fitu tolu na whapena na whaalawi lo ai se tasi fo'i o whaafiafianga na whapena o na hostinga ele Coca-Cola Music Hall El Granada di Coca-Cola ia na whapena na Premier Eastern New York City. Leo mai ni sila tasi iwa fitu ono manu malo ai ma whaatuina se matatia e Peter Castley of New Zealand i le tūlanga leo le whaamamaina po le seleina o fulfulu le mamoe i le na o le iwa i tū la tolu se lau lima suma tolu mamoe na ia seleina fulfulu o la tau fulfulu mamoe. Tasi iwa valu se fulu ia na manu malo ai foi le au ki rikiti a New Zealand i le West Indies i le la tau ta alonga sa whaia i Dunedin. I sina wa ingai mena tupule nei aso tau sanga ua mawai. In this update, ACT is backing the idea to abolish the Māori seat, saying a referendum's not necessary. NZ First has announced a policy for a vote on whether the 6 seats should be retained or abolished. Nationals previously signalled support for the seats, but Deputy Leader Nicola Willis says caucus will need to discuss the policy. ACT's Brooke Van Velden says voters should be spared the hassle. Why not do it just through an act of parliament rather than through a referendum? It looks like we've got 2 parties of the coalition that agree. Why not a third?
Opposition MPs are scratching their heads as to why the government voted to remove the Māori name of the school lunch scheme. Cabinet approved dropping the Te Reo Māori title of the Ka Ora Ka Ako Healthy School Lunches program. Green MP Tiano Tuiono is criticising the move as petty and calls it racist and anti-Māori. Firefighters are striking again today as the union ramps up its industrial actions to twice weekly. Union members will stop work at midday to 1 p.m. today, as well as on Monday, repeating this for the next 2 weeks. A plea to move away from a one-size-fits-all healthcare approach. A paper published in the New Zealand Medical Journal today analyses survey data from more than 400 people in the Pacific Rainbow community. It suggests just one instance of discrimination in healthcare increases the likelihood of avoiding health services in the future by 60%. Report author Patrick Thompson says the discrimination includes different treatment, dead naming, microaggressions and misgendering. What we found was when it came to the most commonly reported types of discrimination, it was actually more related to race and ethnicity before it was related to gender and sexuality. One of the world's longest-running multi-sport races is underway across the South Island. The 44th annual Coast to Coast has begun at Kumara Beach, with around 1,500 athletes set to bike, kayak and run their way to Christchurch's New Brighton Beach. That's news. In sport, the weather forecast has forced a rare course change for this weekend's Coast to Coast two-day event. For the sixth time since the race began in 1983, organisers have pivoted. Brian Ashby has paused from Wolfinger's Porridge to bring you the latest from Kumara Beach. So the forecast rains arrived right on cue really at 4:45am this morning, and it's going to make for a reasonably treacherous first cycle stage, but more importantly a tweak to the mountain run. They won't go up and over Goat Pass. Instead, they'll run along the edge of the state highway, both on and off the road. The two-day race is underway. Skier Alice Robinson has finished tied for 8th in the Winter Olympics Super G. That's sport. I'm Jodie Gill. Ua na ole Radio Samoa, se furulima iwa toru a mo, e tautuaina o e ilaungana, fitu aso le vai aso. So maule pisi o lunga le tātou Northern Motorway le vaenga sali puti atu I tātou whaalawalawe tau ta avale le nā o loo amatatu ale polokal na Saninook whasolo tuai lava le anga I atu I Rosedale le taimi le nei. Lunga o tātou State Highway suma le ono loo mai tau watu Western Springs na paule nao le vaenga o leo o loo whaisit pisi mai le taimi le nei o isi o vaenga uma o le nā o loo whiololo ia ma flow le leila tātou traffic whaapena fo ilunga le tātou Southern Motorway o loo mai tau watu so lunga le leo le nai whiololo lava ki lia le tātou I le nei taimi o le tai au manu e te le lava avita vale au whainga malanga ia whapena lava o na lipo tiane so swani updates mai tātou lunga o tātou ping whailangi ia pe a whapea foi sila fiane niso whaalawalawe tau ta vale lunga o le ala te le 5 minute te aile tu lai fitu Radio Samoa Tasili mai batolu Amo Radio Samoa Tasili mai batolu Amo Malo te whamaria le tunu le nei vai ngā le tai au, whaptai le te dia mai o le tūtua, tono lo maota, whapena po I tono ta vale, tono whanawhainga ruenga, male mai mō man whaafonga mai lunga le Facebook, mari YouTube, mari le Samoa, vai ngā tamai nei le tala le tau, taro bata mai Samoa. Lusu tasi lo ilma whanwhana le e Samoa nei vai ngā le tai au, te ale fitu I Samoa, vai atua le mana e mai langi leo le tau Samoa. Nei taimi o le tai au, fau. Winga le tau Samoa mora nei aso atoa le alangi le leile tau I vai ngā Samoa pa ua timu, paisi vivela le e Samoa le so tolus futasi degrees Celsius lona maulunga losu malima I lona mawalalo e lona ta maona so ta ilona ta de pokalame I Samoa ta du ta langa masani fa e ngova este tasi mara sui o ta Radio Samoa I pia ia tala foi mafalo telenisi o melo tupi Samoa ia mai ia fa mamonga la tamai la mai tau a vai ngatu na online nei taimo le tai au la bono foi se fa tala fatu ta de pokalame panga malaba ala maru ala ta Radio Samoa on fain tara fatasi I lunga on Facebook mari YouTube Radio Samoa fa pena foi le famo 106.1 I Samoa ata la foi mai mai America Samoa malo lava e le sui fo maruia se mai talo tau I New Zealand nei taro mata mai le motu saute
mo tu sau te le mana ye le ni lapta inga mo ti munga matangi malosi pe o le mo tu ma tu o la ndaro mata mai fa tala fat fa angal tala kala mel mo tu sau te malo lavar si fo mo ia le telo va inga Westport la fa so no pa timu le so lo su tasi mo ma fana lo su tolo mo lunga le bebela e wana ka fa so no pa timu nang le ni so tembela wa oli yangi malo si mar savidi me ma tu sa e timu lo su fulima mo le bebela e pa timu ma fa timu ngani so temi ora ne fo yaso Queenstown los fo mo ngala mafana fana pa utimu lang le ni so timing Nelson pa fo timu le so ma fa timu lang le le fa na nei los fo mo ngala mafana fana kai Cora pa so na awa pa utimu lang le le fa na nei los fo lima mo ngala bella los fo mo ngala mafana fana in the car pa utimu lang le ni so timing los fo mo ngala mafana fana Greymouth pa utimu le so lang le fa na nei telo ba ngam Blenheim awa pa timu le solang de lefo lo sutol mo ngol bebela Alexandra pa timu le solang de le fa na nei lo sulo mo ngol ba fana Dunedin pa timu le so ola de ba jalang de le fa na nei lo sulo mo ngol ba fana Christchurch ma lo la bo se fo mo ye Christchurch nei tai fo a mai ta to awa pa timu e ni so time le so lo su fitol mo ngol bebela fa mo wina ya mo Christchurch le so taro ba ile motu I matu Tele o vangal moti mato la jo va teji a lapta inga moti munga maffa le so Peter la balunga kai taya heavy rain watch lo ye mo le so maffa ti munga ni so taimi los fulono mo ngol bela fa mo wina mo ne fo yaso se va va tu le lo mo Wellington ma lo se fo mo ni le tai fo ala fa so no pa ti mo ni so taimi maffa ti munga ni so taimi lo su fa ia le maulunga o le bebela le nefo yaso whangarei o lo o ye fo ia lapta inga mo timunga mafa le so e pa uti munga ne yaso los fulono manu le bebela wanga nui o lo ye fo ia heavy rain watch lapta inga mo timunga mo o tau le so lo su manu manu le bebela tauranga heavy rain warning mo o tau le so mafa timunga ni so taimi marsabili ma losi lo su lima manu le bebela taupo heavy rain watch mo o tau le so o timunga ne yaso lo su fan manu le bebela rotorua heavy rain watch lo e fo ia lapta inga mo timunga mafa le so Palmerston North heavy rain watch mo o tau le so mafa fo timunga ni so taimi lo su fito manu le bebela New Plymouth heavy rain watch mo ne fo yaso lo su fan manu le bebela Pengai mo tau nei pia lo e fo lapta inga mo timunga mafa le so lo su fito manu le bebela Masterton heavy rain watch mo tau lo su valu manu le bebela fa mo wina mo le so il tela bango Hastings so le fo lapta inga mo timunga ya mo le nei fo yaso se o baba ya tu lo su valu manu le bebela fa mo wina mo le nei fo yaso Gisborne heavy rain warning lapta inga mo timunga mafa mo tau le so lo su valu manu le bebela ma kirikiri doa heavy rain watch mo tau pa o ti munga nei aso dos furuano tel mo lungo le bela foringa mai tele avaenga o le moti matu yo lo e lapta inga moti munga mafa ele vela mtatu wa kilani heavy rain watch mo tatu ya kilani los fulua mafa fana le vaenga le tai hao e tu mau winga le tau e pa o ti munga ele nei aso los furuano mo lungo le bela tai hao pa dia la fa so fo in pa o ti mo tele vaenga o kilani los tolu mo lungo le bela fa mo wina mo o kilani tai hao vai ngā tuatu pa utimu lea sā langi le leila so fua so rua stoffi ora vai aso o lumanai atu. Wha mamongo mana o tuata mai la mai tau i le nei taimi o le tai au ma le tantanunga le tunu o lalam papa au ni se vai ngā langi lo mani le tau mo tau ni aso fau tātu o lia sifunu ma le afau te ale tu lai fitu te tua mo arwede sa mas whalema i wa toru amo ma le manatu mo le nei tai au le lofa malanga le leila taru matai le langi ang. Okay, ngofo mo mafau le porkala mele na matu nei o le arweto le ola ese le sao o le mele o le tai fo i leo o ele mele GPS e abo te le fa nga uma tatu o lo in ele se firma o le lo le vaenga o lo ia ile tuatu sile talo su posesio le ainga no siasi e po ala vaenga ia anga pa wale me ko ka ko le o le GPS e fasino mai la wala foi lele ia ele faianga se ale mana ia la o le fa ale nganga o le ia po le tu ile au onga fa tu spai e fa pena uma ne ta ia la le tu e soi fo le tu ka ko wala e ta ia la ta tu le tu e me le le
ma man wi ai le to ma ta to o le mena le te inga le nga ngole to ia mo ta to ka si o mo fornge ia so o ka ko mo ka pe ka inga le nga ngole to e ka ko ama ka for ka ya o le nga ngole to a ka for se fulu do le nga ngole wa ma le nga ngo ya la le wa liu fo ka inga nga ngole ya ko o kafa singa me ka ya malo ba vai ska ko tima has falei ngaya fa pankeke mai les falei ai ko ela bol fai pula ya ngaya ole ngangale o ka supodia pankeke ya malo mana ya so tu lang na ai ya te lo te pena uma wa ke lo wa ku lo la o lo au le moana so le pe ya ta lo mo al moana o Fiji jua yes ma ya so ta lo ngale va male au Fiji yeah okay mana o lo te ba ya to la lo sa mo le ka pikingi mo ko au e lo ka ba ya o le sunga ya miracle fight la yes Kwa manga ya so. Ya ia ole le na. So ole ala e kapiteni. Ia kusala mako au la le. Fa fonga mai el mako au. Me tasi o Tito Tuipolotu. Ia ole numero 2 Millennium Sanerivi, numero 3 Chris Apoa, numero 4 Tom Savage, numero 5 Alan Gray Ono, Miracle Failangi, ia ole kapiteni le na. Fitu se misi paia, valu o se misi tupou taeiloa, numero 5 Jonathan Taumatene, se fulu Patrick Pellegrini, se fulu tasi o Solomon Alai Malo, sfulu lua o ngani laumape, sfutolu lalo milo, sfulu fa o te vita ofa, sfulu 5 William Havili, ia o lae e bench le tamal na le tamile nei amtanga, sfulu 1 o Sami Uela Moli, sufitu Abraham Pole, se fulu valu lai e feleti sae tau fo o, ia o le sfulu iwa o ofa taua te valu, luas fulu Dominic Ropeti, lusu kasila i kama o sia osi ngini, ia luas fuma lua o Denzel Samoa, lusu tolu o Glenn Vai Hu. O le mana ia foila, o le asola, o le taalonga le ato, ia le yupeli, ato ele 5 se fulu, o taalonga si tama leo Havili. O ia la o le founder, foile mai le kaiminga a maka mai ai, ia le Moana Pasifika. Sa taalo ai lava, ia sia foi taule ele a fafta ia foi, ka mai ke le ikale tahi, malo whakawhetai atu, malo au pito tamasi, ia ma ngai au le tau mawhai lava foi, ina ia Falawi loa ma atia e pea ia le atina o laka pil Pasifika. O ngā ngela mawhiki lo winga o le makua i kaua al Pasifika le la whaita vai. Okay, so toi luas fu 5 le 5 sao ngā ngei le uria? Tomorrow? O nā nei le amata uma ia o ngā ngeila le kick off le ta alonga la le amatai. Highlanders, yes. Okay, lelei. O le po mga pikir mako lang buanga. Mangayo. Ai si ilawia le yung ole baso le pe audia. Wala mako au le nga pawal mo ke fa ko sa ka mo Steven Perfect. Naya. Ngo mer se fu. Naya. Karsi o nge ko mangu ala ka mar nge fo ia tau sanga to. They are captain fo ia le alo fo sa mo Delton Papali. Ko se la wa. Manai. Tau sanga ta tu nei manga ia le alo le moana. Yes. E lalo te inga for kapteni sunga ya Addis Ababa. Ya tarsia ia fa pena wa te lo ole tasina vai ngol ambisia e tama. Amesana to le sata alo le tausa te nei. Ole leadership ia politic te inga sunga Addis Ababa fo le nem kwa ma ngai le alo le mona tausa te nei. Ya karsia ia tu le maia ni sualo ia mas tasile simele le aule al mona ta titiro la aule afiti le papa afiti ia por le Fijian tu le leio la afiti le we nei on automati le ta alo I Super Rugby so fa mo o alo uma sa mo le I le mona fa pena foi matonga lanto
Lafso swani la to awia wala ngol World Cup le tau sang fo. O tasina me le ye telele le to tele walo sa mole I tanto awia. Mal fa mo la to ye le la fa mo I fa ya onga. Al manu sa mo fa bena foi le ikal tahia tonga. Ya mo le po lo langi le va tau sang pa di ya. Karsi manguya li ko ka longa. Ya. Le masal foi ko fa mangiang. O Jedrol Park la toka le felta longa na. Kasi le me le ye kere fikil me o ka le ke lo ka longa le fa I malai fiki. Ya manto foi o ma au o la ko sapora. Ke le kupe. Fiki mo wa ka ke lo ta longa se kasi ye mo ngai ka longa ka ko malai sa mo ko nga. Sa le la tavai. Sorry. Ya le mo tino mai pe ni ta longa le Super Rugby ta le malo ta to no u Samoa a me sha ta to o mo na Pacific ta si e la ko ka longa fe Samoa ma ko ma ngai kamai o le o peleki le ka alo le au sifia e ma ngai ka alo ala fo ki ki lo ko family no fo na ya la tu ai Iyo. No, Damien Watkins. Iyo. La ua manga ia o wa faalawi loa mai ia o la ua welcome le ia po le ua mauti noa ia o la ua sapaia le o loa ta. O maul pepe malo. Oio. Whainga ka malo. Lo maketi. Malo e masaua lunga mala e le lei wa nai tamata alo. Ia o le tele o lato fo I o la lo langa ato. O la kapi. Yes. E aunge ngale o la kapi a kuoi o la inga. Wai fo ia. Iyo uma la kapi a la awa anga wok le vai la kapi a la. So sangi mai ko iyo kai ya ku o ia ma ia fa sa vali o so o ia la malana partner le swafa ia o le ngole teini o Georgia o Sullivan ia lusu fitun tau sanga la o sia la alo o le sifo kamala kapi iyo o le la alo o le tama le wa sapai le nei taimi ma ngai ke le congratulations ma ngai ale akas kama pe a kikil polo ia la fo maua mai malesika ko kamala kapi la kikile wa seki akako ya le lei so o talonga na le a pise fo le tato ne fo ba temo to sanga o tato yai ya se ka ko fakar ka dia sole ka la ngo fo da ka pi nga ngafi ai vidi mai fo support as le reads o ma so salo ka ke ka ngo lo fo I ka lo Super Rugby ele mo fa nga ya sa o la mo fo I vili mai so la ka mo simbi o va ku ba ai o le fa ya o le blues le la ko confirm ko sang fong Awai o maluka sangan ngi. Ya no ka le over kotai e fa ya ngai la o le rates. O va pe lo ngo vinga la o lo ale rates nga pa wa fo le o le me ko ye. O le la ko fa ya o ngal lo buanga e se ko fa la ko. Ya. Le nang mumu ko fa ka ko ngi ko sang fa mon. Ya le ona va ngana ta lo maria la lo cho alo sabo. Yes. Iya. Luas puluh jalan Julai Fitwa mai ani sofa fi kangal ta al jana pekalam ngal pon jani think mada jom taru jalan noi de samo. Suel ta noi de samo ya pia. Yo.
wao. Baila au ilo muanganga Etse kisi si au limalia ifa alele mai Ile matang ele anga sunga watu wa imai Ole va afi Au Se ifa imai sau Ayuli mai kasa Etu wa ini mala Tua imanu Sau fungala umele Sau masina ipuba imalu Se inu ane ai Tama olenu Talofa lava o le si'u fofonga le nei o Samoa le Radio Samoa. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. Scientists have shown that if you put a frog into boiling water, it will immediately jump out to save its life. But put that same frog into water that is normal room temperature, and then raise the heat of the water very slowly, that frog will just stay there until it boils to death. Why? Because it gets familiar and comfortable with the water at each raised temperature. So it doesn't realize how dangerously hot its environment is becoming until it's too late and it's boiled to death. You know, in a similar way, our children's lives can be destroyed if we don't realize how we might not be loving and teaching them as we should. So before we know it, they've grown older without becoming the successful, honest, and happy adults we want them to be. Even though we're living with them every day, we don't see the dangerous direction their character and friends are taking them. So as parents, we need to jump and get our kids out of that hot water by changing our bad parenting habits before it's too late. So today and tomorrow, we'll talk about some of the most important things we need to know to train our kids well so they can become successful, both professionally and personally, when they become adults and parents themselves. First, yelling and nagging at our children can become a bad daily habit that doesn't work. An angry family is not a happy family. We might think getting angry will get our kids to obey, but the more we yell and nag, the more our kids stop taking us seriously, and they learn to just tune us out. So then we parents lose control and seriously hurt our children with our words, or even by physically hitting them, to force them to obey us out of fear. But the healthiest, most effective way to teach our kids is simply to take away their favorite possessions or privileges for a short time. This way they learn the natural consequences of their bad behavior. Then they learn to control themselves and change for the better. So today, why not ask Jesus to forgive you for whatever bad habits and ways you've been disciplining your kids? He'll help you start changing so you don't make the same mistakes with your kids that your parents might have made with you. Just think a minute. If you'd like a free CD of our top 40 programs, write to us on the internet at www.thinkaminute.com. Muso malo no chale chola fitu ngon mana fa just mai le fenga le ala ile sui fo ta to radio Samoa pia ta ro tal no fo ile fa ora ne pa so Fatalo fatu le nganga fia le nei fo tai au happy Friday lo fionga la lo li malo sui fua. Ya, sai como via le fionga tu salavane swafa ya pe ko le sunga ile o so fani malo sui fu tabai. Morning sir. Alo le usu. Malo le sui fu mo via.
Pa malole tau tua tunu fa tayo mo fo ne no ta tu felo ye ni fo tai ah ya le o la lo si fenga ngai fi fa le la ta to ma tole mai ta watu ole na wa umona fa la wi lo fo ia suita va mo pa lo tala iti a sa fata numero tasima vai singa no numero lu ya moni o le o fa mai o na fa la wi lo ia sua fa fo suita wa pe to lima suie na fa lo mai fa watu sua fa mo le fainga pa lo tala iti sa fatasi to lua i o le tu malole o singa no lua o na filena tapuni ai da no to fa i tu o mai le so e de mo mai la se tala mai le official commissioner palota ta una mo le so ya pe ni sina fa wi tu o te lua ana fa pe ni se fa wi tu na o mai na file se tala mai le official o penga palota ya ese tari pere so por ese tala mai wa ta wana fa no mai po tu mau pere ya ila tu ya sa fa go tu so fere si abi tu so ya ai o le palota le si le rote man tu ele si le fo ele ta vaina o mai ese lua vai so tar vai ya ele tu malole voi singa no lua le va pe watas watas ye ele tu malo e antatal no a o to ila so tapuni ai tasi ar sua yo no winga mena ta o tasi ya le la pa u fu nei sua pa sui te uba tapuni e to lua ya o le la fo dinga mai le ile fa ile fa nga fi dinga vai singa no lua okay ya o tu langa na le ta o to mai ia tapena fo yo le palo tala titiari a tu maroye lua le fo mo le so lu sufitu le masina le yo e pot mane le pe on tamata wa tu se tasi tamali isa tamo se tasi o party fo le fanga palo tamo vai tu ne le tamo mai vai singa no lua pe sa wa ngaman ya ole fai lo mai fo i sua fo yo sui fa tu mo le palo tala titiari vai singa no lua o le to wa mai le fionga valasi lo pito fonua to ngambanga tapito sele ia le pomala e tu langa le wa sa ave ma minister cabinet le pe inga le al parliament wa ma vai le spufito ia mai sa to wa mai le fa tu le to sa mo ta si le pano to le lo o tas ia a le no to wa le pano to telefona tinati au kusol to sangan te le lo bang fa fa yo sa mo poto ale la mata watu le palo tele titi a vai singa no lua le uto fai ole ta mo mai le fu ale vai fa fai e pui ya ta o tangata ai e hui palo te tu atu sa ta wa mai e te mali ile vai nga fa fai e pui ya ta o tangata e o fai si ma o tele atu tu ale la mata watu i ta penanga fo ye le tu manole ole to wa mai le te mali ile palo tele titi le vai singa no lua malo va ftai sa se va engan langona fo ile lo fo ile le mata atu lungo peng te failangi ise tu langa fo ina ile fa matia ia o si fale lo tele po le supermarket Frankie's le nai vai tele utsa I vai tele tai se fala we tele mai lo fio e o mal te mil nei o lai taria su ngala fo ia le va ngole ti de mu ia to fo me leo po le ale ma fo ngatonu le malai ale na fia ia le pero lo tele wa tasi leo pero lo tele la bernai tu fo yo taulanga I oi vai tele no fo fo ye company business I the hypermarket there Frankie's ya tonu se fo lo tele sa ngai hoi fa tau yo fia fo lo like fo yo wala ku mo ku ala ko vai fa pe nga wingo so ifonga ya au te lo fo olai foi sa I dinga te lo ama mau tu ma fu angole mo ya te lo ide o to ele no fo I company e musalo to fausia so la to fa lo te le fo I ode lo fo ngale wa ile ngata o le supermarket te le wa fi ele mo ya ole lo si ato wa na fu sa ye so la va ya fa le fo ia va nga ia o nga ia lu o hypermarket male lo si ato ya sai foi mer for ainga pipi for ainga mer for tu per la for tu per
bank le South Pacific po le PSP Bank ia ele o toe whaonga ina ia au nanga wa whaina tole whare sai ai. Ngā mana le ma walo o ia se malanga lo fofo mai le whenga minsta mani sio le Utah. Sei tau amatan whatatal no fu lele la toe fia a whaini la tau sea il tātu company vare le pēa o te me amatai. Ia, o le masalo po le lata i le whai ungol masina nei le fufu ele malanga le tamai tai minsta tupe ma o fisa sinia fo i o le palaptonga le o mawai ngā tausi sa mole Utah a le autul na malanga atu. Fatal no fo i male mamano le tatu tunu ui le ngate Australia, New Zealand, ia o Amerika fo i no fo nga hui maa ai e to tele tatu tangata e lalai. Ia tūlanga le wha amala mana maina fo le whainga o le tau whainga fo le o mai sea ho ele te ufa whainga ruanga mo le tatu company wa lele wa lela fo fo e to e main tatu wa lele la po se lua e e whaia malanga nga ia tu ina ia autou ia mai si fo ia tunu ia au te loa o na ua si le fia fo ia le tatu o tunu e a mata lima se lau a whaia te alale ni fina lima se lau ni sila wa pena i Amerika ma Australia ia mai le tu uaile anga ia i lunga lau tupe o ele te mana o e teu ai o le whainga la le wha amano mai e tauna whai mo lau te unga tupe i whalaputonga leo mawa e ngatausi o na tu ele ina o lau tupe o ele e wha whainga ruanga ai ia mamawaina i wha amalianga ho ina i tului a o lo te ho le wa bautu ta penanga fo ia le company ba le ia te lo te milona na e wha se e toi ia se le ni e mo wha ngai o ia o tato va le fu o mai ma le sa fa pe e de u mato sa ngale o le va le la po ya le la mata watu ya le la e lu to sa ngale te pe nai fa to apa ya ide fu nga po ye se va le mai o va le ye lu ya le sa fa pe li ya le va lo ngot o le tom finga le e o le fa ta va le ye si tato mate tu ta pe na ngole fu ma nei le Ata wantu le se whininga lo le te tai o le tātou malo le whiunga le lipa le mea o le ala ata o fitu pe fo i lea o polo ke timo le tu malo whaasale langa lua ngaman mana. Ia, o te loe o le mafu anga whai unga le na whai ka pene te rwa yasol nei. Ona o le aua mata watu fo i le tau whainga i tau soala o pule le whese se inga le whina ngalo i le tu malo. Ona o le whitwhiringa le tofi te pono le komiti o le pono whaamai. Ono le ia fai pule na manu malo mai ai. Ono fai pule o le olangolango i le tua ngai. Ma le patia le maanga e puipuia ia tau tangata. Ao le la e fōringa mai le toi whetu na inga masuinga i wai ai. O le abere te fono. I le tamani i fo isa se e le tofi fai pule o le parmene. I le pai inga taluai, ia mai le o toi pōmana i tau rungo whaamsinonga o tangi o le pānota. Sa whaamao nia ia morianga fo i o tamali i le whaonga ino tupe o le polo keti i se tūranga whainga whaala tua. I le tūranga hual nei e whaonga e whaatosi nei tanga to le pānota ia au kuso le nato sanga o mawai. O i nana le whaamai mai le whinaunga sa e de tau na tau abel tamani ine tofi te pono ia lena mai i whiro i fo i male panemia ia ole maua ia le panemia ma le whainga malo ole o swinga i ua batu o swinga na tauna taria ia o i la le sa ia le fitula inga i tau maua i se si whiro a i la le fono le sa whaia le whaapatui fo i e puipuia ia tau tangata le sa awa i manisio sui le tu malo le Dela ia isa unuanga ia sa nginga po i misano na sa whaafonga po ia inisi o tātu o tunu i lungo penga te whailang. O ira pe o le whaamai mai ia se pina ngalo po i o le malo ma whai e whaingoa kapenet. O le a whaamuta lola e le i wa umara le fuafuanga ia whaasa le anga lua e le ise tupe me ia i o le poloketi le la tu e whaawau. Ia wa o le situ langa na pe tilo ia. Po ile o le la a fia umatu ai mai o lo lango ina le tulanga le swing a wa o te loa e le fa pe o tanga tau mori tu malo o ye il fin ngalo le na mori mai il malo o te loa ye tanga tau o le tu malo
o le lango le suinga le na vatu le fai mo le wa mai ia le la uta o fi mai ala ia o te le lola ia I pe to ia si pesuia ingo le fai unga kapena te tulanga le awa le wa mai sa wa fo I man tulanga mani ai ni tu malo la tu te le tani suinga I wa vatu e mi se fingo o te fono wa I tu malo es futasi tu malo le e ta I lua ia te fono e ta ula te fono so fatasi o te fono a ma te fono B ya o faingana suingana ya au tu malo hoina o le ia masui o ia sa tau va pa tu le tu sa montas le to lua I mal fai pule la ia a le parti o sa mo pot o le va na puipia ya te tanga o suingala na le fa ilo mai ai le tu malo na tu te le tania ia o le fa ngale ta si le wa fia I pa sa le lua ia o te loa o tupe ai si ho tupe ia mai o tupe o mala tu ta vai Malena a vai voi la le polo ke te tau na launga ta sia o mala tu ia te wala na launga ta sia o mala tu o le fa so le male o fuanga le atina o ani ila ule va o ani me o tupu mai te tonu o le ia ni petena ia o ro watu te lunga I wala me fa ona sala pule me te wai ai talsia o le wa mai fina lo kapene te ne fa ia fa sa le ngalu talsia ia si tu langa to tu la ia le fina lo ho le malo le na fa mo le buto malo matango fiele fa ni no nei mai malo fa te tele la fina lo mana le foi tai fo le le mai au tapenanga mo le tau longo fo tu e taru tala mai samo pe tala valu wo kau kirin ka ko focus I samo mo le tutotas ne tau sang o le sole to e fonoi le swa committee le fe ngai male va ingo tapenanga o tatu tu nga va ele nga te focus ia o va tulula ma pau te lo hoi me tu unga va alo o le sole to e fonoi e fa ma popo le tala la tamai le wa ye o fa ilo el parmia e fitu le valu fo tasi le wa tuina wa mai ale fo tanga amata ko e era son fuole na fo noi e fo tasi la na wa fa ilo atu e do la to fi agua ile tu nga fo tasi e tar sia ia telen fo tasi wa le fa ilo mai le nubela e fitu le bat ia no venga mana ya wala le fa ilo mai paso mai toro si Singapore e fa yeta tu unga ruinga hits mo mua le so mo fa pena de so na lua ya final le por se inación pini de so murmur de vola fo o mai ya vai fa tu unga fa tasia tu tuida de la tu fu ya aperi o va ala masalo por de ma pe fa lo ngato le lima pito ilunga e mautulanga ia ba ala na le amasi mai e o mai la nei fela tu unga e se fela tu unga la faro lo tu fa mal bangal pandia o mai la tu fela tu o ina va ape mua lua marto ia por tu la mo marto la lua ia marta tu mo lua ia sa ile do sempini ia ba fo la tu ila le ta ke lo fo si foi advanced de lo fosanga lo foi ele fai para fa voi va au tuila e foi la lo ai ele o fa nga ina tatu foi mama foi ia lo ai tatu futas ya le foi ma wa tu ta penanga to le chef tu le ino foi e o fa nga ia tatu futas ia foi na ya fatino le fa mo masino yu te lo de te bile te penai wa ne o fe pot ale o ba te penato ina ia o tu ia me ia o matua mau tu fa sanga vo yo le tapena ma tango fi ma no fa tai pa tu la ba fa ilo le tu no tapena ia wa fa tau longa lo tu e taru tala mai sama pa tala fa mo ne o le o fa mo le malo te pena se aso fa mana tu ai to mangu sa idinga malo tatu no o fa tu ina le te tai o le tu ngai le fionga le pa mia ta o fi fa unga ua no ti ai nei tu per miliona e tu ina tu le tu malo fa sale le lua e la tai le fast food wa pe le tau o so swani le malo
New Zealand ia ma le fionga fo ile au malu o tātou malo o le afea mai o tātou tunu ue le Coburn City ia ona o le tūlanga fo i olo malanga tua i le motu o tokelau e wha manatu le centenari po le se lautau sanga o le whainga ua fo i male mafutanga New Zealand ma motu o tokelau ia ma o le so tai au ia osa muni o le tauwanga fo i o le sa i leo se tausara o le Pasifika tapu ia i fo i tātou tunu o le tau whainga le tausara o Samoa o lea wha mai moe ia wha lau tele tātou tala tawai ma le wha fonga le turu Temi Masan. Well, a lot of time, more left for my general or the Talvalu or the time in New Zealand, let 2 time in New Zealand, some more, for out in the way to Talanapi on Fat joining for a time of the time out, the late air, or last Talanamaya, my town, more than for some on the weekend. Well, the Talo, the town, more buying out more tatu, but no less after my winner official about a town, either half or the limbo the tire nay, or wing or the town, or out to sue or civilly or the way to allow. O lo ofiti ai pe Samoa mai au mai au ma timu fa pe wila ma fain stili ya fiaide tunu inisio temi e lo ia se la ta inga po se fa tu nga fo fa malo sia mo lo fa nuo de tatu no ai de vai ngai de tau mo polu ma sa va ile so e a wo inisio temi ma nai timu to ulu wa Barcelona ai le woli e ono fe lolo le ma mafa ai po u fa pe na wila ma fain stili inisio vainga ja, dat is wel het zou moeten. Ja, zo. Maar dat is voor je dus voet tollen niet te wijken. Ja, dat is voor je de woorden van mensen al bang aan lucky. Ja. Ja, vanaf dat jou zou nooit toe lang les aan matel nooit in tijd. Maar even gaan man. Ja, zou le wou tel te noemen na mai asola al wou. Ja, alleen van na toen le te no. Bai, aso mai meleri, aso van mangyang bokago. Ja, voor de wat je kunt zo op Friday 13. Ja, wat keer voor ja maar singo lato sanga waru pa uara su kodu desperate. Ja. Ja, ide yang menga kupot. Pise kar kong ngo de fa na bua mai o Europa de pe koso a me se foi da. Ole sia so fa na tu le de baba o mai de ki o de si ba ngai. Ole Valentine e po ole aso ke kikiro Valentine. Ja, kailo ye wa ka ko ye sa mo de amanga ia kere de aso Valentine. Ai kailo ya o lua ye mal tau sala ma ko ye ngai. Ia Valentine masangir ko penga ngal fa pusa la sa. Ai sa le bako akan lokua. Bako akan lok. No feo kana ni ma no fa tele mo le tau mo ta tu ngal penga le nei foi tai hao. Ja, mal nei vai aso ato. Mo ni foi van nei aso mo ni foi ngal vai. Ja, fa pena ia te vai mal tu sala se foi. Te lava le feo ngale alori hol suel ta to radio somewhere pia le feo ngal mana tu mo ba tanga vai TPO tanga vai. Ja, mata tu so te ingor ni foi tai fo ora no fa lo tele atu tele o vaenga. Ja, wa fo ile fa fo mai le no le nga tele o taro headlines se fa lo tele pe tali tu la evalu i le tai. Dai fam le ngos fa no le tai. Pamregas para wala so for Royal Days for tolo February matala telefoni tolo fitu tasilima ba tolo mo foi lava no lunga tanto emaili air@radiosamoa.co.nz amola va no lunga Facebook ma YouTube or Samoa pulela o po feo va wala na va no mai la family ang spana ni tai au pe felo na ta family ang lunga Facebook ngamal mana family ang mai atile Joanne o le whaamaniango la suwhanau o le awhawhine po le whaletua ia Vise Paulo la whaele o tali matau po papatuitui. Whaafo i pēlevi inga man whaaftai le tua a wā o ia wala
e ala mai ai lo tātou wola ma le malosi ua mawhai ai o na aulia mai le whaletua ia Vise Paulo la whaele le fast full tasi tausanga o lona soifua i le aso. Se talo pelia tua ia fua ia tunisi tausanga se tele ia umi ai lo soifua e tausi ai si au whanau whaapele whaafea ngainga ia Paulo la whaele a wā fo i le lua wala awina le ngaluenga le tua. Ia maua e oele lo tono sai ma le whaapale pale a wā le tinale le e sili lona tau i penina. Alo whaanga ma whaamanianga ma iautuangane o pati ma peka ma le atali i manurewa a pelu Sarina ma le whanau i tali matau ai sili e alo whaanga o siautina i a tile Ioane o papatuetoi. Le isio whaamanianga mai a le sina whainga o whainga. Whamaniango le aso whanau o sio mātou tina i a sala matua moti sa tuala o ne iafu. O le aso ua ato ai lo na fitu se fuluono tausanga. Mi ia le atua ua e aulia nei tausanga e tele o lo soifua. O le mātou ta talo i le atua ia whaafua loa lo soifua a wā lava lo tautua ina o ainga nuu ai maiselana e kālesia. Manu ia tele lo aso whanau pā. Alo whaanga mai atu i langi whainga Malesina ata manuia matue afe ai maise o grandchildren uma i nei New Zealand. O le isi fo i o tatou whaamanianga mai a Eliza Vailua. Vi ia ma whaaftai a le alofa ma le anga le leo le atua o na ua mawhai o na tatou toe. Ala whai mai i le nei tae au. Ile nei tau fo ai o se aso fo i e whao pōpo ilo tātou nei o la mai sangavi i ai pelo na alofa lo na anga le lei o na ua mawhai ai se tasi o uso po le whaletua fo i a e te vise la whaele o na aulia mailo na aso soifua ile aso whaaftai le atua ile o la male malosi wa fo ina mo oe ia maua pelo malosi e tautu ai le susunga le whaafea ngainga mai se o le lua wala awina ile kālesia o lo o lua ngā lulue ai a wale tausinga o le lafu moe le tua. Mai se fo i o tiu te whai i te tonu se o tātou ainga ma le tausinga o le whanau. Alo whaanga na e watu i ama ua mapati ma le atali i nei manurewa. Whaapesi o tātou tuangane mai Samoa i a apelu to olua ma le whanau. Ai whaasilisili e alo whaanga mai se o tātou tina i a tile Ioane. Pe il tafam ni le email fa mo le ngam na. Okay. Le lau kango ko pia kur ka famnianga le famon o le famnianga nei mai seu kai sala lo nga famnuan tu ile li o me mo fo yo tonu ya ta o famnu lo na swafa pa ia faftele tu wa aulia mai e pepe alman el pepe alman tu ainga ya tu Lily Caroline kai sala ya lo na su fua o lo talo ile tu ya so uma ya fo pe ya te malosi fa poponisto sanga se tele lo sui fua. Baby, you are such a blessing in our lives, and thank you for all that you do for our family, especially our kids, and we love you straight away. Alofa anga le mabae mai lo tinaya Paulina purka sala, the siblings, sisters and Nive, Mapulu, Vitolia, Robert, Brina, to Lily and Sel, and also all the 210 group. Nive, Maxine, Tinoy, and Marcus, but especially from your favorite Prince Penny. Marielo was for Elias. So, e pia ka ko nga le late so jar family ko banao ni foi tai au fo o le pese le family to le pure nga bana fenga benga radio samo mar jar bakala me manual time on your tele lava o to was so for mas fano ni yasman. Happy birthday. Fasa baki. Yeah, mga yeles falay de baki. Toi barvan. Lauma fau fau me sapta fire low aule nei wale tau low talu low
launu te wha moe moe. O e lava, o le sini o lolu o langa, sulu sulu o le la, o falling out. O e lava, o le sini o lolu o langa, tu mau pe amo o alofanga. Mo e lava. Aisa e ale pongai, uala e ona e le whainai. Atu ialo whai Italia, o e lava mau fili filinga. Au i le awa uma foi so manatu, o te teo pea o isi o fatu. O e lava, o le sini o lo o langa, sulu sulu o le la, o falling out. O e lava, o le sini o lo o langa, tu mau pe amo o alofanga. Mo e lava, mo e lava. Ai wile aua uma foi sumanatu, o te teo pea o isi o fatu. O e lava, o le sini o lo o langa, sulu sulu o le la, o falling out. O e lava, o le sini o lo o langa, tu mau pe amo o alofanga. Mo e lava, o le sini o lo o langa, sulu sulu o le la, o falling out. O e lava, o le sini o lo o langa, tu mau pe amo o alofanga. Mo e lava. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. O le lava e feo lolo ani si o vaenga o tatou a wala titele na pauna I vaenga o loo maitau watu Eden Terrace o loo maitau watu o yele akole ka avale. Lona winga o sfala vela tau ta avale le taimi le nei so afta avale tau tuana vaenga na ile anga ia to tatou fo ia ia to tunu tau langa ia o le na o yele fala vela tau ta avale Western Springs o loo maitau watu lunga State Highway Sumaleono faisi pisi mai le taimi le nei a o lunga State Highway Lewis Fulu le anga ia to Mount Roskill o le na lava foi maitau watu o loo pisi ile taimi le nei Forest Hill on State Highway 1 pauna si vaenga o le maitau watu le na lava foi ia o loo pisi mai le taimi le nei Albany lunga tatou Apahapa Highway o loo maitau watu foi ia le paule na o le vaenga le na tau pisi mai le taimi le nei nisi o vaenga ia o le na lava o loo solonga le leia nai feo lolo flow le le taimi le nei afta vale manu ia tele fainga mlango le nei tai au toi fami nute na tale o le tula valu Talofa Samoa wa ule nei o kasu tialu a wale suia le ngila wa le kio
Ae vai mai ina se fulu lima iwa kolu. Amo, Radio Samoa. Vevela a. Ua whaeloa mai la official tine mu ma whalawalawe te tupu whaafosei. Fire and Emergency New Zealand o le a le ngā lulue mo le tasi le itu la sui tine mu mai le se fulu ruanga e le tasi le a woli i le aso whareile aso se fulu ma le tolu o Februari. Ona o lea tūlanga o le awa aia i le whaatuai o na tali atu o sui o le ofisa i ni wala awe o mai o le whautuanga mo le tōtele i a whae tete o na whaatino ni vaenga o no tūlai mai eini mu. Tautua nā ngā sesenga o mea taumawha i a awa le tūlafua ia mana tua a whai e tūlai mai se mu i a vave alu ese mai le fale ma vili le tasi. Asia siane le i tūlau o le fireandemergency.nz moni whaamatalanga e tūsai ma nei fuafuanga. O fia maua sau ta vale po sau piki apu, ai tongi ta iwa yaso, lua va yaso, pe ta imasina, o le sleek cars o le a maua ai le fisoswani. Ua ta pena le au whainga ruenga a le sleek cars, mo oi malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi, te tala fitu aso, mai le sifulu i le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani i saute, vili mai loa, i le o lua tasi faa, fitu lua selau, po le o lua o, faa lima, tasi lima tasi. Talofa Samoa. E mawhairu sosoni atu Dr. Chen i ngasi o le maisuka, toto maulunga, ti ngā le tino, whaapa ui no pauna, maisela, mangyesa ma le kānesa. Maua le tia whaamamai lo puta ma le paste mo nifo ti ngā ma le whaamalongi no lo fufonga. Whaapea product po o loha e fisosoni e whaala ma le mole ma dark spots o fulinga. Ua tele ungali i wa mawala tau pepe o nar sosoni a Dr. Chen. Ala au noi le lua fituono tolu fitu, lua fituono tolu fitu, pea fiuane i le lua ono Great South Road i Otahuhu. E te manae maua se luma na e manuia o la wata li I polo wa whawhine. Ua se fulu nei tau sanga o whaatino le Pacific Advanced Secondary School lea au o nanga. Na whaawaile nei a onga e Sir Michael Jones. E whaonga i nae ngana le Pasifika i le NCEA. Maua fua o ngā toele ai ni pilia onga. I le tausanga lua o loa whana maua lunga i le whainumera o alonga whana wale pass na au sia tongi e ulufale ai i le universite, po le university entrance, i le tele o kolisi i au kilani. Ua uti awa noa mo le lua o lua ono. Mo nisi whamtalanga wala au loa le pass i le ovart se lau valu o fitu lua fitu. Ovart se lau valu o fitu lua fitu. O mana o mie o e pose isi lo a inga se fisoso ani tau whi malanga inga mo New Zealand. Ima ta au pue peo le vaita mai no whanau po ngaluenu. A whaia lau tali o le ioi, wala au loa Ken Ferniho o le Fern Immigration Services e iailana lai sene. Ma o silia ma le se funu lima tau sanga hola na tau tua. E toa tele tanga tau o fisoso ani iai Ken. Ima ta au pu tau whi malanga inga. E awhia ima ta upu na o atu le tribunal. Ma apili le minister. Tanga iana e le Facebook, ma le upenga te whailangi I Molimau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services. O lua tasi lima tasi, o lima. Nai se kone on tūna tūlo tātou tala mai Samoa taurunga il tautua, le whianga mana mōre nei fo I a Vaiaso. Ai, au te loa le, au te wawatu le, tangata le whamnia mai mō le Valentine's Day o tae au. Ia, au te loa fo I a lai, tō te lai lātou o lo mawale, le ngā le haso. Ia, wai mai peke ro kako wō le ngā le haso. Ia. Kongua. Anganga lelei. Ia le alanga le la ile aro tole ono get kai. Yes. Te ita I nai le nganga de tua. Ai. E bangu ia for Valentine's Day la toa. Ia le nga. Ole aunga, ole alofa. Ai. Woma. Alofa tu alofa ne alofa I foi angale ye moi. Pango ilunga. Alo mane vea sang mal mana man yo foi le weekend man de Valentine's Day ka ya. Ya, le fa pena foi lo sunga la o samo latino pele Manuel fa ungol vaya so happy Valentine's Valentino Valentina. Ya Manuel tele go the Moana Pacifica. The blues. Soi fua. Asa wa. Usimala fa fongo taro tala mai Samoa nei foi tai. Usi mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Whatalofa lo tātou o tino o taualunga fo I o le ngā duenga. Tala taulongolongo usi mai alau whaafonga. O le toi amatai le tausinga nei o na whaafo I le malo polo kalame masauninga uma.
O le wha amna tuina o le tātou tūtua tasi le tolu aso. O sila ai ma le malo e whaatino se porkalame. E mana tua ai ma toa mangu o se idi ngā malo. Mai teimi o pūlenga whaakolone, se iau o ina maua le malo tūtua tasi o Samoa. O lewa whaailoa le pāle mia le sunga la aulia le mali atoa, lewa tea polata e wafosi. O se isi leo sila mamau le whainga malo. Ia iai se National Day po se aso mo tangata umo le tunu. E mana tua ai ta i matoa sa idi ngā malo. Hawa o le sao ia ta i e le wha i titia le taua. Ma ua wha mawina fo i tala wha salo pito sa moa. O le tuto tasi o le a wha mana tua i le au lia o le onos furufata usanga. O le tātou malo tu ma oti le neita usanga. O le a whai ai ma le sao ninga e tau au ai pine tau aloa. E mana tua ia ta i whapea tanga to le atunu. Wa ilonga o lātou sao e tau tua ese. A wale atina e menui o le malo e ka le sia no mainga. O le whailo inga tu stala ma le te tai o le malo i le vai o sonei na whaailoa ia tāpenanga uma. Lato uma na mataina le tūlanga o le matimatina po laranga luenga sa whaina mafuai o na tātou tūtotasi. La waki ma moi asiata na mula ulu tanga loa tuilangi I inga. Kaya mawai whanua nei tō ina le langa mausok. E whai I el tūlanga roi. E momori ni la tō pale. Ma mai sui o la tō wainga e ave ele pine tau loa. E tātou te mana tū ai la tō ngā luenga safa. Le lai whapea e whai le tātou tu whanga pine tau alorena. I le so loa. O tātou tu tō tasi. E whai ele whamana tūnga tu lau lava. Nai tō si whian me le tātia o maita mainga. Tamasese tu me le li whano tamasese tu me le li whano ma li toa ma ta hafa lela ngo maui I mulino. E ala fo ia I le si whano ma li o tamasese I le pea e ma moli ma li toa moli lai o tangata umane. O lo ufa moe moe le tātou komiti le ave I whalo longa le so le. Sa mai tau le nei fia tau sanga, Ansett Day. Ka kōre laro le waki ave umaya. Iau funga nau I kaka ngorka wakasi marka waru lalangi. Mele la li liu tātou, it's a national day. Mo tātou tangata tau waloa salato wasaina le whamoe moele nei. E olo tā pena foi wauma na whiloa I marteitei fono o whaleata mo mua. E whiunga ia manu le ua, palita sala. Tā sanga iai, e o ifo la toi tumalo, toi whau le rei whalo le mau. I pei o fōlinga sa iai. E whau ngā, e whai mapoloketi le tumalo. E toi whatu lai ai le whalo le mau I lunga o le whau vaela I temi. A tasi nā le lalo le tātou polkalame o le fua. E o le leir tātou malo e tatala lo I le whale le nape au man toi whau. O pine wha maunena. O tātou mana tua o tātou tuatas. E matau tia le tala whaasoro pito nai nā. E ui ana leise whale a o le wha vaela e o sa pa I tonu le tunu. O sa fi nā wai o tātou mātua I le wali ianga o mai whaf. E mai sa New Zealand. O mai wha pango tāna e tātou tāna ta abe I se pānia no nofo sa eimu o I e tā vau I le ala. O Ronowi, e re te tau tātou whangalo. Ngā luenga mai, o le ato angale nā o le, pele na sao no mai le pine tau aloa, o le mauninga le nā o le whatu lai o le tātou wamana ia, o le tautua nei o tātou mātua na tapena ina o le tātou tutuatasi. O stasio tamali I matoa sa idi ngā malo Samoa, I teimi o pūlenga whaakoloni le malo sia mani lo tātou utano, o le tō whālau waki nā mula uru mamoe. O le urua I te tai leo le mau na amata mai pule ono I salafai. Sa te malosi I pule ngā siamani. Ma mafu ai ona whaaunu ua lea ta mali I manisi. Sa lango ina o ia. I lea tunu o saipani le tausanga ia whiwselau o iwa. Na mariu o ia ia te semba le tausanga ia whiwselau se furulima. I le ai o taraua ua vea nei malau mua o Kiripati. O talo sanga alona ainga ma pule ngā maloa New Zealand. Sa iai lo tātu o tunu. Na to e liu tō whanga mai ai o ia le masino me, o le tausanga,
E awhi i se laurua se furu malango mauai nei, i sa fotu la fai ilo na ainga. O le whai ungar kāpeneta ua whaia i le soruru o le vai o so nei, i lana fono masani lea ua tau fi ai le toi tu ina atu o tupe, o le poloketi miliona i le tu malo whaasale le anganua. Wa ave ai le whau tuanga le tai o le tua ngai, i le fionga i le pāle mia, e tau fi i le whaia o lea whai unga, ona e soli tu la fono. O le whingalo le sunga atu i le epa lupe soli aisa i le maria lea ngaoi, na whai loi nisi o tu stala ma le tua lalo i le tai, o le tātou malo, o se leni alo whao ngai de poloketi o tupe le atunu. Swaira ni putu kufa. Dana le foi mo la kipi. Oi, kipi le kupere le atu. Oi. E fesa oi lo pure le la. Pure mai ki fa ma, pure fa ki apo. Awa me na fa yele e ke voro. Coupe là, on l'a coupé. Et là, il y a coupé. Les tournois mais ma sperme m'a tout là. Avec coupé là, ils sont fait un graphe. Mais avec failli, et me croire seul pour la forme. Et on est derrière tout là. Le tai o le tuangai ma le vanga wha upu whai e pui a ia te tau tangata. Sunga tui le epa lupe sori aisa ilele maria le ngaoi. O le whai unga wa tau fi ai o na wha matu utupe o le poloketi miliona, ia wha sare le angarua. O le a wha tino fo i tu malo palota o le a tu mauro la tu te ena, o suinga i le toi wha tu langa ino komiti o fono wha vae, i to finga tai fono, masui o komiti. O le whale mai whale olo i le itua la i Utah, e whaafsanga i male malai wa lele whaavao malo i whale olo i le itua la i tai. O se au nanga whaasoifua malo loina na fausia, i se whasoasani le malo tele o Amerika. Wa le tu ua i pea le whaawau, o na whasoasani le malo, e malo si lona tamau ainga tau tupe i le whale mai. O le tausanga le te nei na whaatino ai ngā ruenga, mo le toi whaale leo nisi o vaenga o le whale mai i whale olo, i se whasoasani lava Amerika. Ai o le vai o sonei na whaatino ai se isi anga le leo lea malo, o le fōa i atu leo nisi o tō tonga mana o mia mo lea whale mai, e pe o moenga, o vaenga e tu ai pepe fito a whana nau, ma se uto vai la au mō tonga fitinga. Se furu ono afe tupe Amerika le tau o lea whasoasani, po le lanta i le fast furu afe tā la Samoa. O whailoa se pepa o whaamtalanga whala wai tele, o le whasoasani a Amerika na au wala mai lea i le ofisa o lea malo i Samoa, o se whailonga vaia, o le tū mau peo so tanga le lei o lea malo, ma le malo Samoa. Stasi o whasoasani o lea malo o awhi ai pero tātu mutano o le porkalame o whae ngoina o le soifua manuia, o lo o malanga mai eifo o mai matau si soifua, mai le fitafita lea malo e whasoasani, i le vaia ma le tonga fitia, o ngase ese a awhi ai tangata o le tātu mutano, mai whaia lea whasoasani i tau sangata i tasi. O le vai o sene ina whailo ai atua i le fionga i lea o mamalu o le tātou malo. Le fionga tui me le li whano wa le toa sua lau vi le lua malana masiofo. I le tama i tai kova na Siri o New Zealand, o Dame Cindy Davis, malona toa lua. I se whailo a inga na whaia le maunto lea o le malo i vai lele. Sa wheo futa iai ma whetu wha i fo i mea lofa, i le wha moe moe le kova na Siri malana au malanga. E tua Samoa ma le wha moe malanga atu i toke lau. Stasio Manuao o le fuava o le fitafita New Zealand, sa fea le wafu teli e pia le whaunga o le nava yaso umavae, i le wha moe malanga i le kova na Siri malana au malanga. O le wha moe e a wai le wha ilunga ina o le centenali, po le se lau tau sanga talu na pulea mawai le malo New Zealand, motu o toke lau. O mori mawina le neiva yaso i wha saralaunga i lunga o penga ta wha ilangi, le tele o polo kalamena a wai le tausala o Samoa, a o sauni atuai le sa ilia leo se tausala o le Pasifika, i le wha iunga o le neiva yaso. E toa fitu tama i tai o le a whaia i eide whiriwhiringa, e au fiei ma le tausala o Samoa, le tama i tai o ilinga noa whenga i mali i soti mapu. O isi tama i tai, o tausala mai atunu e pe o Fiti, Tonga, Kiribati,
le atu kuki Amerika Samoa ma Papua New Guinea. O Samoa wa sa so o tausanga o manu malo i le pado le tausala o le Pasifika. O le tamaitai o moe moana sa whātoa Swangi i le tausanga lua o rua whā. Ma le tamaitai o li tara Jeremia Allen o lo o tau veina nei le pado le tausala o le Pasifika. O le asto na i le aso whai u leo le tauvanga i fiti o le ailo ai le tausala e manu malo. Ea, manuia o whaiva i ringa noa whengai mali i so timapu, manuia o tau mwhainga uma mo lea whamoe moe. Whenua i le vai aso fau, manuia le whai ungo le nei vai aso soifua. Talofa, we're the Katinas. Talofa, this is Pat Lam. Talofa lava o a Lapi Mariner. Mau pelo li tio. I le Radio Samoa tasi lima iwa tolu amo. Le poti la tamailunga ole awala nei taimi ole taiao. Pisi alunga la wala le ngata lunga tar highway sefa pena for tele vai ngala wala le ngata le alu sola tunu jute ma faiva fai ora vai sefa pena for molina nei fa naula onga ele aso mo mulia onga nei faiva yaso so lunga yo highways mo tanto malanga mai sifo malanga mai north shore fa si polo katele le ba Rose Dale ma Wairau Valley Glenfield North Coast pasi mai lunga la wala papa fa solo Shirley Beach Road off ramp angal tawlanga kilani lai okay mo nei vai ngol tai hau mo le highway se full valu le malanga mai Green Heights fa solo mai fenua pai Hobsonville so mai na ole pasi mai Green Heights le fa polo ka nei vai ngol tai hau pasi mai lo fenua pai flow di leia link mas full valu full no le manaya after poloka lava le highways full on malanga mai C4 around Western Springs in late time ole tai hau so far south full on ngal tawlanga kilani ya family tano highway was full point Sevelia la foi manaya na ole like titial vangala poloka mai le ba Dominion Road on ramp pona vangala tu ba tole poloka mande vangala tai hau flow di le malanga malaba lele los full a fa wa mel los full massive road la PC la manaya la flow mal tai hau ta poloka lava le my Lambie Drive off ramp fa solo my Rainbow's End malalingo le southbound o le luasfulu i le southbound State Highway 1 ya pa una va ngale poloka mane ne vangole town State Highway 1 na ma ne full flow na le around Mount Wellington Ellerslie Pin Road solo poloka ne vangole town monta solo balanga i sifo so tu langa na ia ilunga la wala e time le town after vale fa na tuma sani le radio Samoa fa mo le fane dai fa na avel fa mo mo tamati ko si la wala ni tai hau ya ma oso na fa sa ina la ta vale e vai ngo mo la wala ko se nei fa na mo sa ngale mo fa ora ni ba so ta to ya Talo fa Samoa wa ule nei o kas futialu a wala sui ya ngila wa le kio ai eva mai ina se fudu lima iva kolu amo Radio Samoa bevela ole au fa solo nga bevela au ka le susuru male maka ole la tai au vai ngala tamale nei talo tau malo si fo mo ile tono il papaya tu Samoa o lu se fulu mo tolu o ile bevela le Samoa nei taimi ole tai au tu mau winga le langi le ole tau se bangana ni so vai ngala tono e pa o timu ile nei fo yaso tu mau le tolu sumal tasi degrees Celsius mo ngora bevela le Samoa ile nei for really lua sumale lima i lona maulalo panga uma le manu le tai au so se vai ngola tunu pele Samoa lungo le Facebook pale YouTube ale Radio Samoa pena fo ile famo tasi ono tasi mal tasi FM 106.1 in Samoa palo la porsi fo mo dia fa pena fo America Samoa male mai bo mai ile le fo tai au fatalo fa la tunu so se vai Australia lo taru mafuta le ne tai au lungo Facebook mari YouTube ro Samoa malo la porsi fo mo dia sfullo ele malu lo le air ile la mo Canberra ile ne vanga o tai au pa ya tole fa solo in awa o tau le so los ful malono mo lunga le bevela fa mo wina me la mo Canberra le so bel pone malo si fo mo ile ne tai au ful tolo lo ile malu lu ne vanga o tai au o binga le tau mo mel pone fa solo pone awa o le so los utasi mo lunga ma fa mo wina mo ne as for raile sini Australia ful vivo ile malu le malo la si fo mo dia good morning Ola ma telefone awa o tau mo to le so los ful lima mo lunga le bevela Spuriva lona maulalo mo sini Australia Brisbane good morning fasib vela o tai au lo sufa o yene ne vanga o tai au ola fa solo in awa o pa utimu ba lo sit savili ma fa timu ngani so time le so
Losu malima molunga vevela fa mowina mo Brisbane e le nei fo yaso. Paangal tara pokalame fa fo mai Perth Australia se fito ele malu le era ni vanga tai au. O lo te papa ya tola fa solo in langi de lei. Ele aso atoa tolu se fulu malu le molunga na le vevela fa mowina ya mo Perth Australia ya mo le nei fo yas Rayleigh. Sama kiba kaura o kilangi no fanga fasalang o Radio Samoa tumbao no vavaya tolo yai ia lapta inga mo timunga malolosi heavy rain watch mo au kilani losu lo il ma fana ni bang o tawa vavaya tu fa mo mo ta ya ma nei le timu na fa man mo mai ale to ale le ta ya ka se e fa pe ni ya so ako fa pe nga fo makaya ale mai la vai tawe po timunga ma fa timunga ni so timing Los pulono mo longo le bela fa mawina mo au kilani ne yaso tai au pe au liam ala pasal foi na amo e po timo ni so taimi los su tolu mo longo le bela tai au ala venga yo twa tu le so sa e ba lu le le so sa los su tasi pasal no au po timo na pa so folo manai aso fua langi le aso lua so lu stofi langi le foi ele na va so fo pe audio lo tu se fo man manto malos Pama mongo mana tu na mai la vai tau de foi taimi ole tai au ele tu tu Radio Samoa Filima e betolu amo e na o se fulu male valu le o te anele tu la valu ole te fasal wino taro tala mai Samoa pera fa fonga le tunu le tai au le taus fulu la o le so male fitu le po ana nei Morning Factor Tele 3 ole taro Radio Samoa pia le fionga le le ingal mal mana tu mana tanga vai tipi o tanga vai alo fa tai mo tu tu le tai au ne va so ato no yo lo pueri e Samoa le ngata ya terror nei na so se vai ngole ne kilope tele mo lo tupu tono le tunu Samoa e ala na fa fonga tu tele vai ngolo tupu tal sie le alo atu ole tanto Miss Samoa ya mo le sa linga le Miss Pacific ya le ne fu tu sanga ya weekend nei to lo ai tai au ya lo fa fiti ya to ina ima real tong fenga ya le tanto Miss Samoa mo na fu tong fenga mo tele mo lo tupu Samoa ta penangal malo mo taru tu tasi ala taru baba ya tili pe yai ya a mas fo yo fenga palo talaiti e tu malo pe ni sa fa tasi ba singa do lua ya ala ba ola fo le tele taru so te inga Samoa mo sui o taru re sa mai pia so so mai ya wa fo le longo pueri ola tu no fa lo telena ya na ba nga ya pe ona ya ni fo ba temo tu sanga o taru ya le tu mo re sa mas fo lima e ba to ba mo no fo ribo tele tu la balu so mai la fo nga tau lungo taru ba fa sa mo le fo ba ya so E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua ilo na sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lantou mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. O tō whinga pili i lana whanau. O le tō ina le nei o pili e whapea le tala, o le antali i o tangaloalangi. Na whanau pili na whaingole i a pili paie, a wana o le moe lava i so uma. Nā lai o na tuli i foloa i le lalolangi, ma tū vai i manua. O inana a matai le tautua pili e ela i ona manga ma ona whaiwai le ngata i whale, ma mawai ona matu pala ina ua whaasua whaina i atu i manua pili. Ma isi ina ua sau i tutuila, sa vai, ma whai umai ai i le motua upolu. Na usu lea o pili le teine o sina le tawae le awhine o tuia ana tawae tele. O na mauai lea o lana whanau o tua, sanga, ana matolu fale. O na whai lea o tō whinga pili lana whanau i whapea. O oe tua, o le antaulo no whoanga o a tua. O lau tofi o le oso tō tia pula. O le whailonga le nā o le tangata na te ngawina le vao. O oe sanga e te nofo i le vao tua ma ana. O lou nofoanga o le a whaingoa i a tua masanga. O lou tofi o le fue ma le to'o.
o le whailonga lea o le tangata whailaunga. O oe ana, e te nofo i le itu si sifo upolu, e tā ualo nofoanga o a ana, o lou tofi o le tao ma le uatongi, o le whailonga o le tangata whaitaua. Tolu fale, e te nofo i le motua manono, ma tāpua ia whaiva o uso. O tō whinga nā pili lana whanau, ia, whisiliane la ia po o whea e te sawai, o lou tofi le nā, peitai, e iai fo isi tō whinga na whai. Manuia lau whasonga o le nei aso. Tele manu o le vau maoa, tele ia o iai le vasalolo, tele te matava samoa, Nua tau mo atu le vaololo, mai mau pe ana tui fo i tua o le lalolani, tui te patasi sa moa i lana masani, alo falentasi si fe la lo mai a ole a la va le fa ali fusi na tausabi si au ti la va ile tai au fa I ma ali le ai ni fa la wa ma ni pata poni se piti se coco samo po se la moni e fa suiti le fai tu no pa o masi amala fa vai su po ele o kamasina ulu atulu a fe ele vai ti polo pose niu le ta folo pe a e puea I le malu Samo what to do Pele ile no joy Baby te hai a te oi Mai mau Wanai whanu pata Sophia Tau mo atu ole a me toe vaia Tele manu ole vaia Aole ala nua tau mo atu I le maolo
Awana ye misiele fa pitoa ale Moda Furniture. Maule iPhone 17 Pro Max, lua fatala ile vayaso. Samsung S25, male speaker ile na ole lua tolu tala ile vayaso. Maule fa pitoa muenga fa apea seti nufoa. A faile te fa ailoa ile Moda Furniture. Ole Radio Samoa na mawaili na ifa salonga. Ole ama wasa umialofa. Le Moda Furniture. Tuatu si tolu lua Sales Yard Road o tau. Te tala le iwa taiawa nga ile afo lima. Ile asunga fua nga ile asfaraile. Asu tona imale asusa. Se fulwa nga ile afo fa. Le Big Pots and More. Wa faiti tia wonisi oloa. Maua steamers, woks, olola pupua, ipu teoata, ipu popo, maisi. E iai fo ionga mukesi. E whaonga i tutonu mufafu. E whetau ile lei mo a inga e ka le sia ma so o si wha moe moe. Le Big Pots and More. O mea uma e timana o mea, ili whale o loa e tasi. Asia siane i se la lailata i fo yate oe. Tolu lima tolu Great South Road o Tahu, Westfield Mall Albany, Unit 3B, Tasion tolu Stoddard Road, Mount Wasco, tolu nua tasi Great South Road, Takanini. Mole manuia o lo lumanai, o le a ungol International Travel College, o te tala neiles tala mole lua a filua ono, i mata tau tu risi maha unga tau vaalele. O la ITC e iaio na la lai au kilani mawhangarei, ai mawhaifo i one e a unga online, mai lo fali. E leise tai mi whaatulanga i nei te a ungai. Sa ili nei loa so lumanai manuia, langolango ina maalosi el ITC o e malo ainga. A wa unga. Asiasi lupenga te whailangi, itc.co.nz. O e sauni malanga i Samoa. Maratua lolo mana rento solo o maua ai so sei tu ai ngā taavale e talawhea ngai mau mana onga. E mawhaiura piki la taavale mai le malaiwa le le whale o lopo o whangalii. Whapelo tātou o fisa au tu i ala fua. Pe momoli atu fo i le whalitali malo o lo e wha mautu ai. Ai ngā wha abitoa. O lo ia tātou insurance cover e te fili mai ai. E nani tupu se wha lavelave ai o lo o iai le wha mama avenga. Maratua lo iai le tātou account in New Zealand. Pe lafo sa fo i le moana rentals e wha o ngā i le Pacific Easy. E wha o ngā i lau credit card e wha atino ai le tongi na o lo sa. Mori si wha mtalanga wala au le Pacific Easy i le ovalu se lau. O tasi ono po onu mera masani au kilani. O le lua fitu ono fitu iwa fitu wha. Po o le lua fitu ono fitu iwa valu wha. Talo sanga e transfer o i le moana. Pe asi siane i le tātou Facebook o le Moana Rentals. Po le upenga te wha ilangi o le Moana Rentals. Kore sa mos lima iba tola mo mal tu mo ai no afa tonu le tula balu le asa for radio le asol ta do bukala me wan lesimos oi ole anta tu sa oi sa mo le sunga so alo se tu mo pe au te lo le sa ola matole market sa balalo malo se fu mo ri so alo le ta Woni ta vai ate ra ifo ide ta po inga ta tu tu ya pakero ya tu patar patu mai I market ya sa ole iku mo pico le siku wala ale manga yo ni tai kero me maka ya ole manga yo kero me maka fa mama vem ka fa kau ke ka kalo ya mar ke da lo mai ya me maka me ta o ta vai sa ole le nga ka manga me ka sa mo ko va Wang ngasti to ko akaw mga Amerika ay mayalam ka sanga ya kim kami o kawuli on le ang ole kaw le lang ala ve ay le yupi fotio ele o gino pala nga po ato pa po bin besa ile pi pa ka vai por kang se ke yupi fotio o se ka mi fai asawa ay ba ta ko mayan taw se ya to malo va tai le o le alo sila tono le marketi o le mai le fu o fa le lang ala tino o le ma ngai to vai ma ngai le market ke ro pa ke le ka kan ya ka ngai ke le kan ke le ka le tu o fly kai o le si pu sa i ka ya ka ro ro ti ko kai ya mai mo ga fa ka o le ke le ka lo ya o le ka so ngai se o fa ka
ia asio kirikalo ia fiafia fai faakoaga ia faapa kele o roa ese tongo mase kita vai Malo whaftai. Ia, lelei, so ta o maila o nai lelei tele le whaatoanga le newa te matau sanga o tātu iei o maungi urupea. ino ia se fuata te minita vai na ui kuam sa vai na mo ta ma fa la ngala ngale se uno vai ia make al kalo ia o kele ia kalo kele foi fai ia ma fala au ma sang ia de foi pula o miu e se o que ngiu o fa tali maroso ali fa ba ngiu il make ia o mena ngale fa fita ia fon wa el make e ko mo fie ai a ole fa kali maro oka ia ka ngaka ia ai ka kara mo mereka ma uru ya ko sola me ko ka vale ta vai ko ke o mu yese sidang le spoka la Asal le malo whaftai lelei ole alau sila nei le ia walau te foi nei whanau lea onga o le ase tulango e tāpena ngare malo ia wa le te foi nei whanau la to pili o mea onga mea mwhapena. Ia, o le mākōpi kongu usa vai. E frustrating ai ka ngaka ia ngai whai pule mangai miska. I le kwai o ngai o ia sui o whonga whawai. O le o ka ngaka o le mungu. Ang kuara le sa lauri masfuru le back to school assistance ale maro. Ia, o le ka ngaka e losu kaskau sanga i runga. Ngau le ngoa fia mai mawhai. A losu longa i lalo. Ia, wakula mal pe whanga. Au ngaka uma qualify ma sa lauri masfuru lea. O lisi na ia leo lo kuai ngā wako ina apa i kongi le ministry lo ko ko le se lengi le ka vai to i le o frustrate ngai fai pule ko ngo le ofia ava ko le wa e o ale ngi le ko sa ko nguli se si ola me ma fu ai son lo Silvia tau Silvia la me ia o le vala vo suyo o ngule ko ngo fa vai pe ngale ma ko ngo fa le fa ka mo ele mele ia e ko iko sole se ko ngule di siri se vai le pera ese me ko o agi me fa le ko mar ka e do ai ale o ai par me na fa ya le o ko ai pa ko e ngale ya me ngale ko pisingu ko ai mer le si ko ngole e ko ngol fa vai ko ai fa mi te fa vai na ile misio o ko mai kaimo ki nga ko ai fa nga ko se le o nga ko se le ngi si o mo ko ka mo ale au ku mo ko ngi ngo kapia nga le ya wa o ngata ba malo whaftai tau moko mai ka so ta inga le nei tai o ko fa le ko fo le wifi se o mafsilia le pepe por mo fa o mai le ma so ya o fai si do ke isi o ngai mo ya ele vai folhear qua ya pa ya ya o apo apare ai fo ka la ya o me anga yo pa ya e puder kama no mo ai kama ko ya ka ko o ngai pa ka ka no o ki mo ku ya o ile plan pa ki ko le e ko sana kai me sa ko lo mi de ngale a proke wai amaka ya me ko yungi fa sa ko ko pele ya fa ki plan mo le is a 5-year plan pa ko ko e ko mo fa tanga pa inga ni ala uka ki ko ska penanga wai e o mo fiku masinga harvest de kalo ka usanga va harvest ka mu ka usanga ma usanga ko ko lima ka usanga ngiu e o mala lima ka usanga pa inga ni ka mo seki ya ba ka ma ko sustainability ya fa wa pe lele o lalo silsila i whatoanga i Samoa a mesial tatu talo o le ale leili nei tausanga le sapalai mai a wai nei New Zealand mai si maanga lolangi ya o le alu i whafu e le o mau ki ngoa o ngā kanaka maa saingi a whaila kontenu i whafu mai ave e au keido le ua alua i ngei whakau kaka i ngei Samoa e kalu o le keido le kalu lengi ia o mai fu iskaka mai ako whakaku kalu maa keke a whakoina ko uka ka pui whafu le si kalo le alu ya faina ko le chips ya e da ka ka ngai kalo e pe o le ama ke ki ya kana kamala ko kama ifali lu mala worki nga
aro vai o mena ko ia fa mo fie I anga sa wa ngai ko mo ka ku pengi ya fa ko to jena mo ende ku ke ia ai fi fa ka e pele se senga ta vai o fie fia ka se mo ma ke isi urma la workin Sawa. Lelei, tawhai o le ua wha ngā soro fo ia o ngai nei New Zealand lan tau. O anta pena ngā le Martin Holtes mo le mona I tupulanga fo I mo lumanai. O le maenga ko le ka o le positive motivation. Wow. O le spend time with ngai tang wha ngau. Ia whai asi wha le pongo le self-esteem o ngā sa pena lea mga ia kai ngau. Lea la o ngā venga le machi o maa ngai ala. Le o fua mai le mere motivation o kiki in a positive way. Ia mas ia ka ko mai ki e ki kai pongo ngai ia. It's qualified for everything. I want to appear ke le ai esa kare ki me le ku e wa ida ka mai ki o manguia. I ka pena mai al ko ringa nga ka vai. O le ave faida ngala senge ia fa amal sia I kalangoja I can fail me there you can do it ia o ila ma sa no como kiki e ke ter confidence te vanga ro amakang ko fa ida matin hotos ka vai ia bo ka pe nga ya lo fa nga ko I wa misira ba ko mo o the mainstream ia lo ko me ko ku I era kula ia we ida nga fa le ko fa pep le malo fa taiso alo ia mo na fa sing o mi ngai sa mo ia Pai fai ngai me lai ki ngere na ka ia o pia ngai ka pai na re ngoro pai fai ngai na lo le ka vai Okay le lei fa ba ya sa mo ka vai ia seki ya sa mo le lei so alo fa tai mo ta pol ka mel nei foi tai fo ela ka fe lo foi le va so pa lia mo ni nei aso mo ni foi fai ngoro vai aso ia kai masang foi vai aso le fa tai mo ma to no ta vai fa tai fo I ta fa fo mo ta po ngala tu ia mangu eu fai o ngai vai aso mara ia kun sa pa ki moso mga ko walu ko fo ta vai va te lava tu le songa so alo se tu mo Wal tar mo grabe wal lesi mo so I tu sa mai sa mo nei foi tai fo to lo so tasi I leiva nei ma tu ta to mo moni to mo tila ngor nei tai ma lo lava o mo ka ko vai aso a pe se la boy ya saupu se me alelei pe fa asele mutu saufuna lo fanei mamulu tafia tautua ya oe isi onu a ole manulele se ia fe mai se I pupuni le mala uali ya imai ua goto le vetua wale le mama motu si alo upale ua mota yao tafiu e vile ya tue ua e moe vala aule ai sena una osilo uloto a popole pei amole mana tua mai ita la upele fa amole mole tautua ia oe isi onu lo ufia fia e petua I fea o pusata fai po o fea ua fai ai ae popole lo uloto ne isatia lo loto ne ililo le alofa ae fotuai se vai ona aue au mai ya saupu
le mala uali ya imai ua goto le fetua walele mama motu si alo upale ua mota yao tautua ia oe isi onu a ole manulelea se ia fe mai se I pupuni le mala uali ia I mai ua goto le vetua wale le mama motu si alo upale ua mota iao for Samoa o Mr. Cowboy Lenny. Fa for fonga ma mai mo mai bea I le Radio Samoa. Yeehaw! Le poti fai ba ngona wala le foi chai ma le fai ngona ba so ta tu yai to lai tia ne ba ngona lungo ta highway so lo poloka fa te ngola to malanga ma sisifo ma neia flow le ma le link bars full balu anga full wono se vangana lava around Western Springs to pawana ba ngona le poloka ne ba ngona ta malanga jawanga kilani afe mai le highway lo se full le tano e ponche video se lau pasene flow le malanga ba le la shaking Massey Road on ramp olai PCI life lower now around Puini Road and Lampi Drive paunal baanga ia olo Facebook karane baanga le tayo le malanga I saute southbound State Highway lo se follow ya mal State Highway 1 city bound ne baanga le tayo na ole vavatu around Mount Wellington on ramp te pauna baanga le polo kamare ne baanga le tayo fa pina fol malanga mai North Shore Manail flow mai na Wairau Valley around North Coast te pauna baanga le polo karane baanga le tayo ya ole tulanga na ilunga la wala nei tema ta of tabade ma lole foi ma lole sila ma lole on site nei ta on ba nei foi va yaso a top fa na tuma sani ale Radio Samoa ta tuanga tu mon fa on nei va yaso saunga de bu o oilo fa foi nel tabale saunga de bu foi o pase se lo tono tabale lo fa foi nel saunga de bu tabale uba so se ba la wala la o fa malanga ingor nei foi yaso mara weekend o lo o yo a just for liba I leba Porque la misma lo alta o Radio Samoa Sprima even total amo Hello.
Five on tayo. 5 stars. Ele tau tō maru sama sfalima e watolu mo ai ni mai ngani fia malam lama tili ele tau tua Digicel po le sim card te malanga mo isa mo ia po ise package em faio na mo ina datas mo le wifi sa mo ia po le talo fa tau po kele skalo ko koe po le paisa salapa mai si vanga o manero fa fonga le fa te smele fonga le pule pe ana pepe tula tale le ne ta to po kala mo le foi ta fona pepe ma lo se fonga le ta Whawhelo ia tu lau sunga lea wa o le nei tai melu nei au whatalo whatu foi. I le pa ia o sa mo lo mwhara mafuta mai le tātou pokalame ma lo le wha malolo se ngaruenga a whai o le nei vai aso. Ia a tonu tawai o le vaenga mo mwala vai fia o Yesu wa mtalanga ia o le tūlanga ia la tau o lo a tā pena malanga foi sa moa ia o lo avanoa le tātou ofisa mwhai o nā ngai mai iai. Ya mo le whainga tātou SIM cards. Ya le ngata fulana ya o lo avanoa fo e whaiela top up ya ma whatau e lau plan. Nei awane e te polise si tūlanga tātou nuu le whainga malanga i Samoa. Ya whapena fo ia la tolo mafuta mai Samoa lo tā pena malanga me New Zealand. O na mwhai ona Rome mai lau SIM card i nei. Nau lor top up i nei. Ya lo ia le tātou plan fast fulu i whatala Samoa. E mawailau sifulu ki to night ia marcelau 2 minute en faina faunga de milete ia in New Zealand e video so se numero in New Zealand peto video foto wa nga Samoa ia o vaenga ta wana no foto e tata wolo a sauni e fai malanga Samoa e pula to foi lo ta pena malanga me New Zealand o se tata o nanga lo mfan fatino atu tata office mangele ia na mfai ona fatau tata vai sa salapa o le vaiesi ma le marinka ina ele fetalaina tiatia o lo mwhai ona whai tiatia ia tātou oka nga ele bluebird ia mo i lātou ia o lo fia whai a lātou ngā ruenga i Samoa ia ai tutongi nei New Zealand ia ona kiliva la ia pe piki foi whatau ai o le bluebird ia o iei nei ai nga sa whai atu quotes ia tiatia ia ai nei ulawa ina tue lafo a lātou se le ni Samoa i whol lātou ai nga whai whatau Samoa ia ai na tue o mai lava ia mātou ia matue whapea i fwoi a tiatia ia angai loa lava i tutongi nei ia ona e tau mua pi Samoa ia ele whetau il whale lātou mai ia matse le ni lea na lafo ia pio nei vaenga na ia ngai fo tau tua tiatia wa tanga ia tu malau oka ia whamatala lea tiatia po la tele o whale maua ai lau oka le fai ia mai to afolo ma fa kai lo tongi nei ia alai wa mautino lai uma matiu es fatino i Samoa ia o tūlanga ia tātou au nanga lo fatino atu i le tātou 7P Miami Street a tawai ia o lo maua tātou talo masalo to e lua vai aso le malo se tātou talo le iai ona le ko ese ki atu le maumanga ia wa iai foi lātou o ta se ia te pulan maumanga tawai ia atili ai male umina no foso alo zamo ia wale la vala tātou satellite ia ai o lo ngā lulu e maua tātou talo nei matai au ia whapena fo i vai aso lea ia se i tau sa ili atu se i sia tātou supply am whai ona whaua wina ona melo o tuputa vai ia wato tele ale malu le tunu lo ngai sa o mai i le tātou whale le whatau atu ai ia utali tonu fo i le talo ia e matua mapo lei ia mawhamali i nai fo i ia le atu lango le fonga tau mafa ia ei fo ia isi o mai e ta velo mai afisili fo i e se sengole o talo le mai si mau talo lai fatau i o i falolo ia la wo fa atu i o talo le e umano ta talo le lei na fatau o te o lona winga ele ngata nei ma ona atu mangalo fo ia wo sala talo le Makaya, ai, yo kau na ko wala ko fa ka pa sa ka nge. Iya, mai umau to mafonga mua ma tia nai ma fa venga. O me va tu talo le tau pa ma tu venga nai. Fa bo mua ko na kia. Lo ma ta uso, ese es mai ka fa multa. Bu po nei ta ha. Ia na famana tu matu au supporters al matu blues ia tatu talonga tai au mal Chiefs ia o talonga mo muai loi pole tu ngole ol nei season ia magvia foi le lo tu le Valentine tai au sili me seu to lua mai ola tu no ta mata Valentine fa ya tu fa ta lo ya umata
Ol Valentine makayal ka. Mawailos tatu pe ay stage. Tata ulia matalo tayo. Ya pasta tele. Tavai mol mata wa Noel ni tayo. Ya manuia telefonia fufanga lo ngasol fanga solo to weekend. Tai. Tela wala pepe maria for the yaso, maria for the Valentine's Day ka auso. Lo fat. Ya. Na fanga la pepe tuna tana lene. Podel tanto company le duty cell. Balta tu mo el ready samos flema eva tolu amo. Manatu mo mai on nei tai au. Fela mai fa forma nei tai mo tau tono lo mo tono ta vale tono fa fai ngar wenga de mai mo mai la tono. So se vai con le langi no Facebook, mari YouTube or samo no fatu ya tel pesela mai le punia na mai le so mataru telefone nei foi tai au foto per mai so se yuli o malau. Mata pula. Good morning. Alone.
Samoa tasilima ivatolu amo Radio Samoa tasilima ivatolu amo Mai Aotearoa New Zealand nei taeao. Taeamaria, o tala ni mo lau whaafonga mai. O le tamalo sa ngalue mo mua o se leo leo, wharepuipui ia moe a ia tuai sa ia whaaporonga inan tupulanga televou se tōlua au kilani ini tausanga. O le whaalu le siria masfuon tausanga le wharepuipui sa ia leo ina. O le iso leo tōlua sa whaaporonga ino se tamai tai sa whaamalo si e tuai, ma whaolima ia ini a mionga whaorungali. O le tamalo e onsu tō sanga, sa whaamao ni e whaatono o whaamsnonga le tō sanga tuluai, ia mōrianga e lua o whaaplonga. Lua mōrianga o whaamalo steine maisi whaasolonga o whaolima ia mionga whaungali. E se whaamtalanga tisia na mawhine sa fia inesio tula whono sa whailuma o whaamsnonga, sa i tāwai o lona fianga o se talavou, ma lona leo ua ave e sea mai maia. Sa whaari ai o tamai tai whaamasino Justice Michelle Wilkinson Smith, sa iaile la ngono tuai, e iaile na pule malana ia I tupe sa maua e nei talavou e tolua, ma ia pule I nai e tupe wha tupe I mea manaoi, ma wha matauina e to e tipoti atu I Samoa. O suenga mane numero morianga sa whainga tā telo na sailia, ai o wha salanga I wha tinonga wha polonga tuai e ia tununga. O le lona lima ia I leo wha salanga I nei tuai ngō morianga I le tala anga ni sila. Ia I ulai o le tausanga I ruafe ma le lua se fulu, sa whaasalai le istamaro sa mo Joseph Aunga Matamata. I le whare pui le suta stausanga. I le whela ua ia whaasol tūla whono tangata mai sa mo ma whaonga ina o ni polonga I le lua lima o tausanga. Sa wha maoni e le whaamasnonga maurunga nebia o Matamata e onsu lima tausanga le nawa I taming. Sa wha maoni o morianga se furu le whela ua ia whaasol tūla whono tangata, ma le se furu tolu morianga le whaonga ina o ni tangata o ni polonga. O vaenga wha uwhai wha politiki le Parlemeno New Zealand o lau tele lo la tuanganga ofa I le tārsanga mo le wha whaingo fia tangata Pasifika o na sao fia I le uru whare mai I New Zealand nei. A e pe lava vau le mea masa ne whainga wha politiki e le manino mai pe o tilo ia I se la sanga o le a iai a e le whainga pa lota lau tele an Sheila. O le iso pati o la ngā fo ia tungalunga e winga ini tangata overstay o le a iai. O le te euro le pati le New Zealand First va vasa mane Winston Peters sa la ia tau a ina I le solulu ia le tau sanga le lata I limas furuafe o tangata sa seni ai. O lo tapa ai le maua tangata o sa moa fiti le Solomona Tonga tu valu ma Vanuatu. Ia ai atu tusa. Ma tangata anu o siria maleonas furu I se tunu o euru fale mai I New Zealand nei. Moa si singa popo e noa marilisa. O le tau sanga sa tu rimatu le sui fai pule mo le partia le National Anai Athanai. Ma ua awina atu na le komiti whiwhili al Parlemene mo tār sanga. Wharia Peters, e langalongoina lana pātile a tār sanga, mai o le a whaiasola atu le lei iai, ina ia whaatino ma isi whainga pāanga, isi pāti whaanga o le whainga balo, a ere whaia whainga palota. O le a taleno ma isi pāti le National Black, ai ua mai alamona i tār sanga ina tamai ta minister whemalanga inga Erica Stanford, i le nemu ta opu. O le I Parlemia Christopher Lutten sa I whalia, o le ataria le malo le turi mātua le tārsanga, ai o le ato e tilo iai, pe a mai ona whau iatu I le komiti, whiwhilia. Wharia Stanford, o le nei mata upu o iai lisi ona mata upu au tu e tilo iai le temi lava, e mai ai le loilonga le komiti whiwhilia al Parlemene. Ma ia tāua I fo I le telo ngā ruenga ini whawhitau le o tomu whaiepo e vaina, e pia le whapolongo ino tangata e malanga mai, ma le numero telo tangata e ulu fore mai I le tunu. Wharia Stanford, ua mai alamona iai nisio fuafuanga o whaata atitia mo le vawe sao fia, e visa mo tunu le Pasifika. E au fia I malimaru waso e ngasi se visa siasi mo te ngata o tumotu. A sa mo atu longo e na e le porkalame le checkpoint le Johnny Sela. O te ngata ma le Pasifika te tongi e tupe whaatu tumu I a pepa tau sanga. Mo visa, te salava po le al tulanga iai, ma o atua isi tulanga o le whaai longa tangata. O le te yuro le pātia le actor David Seymour, sa I whaalia, o le amata upu e tātia tulava I a Stanford, ai olo I lava sinanga ngā lofa mo le aitia, ai e fōni atu ngalunga winga ini tangata overstay o le aiai.
ai no silingia le Johnny Sila pe ai sea wale apala yai ni atulunga ngai tanga Pasifika I tangata si tenio Amerika overstay New Zealand nei le te si vai tolu to tele toi overstay New Zealand ai ola le tali te wa mara mia ni tilo iai o le silia ma le fa tona le mama fa auto fa la fa sai no cocaine por cocaine e o tu la vai le tasi te si ma le 5 biliona tala mo mai ai per fa to wina mangala New Zealand le sa ta fia lata le moto French Polynesia e a matanga le basina nei sa fofua e anga I mai Zealand o le ngā so fa tasi le official fa mtalanga fa di lilo e official I tute ma le fita New Zealand sa fa ngoina o le kiwa e pe ona la tomate I tuina ngai o inga de Pasifika sa ngaru e fa te sei ma pule nga farani ma Amerika mo le fa au lave eino le uta e fa te se ma le lua fa tone o le kokengi sa longo ai le sui official silo fa tino ngare official le tute Jamie Bamford e le vai ngotala le television New Zealand o le leo fa soino fa mtalanga fa di lilo sa fa ilo ai o le uta sa fuafua e awina mai I New Zealand name ma ye ta wa ye tele ne lui tau mo New Zealand a fa wau le fa tu pola io le telo le pauta fa sai nei awina mai I marketing New Zealand mai America o ngata tonu masauti fa li e Bamford ana fa pesa mai le uta e lava le tele e fa fanga ina marketo fa fa sai nei New Zealand nei mo le hiva tau sanga e fa vai le lungo fa mongo fa tulanga no swa vai fa o ngai ai ngai tonu New Zealand le e lo ile tele o vai ngo fa la fa sai na e mo wai o le rito mai fa bito I soni ngā tula fono fa va maloma ile no fanga pui nga fa tulanga le Pasifika I le University of Canterbury Jose Sosa Santos o I falia o le auto tele sa manino mai le tele no mo marketing New Zealand ma o fa ilo ile mantauti tele o le me moni o ye nei o New Zealand o se tunu au tu e a fea I fela o ingo fala au fa saina I le Pasifika ma ye ta wai lo le le tanga tenga o siani fala au fa saina ele o petrolo ina ngā te whale New Zealand. Ma whaui mai ei leo leuta o na awina toile Australia. E re tonu le tolu vai ase o le tosanga nei, e siria male se fulu lua tonu o whala o whasaina, sa tau fi e fiti ma French Polynesia. Ai o wharia Sosa Santos, e tele atu I siuta o lo sao mai. E tāronga te tonu I a sui mo le Blacks, wo le taimi mo stanga te Pasifika tau o veli to finga whaia au whaurulu o le All Blacks. E le wafe ma le lufurfa, o le tos furfa ma le tosu ma le lua le awa le All Blacks, o tamata alo I etupo anga Pasifika, ia Christian Leo Willie, Duplessis Garithi, ma Timothy Tava Nawai, sa firfiria ia I le peuli I le wafe ma le lufurima. O le tamata alo malo si tonga le awa le moana Pasifika ma le sui mo le All Blacks, ngani lau mape, o mana ai tilo ia whaalongo tana umanga, o ave ele ngā ruenga li tula I mai, o le whaate eino Scott Robertson, ia Ian Warren. I le vāanga tilo tamata alo Pasifika wa awhia I le moana Pasifika, o whaali e lau mape, o le temi te tau wai ona suia tu masani, ia umanga, o se taitai e whaamaro si au. Mai e tā wai, o le teimi la mai sau no ai umanga o tangata uma e whaalongo. O le sui mo le All Blacks Sonny Bill Williams, sa e tau tino ina foi umanga o stangata mole, to finga whaia onga. Wharia Williams, o mana o mia New Zealand le tele atu le Saliva I le vahango whaia onga. Ma o ios tanga te tele on te tununga, isi tūlanga e whiwha sao ise mea, e te tau lava la ona iai loso tanga. Ai a umanga lawa ia sa le Itali ina ofisingia I tūlanga e a veaima se whaia onga le All Blacks I le vasanei. A sifilan tau lai, I le tālonga mo mualan au, ma le Fiji and Drua, e fiti. Ma ia tā wai, e tawala mai le lofa o na mātua manon whalitua sa Māori, o iai le ia tia le awa noa le leia mālamala mai I le tūlanga o New Zealand I le telo whatūlangana. Ai o ios tangata New Zealand mita mitai, whanau ia te roa, ai fia tele I lona tupuanga Pasifika. O tālonga muli lua o le tāmarasanga le kapia le Pasifika whāta mai tai le Pacific Force Series, o whaelo ina ele la kapia Amerika tani malo ai. I tā alonga o le kapia le Black Ferns in New Zealand whaia Sacramento, ma Kansas City. Tā alonga le Black Ferns o le amtaina le tā alonga ma le aeto Amerika le malaya Heart Health Park, I le susas ma le lua aprila sutasi tai au te New Zealand. O ne tani malo I lea o le tā alonga o Kansas City, I le tā alonga le Black Ferns ma kanata, I le stonai se furu ma le valu o Arborilla. E tali tonu I le pūlenga o le tālonga tā polo mamau New Zealand po le golf in New Zealand.
O le tamarisanga tāporo whātaitai e tamaitai Asia Pasifika, le Women's Amateur Asia Pacific, e iai lava noa, e tūma o se tala anga mo le olanga atua mo le tālo ngai nisi nei. E valus furu whātamaitai tā aro mai le lusu lima o tunu, o lo a wai le tamarisanga i Malaya le Royal Wellington i Wellingtone, mo se ava noa e sui ai le tārin ta alo seisi, e manu malo ai. O le tā teine no meritasi, i le terminei le lorangi lea tamarisanga, Chiino Thikikul o Thailand, sa manu malo e tamarisanga i ruafa masuma ne valu. O le tangata e manu malo, por tamaitai e manu malo, e na te moa se vala au lia ta aloai, i se numero ni tamarisanga au tui le lorangi. E au fiai ma tamarisanga o tanga polo te tele e tolu fa professor po le 3 majors. E se fulu e tamaitai televoni silolo a wai lea tamarisanga, ai o reisi tō tele ele au sia le tūlanga o le tālonga, o le a iai lava le malae tila i tamaitai tā alo whātai tai pika sili o na lei i le tūlangi. O le ololo le tanga polo i le tūpāo tamai ni sila nei ua matua ai o sa māwolunga. Ai o le tā ino tamaitai televoni tālonga ua whāpea foi, o na whātu plaia, ma ua mānana o le golf New Zealand e tilo le tō tele atu e a wai. E sili amare lua afe i tamaitai televou i lalo marasuma liwa tau sanga le mātua o le stara i New Zealand. Se se itanga e whase lau lima sfulu mai li tau sanga te wai. O le tamaitai pulo le hatina ino le tāleni o le golf New Zealand Lisa McKinnon, sa ia whadi ai, o le tali malo New Zealand le tamarisanga le Asia Pacific, mo se te mua. Wo foi nei se ava no maua e tele, e whailo ai le tālonga tamaitai, ma whesosoni ai i tangata tā alo talvou, i New Zealand. Tala nao ne aso, iai le whēwata i ting tauma, manuia ne aso. Ua na o le Radio Samoa, se furulima iwa toru a mo, e tau tuaina oe i laungangana, fitu aso le vai aso. Fire and Emergency New Zealand advises that paid firefighters will stop work for 1 hour from 12 p.m. to 1 p.m. on Friday 13th February. During this hour, fire and emergencies response in some towns and cities will be delayed. Please be careful doing anything that could start a fire. Do not leave cooking unattended. Remember, if there is a fire, get out, stay out and call 111. For more information, visit fireandemergency.nz. Mo tupe wha momoli Samoa, mana tua loa le Pacific Easy. O lo wha wau pēr le tātou whapitoa e nao le limbatala le tongi pēr e whaungaina le Pacific Easy app. E wha tino ai o tupe wha momoli mai lau telefoni whewe ai. O lo awanoa fo i le tātou direct transfer, ti posi mai ai au tupe le tātou account, ma wha mali eina fasidi lunga le telefoni, ma wha tino la fo ina lau tupe ai inga whapitoa. Mo le tongi no video le vai, mo li te ngā tupe so se whare tupe Samoa, pe te tongi ni no ngā tupe le nupi wha, Samoa House Corporation po le Samoa Land, ma so se au nanga Samoa, o loa mawhai na whātino oma i le tātou au nanga le Easy Pay. Manatua ua whāsopolia so se vahenga o New Zealand i o tātou lala, o loa wano fo i o tātou visa i o Tara Mamangele, pe whaunga le Pacific Easy App, po le Direct Transfer, e whāsao i lu teimi, ai sido na whāsao i na i o tupe o taunga tāle penisini. Mō nisa whamtalanga, wala au le telefoni o wala se lau, o tasi ono, po onu mera masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha, ma le lua fitu ono fitu iwa waru wha. Pacific Easy, o lau anga, mō tupe wha mo moli Samoa. Alofa lava Aotearoa, o le talafia ua whaititia nei tausanga mai le ona sefulu lima sefulu tausanga le matua o le soifua. Ua whaatino i nai polo kalame o siaki ma wha ato ngā au po tau whale manawa. E le eisa ngaluanga tele te whaia. E au lia lo le lima sefulu walu le lima iwa tausanga le matua o lo soifua. O le alafo fua atu i lau pusa meli, ia le pusa, mosu e suenga ma wha ato ngā au ma tau whale manawa. Ma wha amanui atu lo waso whanau. Ai o le vaenga e le leiai, o le amu fua pusa, ma mea whai ngā luenga mo le whaatino ino i wha ata ma suenga e tailua tausanga malafu atu. Se i o ina e au lia e fitus fulima tausanga le matua o lo soifua. A vave iloa, ma mau e suenga ma wha ata o ngā au po tau whale manawa le kānesa le amatanga. E ma whai o na tonga whatia ma le manuia. E le aise tongi, e vave ma whai ngofia. O suenga ma wha ata o ngā au po tau whale manawa. Ma whai o na wha sao ina i ola. A mau alo lau pusa, whai loa. E te manae maua se luma na manuia o la wata li I polo wa whawhine. Ua se fulu nei tau sanga o whaatino le Pacific Advanced Secondary School lea au o nanga. Na whaawaile nei a onga e Sir Michael Jones. E whaonga I nae ngana le Pasifika I le NCEA. Ma ua fua o fua o ngā toile ai ni pilia onga.
I le tausanga lua o loa whāna maua lunga i le whainu mera o alonga whāna wale pass na au sia tongi e ulu whale ai i le universite, po le university entrance i le tele o kolisi i au kilani. Ua uti awa noa mo le lua o lua ono, mo nisi whamtalanga wala au loa le pass i le overse lau walu o fitu lua fitu fitu, overse lau walu o fitu lua fitu fitu. Aloha, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Faitauina le upo le poto no le tautua matavela linga Fusi and Sons Funeral Services I Mangele ma Samoa. I taimi o mawhatianga ma whaanoanoanga ona o le maliu. Mana tualinga Fusi and Sons malana au nanga o le a whaamama avenga atu mo oe ma le ainga. Wala au I le telefoni lua fitu lima tolu o fitu. Pues futolo le tusi o fata oto feita wina le upo poto o le nei foi tai au fong. E fa longo le atali poto I le au atu alonta ma. A o le fata wemu e le fa longo ia I le au inga. E ai le tangata I melelei ai le fuo lona ngutu. A le mana o e amio le hanga e ai ia le sawanga. O le na te leo I lona ngutu e tausia e ia lona hanganga. A o le whaamanga ona lau ngutu e ia te ia le malaya. Watu ina nau le loto o le pai e, ai le ise me maua. A o le mana o e whiringa I ngā ruenga e matua ma ona ia. Wa ino le amio tonu le upepelo. A o le amio le anga e ino sia o ia ma whaamaina. O le amio tonu e leo ina I le wa saola na amio. A o le amio le anga, e la fatuina I le wangsala. O ia le tasi e whatanga mauoa, ai le ai lava sana mea. O ia le whatanga mativa, ai te le ana oloa. O le tongi ola o le tangata o lana oloa lea. A o le mativa, e le whalongo o ia, e le ao inga. E fia le malamalama, o e amio tonu, a le la me pae amio le anga e tinei lea. Nā le wha maulunga lava e tupo le misa, a o e filifili, e popoto I lato. E wha titi ele o loa, I le whai me whatau paa, a le wha putu mea inga luenga, e wha tele inana mea. O le wha moe o tuai ona tau nuu e wha no ai le loto, a le manao o tau nuu o le la au o le ola lea. O le ino le upu e whano o ia ia te ia. A o le matau I le polo inga e file mulawa o ia. O le tula fono a le uapoto o le puna o le ola lea e alo e seai mai lei o tiai. O le mawhawhau le lei e tupu mai I le alofa. A o le ala o e amio le anga ua whainga tā lea. O te ngata mawhawhau uma e taitasi mame o poto ia. A o le vale na te whaasala lau ina lona balea. O le awe whi au e amio leanga e pau o ia I le leanga. A o le tausa vali wha maoni e malolo ai. O le mativa man wha maina e ia I le na te ena mea e au au ina. A o le wosu stai I le au inga e mamalu lava ia. O le manao ua o e sua mali e le loto. Ai ino o e vale lea ina alu ese le leanga. O le la tau te whewa I matangata ma poto e poto lava ia.
o le wo e vale lea e le anga i lava ia o tuli loa ina e anga sala i le anga ai ta wia e a me o tonu i le lei o le tangata le lei na tofia na mea i le whanau ala na whanau a o le oloa o le tangata anga sala e te ua lea mō lea me o tonu e te le me ai i le whatoanga e maritiwa a o le tasi ua whaamatia ina ua lea i se whaamasinonga o leo tu una lana sasa o ino o ia i lona tali i a o leo alofa i ante ia o sa ili lea o inga mo ia e te le me ai le whatoanga e maritiwa a o le tasi o whaamatia ina ua lea i se whaamasinonga o lewa tu una lan sasa wa ino ia lona tali e aile mi o tonu e ma onai o ia a o manava o e ambio leanga e mo le ia Ua awina atu le upu o le poto i le nei aso o no le langolango mai a linga Fusi and Sons Funeral Services. Ua mawhai o na tu whatasia o au nanga tala whea ngai i ni tau ngofia tele. E fiso soni atu ai, a o whea ngai oe ma le popole ma le whememea. E mori whatasia atu ai ma wha mai senga, ma wha mawhana whananga mai a linga Fusi and Sons mo a inga uma o Samoa ua whea le maliu ma le oti. Malau mai loa ia lingalinga Philip Fusi lingalinga, to ia whaapo lingalinga, to ngia si ulavea, pesu mai i le luas fulwalu Canning Crescent i Mangele.
Fina Records Malapese Susuruatu Famai Aile Faita Wino Leopopoto Ole Nei Foi Tai Hao Te Iwa Yei Se Te Me Faita Wile Upolepoto Ai Ua Ele Silafia Ia Po Fele Mata Upolo Faita Winai Ia Le Upolepoto Ile Tai Hao na e mafafau lea po o lea Sofia o le masina le ua o yei le folaunga. Ia ona e silefia i le ina. O le aso o le mata upu le na o le tusi o fata o tolai feita wina le upu le poto fatita ingala o nei o le aso sifutolo Februari. Le fwe la sa feita wina le mata upu sifutolo Februari. So o le tūlangara nei te wangalo ia te oilanga te le fasili mai ia tangata fulele o fefo ia le kusile anga whaikau mai le upu le poto le tai au. Ia nga pawar me o lo mantu o le aso le masina la wo le folaunga. Ia ona e silfia ilea le mata upu le whaitau le upu le poto manatu maria mai o le nei tai au. I lau whaafonga malau mai moa le nei tai au le ngata o le tasili mai vatolu a moi au kilani nei. Ia manu tutua o yo toilet tua ia o le falau terina foi o le tatu nanga i lunga o upenga o sanga inga Facebook mari YouTube o le Samoa o lo ye foi la nanga le tatu le joy Samoa en faiona fa iai i lunga o le fa motasi o no te simaritasi FM 106.1 ia pe te u emalanga i Samoa le nei yaso po le nei foi va yaso ia po le nei masina o awala mana fanta fsota yai ale ni au data Samoa te mai moai lungo le Facebook mari YouTube ia on kile le jolo ta vale por fale ele tasi o no tesi mal tasi famo ia ona ke bo o mai tato au na foi mal tato tu tua ia tato po kala me o mo le o faiona tala no 12 tato po kala me nei au kilani manukau au kilani isaute ia lai mai moi le tino isa fa fonga le tu isa mo fa pena fo ia so se tafara ne kilo pe e fisanga ingara na ole mama ole na male alo technology ne ne vai temi utatu yang ia manatu manuia male tai ole lo fa malanga le utatu matai fa talo fa na utatu matua tu asin sino le tino fa malo fa te tele lo tu tapo inga la fa fonga fo ile nei tai hao ola tu talo ia malta po inga lo manu ye faiva le tino ia mana ia mato fo inga luenga lo tu tu ai Samoa i lungo ta to por kalame ala radio Samoa matua lo fa solo level telo ta por kalame i lea aso male aso maru le tai ao le ono mai ala se fulu i ona so fo le male fifia mai se fulu se ia pa ele lua le wauli ona fa solo to fo ile le wauli mafonga bua ia male ngai fo faiva se pa ele tu lai ono fanga solo tu foi le la o solo nga lui po mai mi hal tu le aso atolo tatu yai tatu yai ile ele vanga taua o mene o fa sala longa o le vatu pe molo si fia o fa sala longa le radio Samoa fa te sema le tele o fa sala longa televise ma le tio New Zealand ia e tu la fono ilalo o Broadcasting Standard Authority board BSA o le whalau te leina o le tala. A whapeo o le tangata whafonga, whalongolongo e eise mea ua le whamalia i nai, i a lau whafonga, i le aso ma le aso. Po se tala a au, po le ausu whasala lau ma tu whawhine fo i olo au natu lunga. E eila le ia te taua o e whai eilau complain po lau whaitionga, anga i le mea ua le tau wai lau whafonga, ile au nanga le jo e ia la le mea o e fai o la wa ya te tau e ia lalo o tu la fono e o fa sa longa po the Broadcasting Standard Authority in New Zealand na paula le nei o le mea o e fai o lo tusi le lalo o le taimi na on e il porkalame o ai na fatinoina le porkalame o le a tonu le mea ua le tau i lau whaafonga. O oe o le tangata whaafonga po le tangata whaalongolongo. O na tusi lea ele tusi. Ma mumboli mai i le pulenga al tātu le tio. O le awala mua mua lana e whai.
Ilalo ia inga Broadcasting Standard Authority e whiutanga I mua oe le tangata ua le whaamaliaina lau whaafonga ma le pulenga o le company o leana e le whaamaliaina lau whaafonga la tutua whaatete inga la whaapeo le malia lau whaafonga le tutua le Samoa e tusi la e ole tusi e mantua ta ua menei o le taimi na on e aile Port Kalame o le mea ua whaina I lau o le tonu I lau whaafonga ma o aina whaatinoina le Port Kalame o mea umanan tusi le tusi e na maile le pulenga o le tātou ni tio o le mea mua la po le stepu mo e whai o le whiutana ia po le sota ia to le pulenga se whai se utou talitala noanga e ala noinga e no fo le lalo oe o le na maile tusi complain ia mal pulenga o no tau soala o pule leo le mata upu ave ia soala o pule ina o lau mata upu le mea wa le fi ai wha malia ina I le vao oe mal pulenga ia ona full stop ai le na le mata upu ave whiutanga I ngā oe leanga complain ma le pulenga ai le wha malia ina oe ia ona o lole I lunga o le vaenga o whaasalaunga New Zealand e ia o maile tio ma televisia New Zealand le la vea I maltanto Radio Samoa I lalo vaenga le o BSA Broadcasting Standard Authority wai whaafonga mai la o le tele o lau sao o le tangata whaafonga I lunga la leo le Radio Samoa o le alau taltala atu atu oe laua ia te tau o le tangata whaafonga I se mea I le tau ai lau whaafonga I le aso ma le aso a wete no fai o e sila fia fo I le pulenga le mea e le o mali ai lau whaafonga I Port Kalame pe e tu si mai na pawale nei a wake vini mai langa I le tali e le ongi a walanga me fai ai ia tua inga whapea o lo vili mai po o ke vili fo le ofisa ia pe ke vili mai ia walanga I le mwhaingo o kari akua whamuli aina lo fina ngalo a le leilo tusi le lei lalo a mai le pulenga ona fisota ia tu leo le pulenga ia te oe ia ma whaise tohu fisota inga ina ia whamuli aina o le nau ta inga I o le tautua a le Radio Samoa ia whamuli aina oe le tangata whaafonga I le aso ma le aso ia awa foi ki o mai whapea e le I Port Kalame ma o lo whailawa I le lei ngata ai le tautua ina o lo utupa ia mo lo utupa malu ia ai pe ona vanga na manato le family no le lei ante o le nei tai ina e no foa malo le family ina o lo whaafonga ia tanto Port Kalame a lai e la wai ate tau e ma whai ona wha leo a o le whaingalanga o sia kako wambio e le whaonga ina le pulenga telefoni ai whaonga ina le tusi le lei lalo wha mauri le le taimi wha mauri le Port Kalame po le ale Port Kalame ua le wha malia ina ila whaafonga ia ai mana fo e tu e marsua fo le o lo fel Port Kalame e mawhai uma e ona tusi le lalo le tusi ona mori mai le ina le pulenga le tanto le tio ona fsota ia tu le whaisi taimi le lei tu te whiutanga iai ma so halo pule uma nei vaenga ia ave o lo tu tal noanga ai wha malia ina o mai tu e lua ai o marka ko case ai ave le fa modia ina lava lo finangalo ia no lo le lalo ele tulanga ia inga o me te fa sa longo Broadcasting Standard Authority in New Zealand ia wa manginga ku ngai manga mo e mana fa fonga nei tai ia de le vai wala va vai foi se yo mai ka mai fa singa la ko me pepelo ngai ka ya se ale au ngale la lo langi ai mak ma wai lo ta fia o se wa o nga mo kato pai mai le soto awe te mana o le avale lua tua awe te mana o le fale o le lua tua bola na au na tane bola na au na fafine o au man foi me tata ese o lo mama o tau si oi mala fanga ke koi ma wai se fanga au le bale la po ma ka ke a fiai fai se o nga mo tato ai mai se lava maftang ele ai ke u ka mai bole se males ai sia ole le lava le maftanga le tula ya banuia fa so sau mo le ya o le nei fini lo lazzo wow leilo po tara po even day fini fa lo lazzo le nei o langa po ke alu ke fai ngarueng po ke alu ke ka le ala walu e sa ili po feo yai le a o feo yai le ana
Say your word with I.
o ke le koe whaia. O me pa pera mena sa wakar pa. Pa uloa ngai le leanga. Le afia, leanga le me leanga. O le whape ngai. Ko whape? Ko whape. Hape le i eto wo fulai. Ela o ano que faz mal lá no Jamicael, e tu só lá o meu pai. Kaele. Olha. Quando não há. Não irá, oi. Não le oso el ala se pena. Ai oi mi sai. O que le coi falla. Não irá le un coetus. Estamos felicidade do roto em ele, ele vai falhar. Aí esse ele é uma fatia, aí o roto. Olha. O mamãe fez o corua. Aí você faz mais por lá, você agora e faz. O que é faz? Leva uma coisa. Não leu os caras. Eu falo lá com o pau, eu quero que sou só minha. Ia. Agora vai se coinha, mas não foi isso lá. Lealo. E aí? Não é tua, vai lá. Ai fa fe power watu ai musule kingai I amanya ngakam o kuli ko inga fa fe power wa o musile lo kapoku ngawala ora ka kuli ko ai awara ba ya fa kani kai para maria kula me na fa para wat ko fa kai o vai me olha vai ya le wa maua anga ule o sole me amongele lo pe fala ya o kamalo ai wa fala ma tiene le fa como uma ya le anga maniero o foi le o fin lo loto ya ora a kala mi o fia fai so to lua o makua foi lo ko lua o le pe o me pegou fie ia ele aí se me que ngai eu se awala va me sacar o me se me na me que eu vai se me que eu ia com ele na cavalo no makua oi eu falei ele foi com ele na cavalo venga amor foi le ka ku wa ku la esa mai era ka ma pena ai lo ingwa Nancy an abi ka ka pena na no le ai le ba pe o i na ngoro ki ngai le ki me ngoro ki au yo foi lo kinga o ke la me nga o me ya la me ka pena me yo bi anga pa wa ko i esa mai e foi só por uma pelea ¿Qué hago más? Oye, oye, ¿qué le hago más? ¿Qué es el Mary? O fue lo que yo le programa. Ah, ele hay. Oye, para que la obra fía. Sube ese queñe. Agora fa pegar. Agora mamá. Que le me haga la cual.
ko lua kau. Ngai lo ko lu fa pe so fa wala. Ko lua. Ya malia lo lo ko ngai lo ko. Ora ko lua ba fa lo mele. Awe ole pisi me ya be. Ele ai fa mai choro. Ai lo fa be ko lua. Ave fa pe lo mele. Fa so ke lo mele. Isi. Sawa lo ka we ku malo vakas. Iya. Apa kulo ga wala fa so fa ya no. Ita mga. Ada ke lo mele lo ba ko. Ele ke le no so ko lua. Ko lua. Ese lo ko lua masua. Malia lo misi. Wa ulo ngele leang. Moni lava kaele. La fiae mau talabou. Moni lava tavita. Amu ia le tangata ele savali le fifi. Ele tu foi oia ile ala o e masal. Ele no foi oia le no foi te we. Awai no ye o vai la na tu la foi. Le ao a to man ko. Au talabou e fili nei lo lot. Fili melele. Ai leo le fili melele ai pe olea. E ando su e oki masal. E ando baba ai ni me ma vai me ai. Ai auto fili e pe wa. Fili melele ya tina ai auto la mo umala. Awa umana tawina mai ta bita. Anu ia le tangata ele sabali fili ngau e ami olea. Manuia fa sau ma toi tai lo toe. Ole ma dama esa. Fai langil fo lo wa tama matu. A fai fale ku fo ole tatu de no asiaki. Petelo. To lo swafa so mel. Ngai mangkuanga yo la ko si fo ngai la ko me sa fa ka di e fai fe au ma. Au kona vote PIC la pai kai mea pesa ili maleota. Uai ule po wa umale siva. Ile pese muli a ove fusi maunita. Moso mai ilo utalina. Fesili mai be uafai oso uaina. Ele ai
Ya sabola tunu pele ya wa ho maltai me mailo a ba tulu lima o ta wo fa to fa ya mole nei tai hamre nei ba ya so a do o ta malu o ta ya ole na mole nei sperele ya ola se pati o sala se ngana wala ba fo ila fa fo nei tai hamre nei ba so a to malu o be fa le lo fina ngalo fa to tele la ba lo talo mo ta po inga mo ni tele la ba la tu mole weekend to ora nei ta ba meni se fo mai mani O fa lave lave usa o pe lava o le aso malo na na pe o le lo malo na fuata se ai o ita e le po mai o nei mau mea wa tutu pu mai ai ui ile o te ono sa i se ia pele tai ole a matanga ole nei mafutanga na ui ala malama e masani le kerisiano iana tu e fa ale amanga na saule tali se iai se aso ai tato no forma tau vai tatalo e pulele atua ile ta imbi olono vina ngalo awe ole alofa wasilile nai lole aroma le tele mea olo oso ifua le fa amasino io tato tangata lilo o ia lea na te tofia o e tolua ina ia fa atasia lona fina ngalo ia o malu e male fia fia e le tatau e la ititi lona mafafau ai mana tua e Samuelu ia Yese malana whanau au e matutua sa malua li'i a e na whaauina lava le wi'i o alau le atua so e ele malama hai lava se isi to e mana tuai po ia kopo na fili o ia ilona loto ile teine la ititi o rasela o le na whaatau mai o sita na whaatau atuai i ai kopito o le manui le na salilo o ala o le atua e whaale nganga ele whaale tino aue o le lofa o silea nai lole au roma le tele o mea o lo o soi fua le whaamasino i o tato tangata lilo o ia lea na te tofia o e tolua ina ia whaatosia lona pina ngalo ia o malu e male fia fia le tio ai le whaata oto i le whawhine tau tala so o e le ai sona e se senga ma le tutulu o
se fale o se uso e ua na o se tā mai titi a tā ele e tau pisi pisi pa aia ngana e ua matu ne i maalilili i tai wa ahu i le ino sia pe sela au e tu mai ai o ia o se suinga foi la uva ai toto no le e kalesia ai ui ilea o te whaamalosi awa o fuana o le alofa moni tau ulima o e mao mai le langi le tofi awe o le alofa o sili lea nai lo le auroma le tele lea o lo o soi fua le whamasino i o tato tangata lilo o ia leo na te tofia o e tolua ina ia whaatasia nono fina galo ia o ngalue male fia fia Samoa Tasili mai batolu Amo Radio Samoa Tasili mai batolu Amo Mai Aotearoa Sila nei tau Tai Maria o tala ni molau whawhomai. O le tamaro sa ngalue mo mua o se reo leo wharipui pui ia moe a ia tuai sa ia whaparonga inan tupulanga televau se tōlua au kilani ini tau sanga. O le whaaru le siria masfuon tau sanga wharipui pui sa ia leo ina. O le iso leo tō lua sa whaparonga ina o se tama tai sa whaamalo si e tuai ma whaao lima ia ini a mionga whaurungali. O le tamalo e onsu tau sanga sa whaamao ni e whaatono whaamsnonga ni tau sanga tuluai. Ia morianga e lua o whapolonga. Lua morianga o whaamalo steine meisi whaasolonga o whaao lima ia mionga whaungali. E se whaamtalanga te sia na mawhine sa fia inesio tu la whono sa whailuma o whaamsnonga. Sa e tā wai o lona fia fianga o se talavou ma lona leo ua ave sea mai maia. Sa whaari ai te mai tai whaamasino Justice Michelle Wilkinson Smith sa iaile la ngono tuai, e iaile na pule malana ia I tupe sa maua nei telavo I tolua, ma ia pule I nai I tupe wha tupe I mea manaoi, ma wha matauina I tue tipoti atu sa moa. O suenga mare numero morianga sa whainga tā telon sailia, ai o wha salanga I wha tinonga wha polonga tuai e iaile tununga. O le lona lima iai leo wha salanga I nei tuai ngō morianga I le talaanga ni sila. Iai ulai o le tausanga I ruafe mare lua se fulu, sa whaasalai le istamaro sa mo Joseph aunga matamata. I le whare pui le suta stau sanga. I le whela ua ia whaasol tūla whono tangata mai sa mo ma whaonga aina o ni polonga I le lua lima o tau sanga. Sa wha mao ni ere whaamasinonga maurunga nebia o matamata e onsu lima tau sanga le nawa I taming. Sa wha mao ni a morianga se furu le whela ua ia whaasol tūla whono tangata. Ma le se furu tolu morianga I le whaonga aina o ni tangata o ni polonga. O vaenga wha uwhai wha porotiki le Parlemeno ni sila ua lau tele lo la tuanganga ofa le tār sanga mo le wha whaingo fia tangata Pasifika o na sao fia I lulu whare mai I New Zealand nei. A e peilapa vau le mea masa ne whainga wha porotiki e reo manino mai pe o tilo ia I sila sanga o le a iai a e le whainga pa lota lau tele an sila. O rito pati wala ngā fo ia tungalunga e winga ini tangata overstay o le a iai. O le te euro le pati le New Zealand First va vasa mane Winston Peters sa la ia tau au ina I le sululu ia le tālo sanga le lata I limas furuafe o tangata sa seni ai. O lo tapa ai le maua tangata sa moa fiti le Solomona Tonga tu valuma Vanuatu. Ia ai atu tusa
Ma te ngata no o silia ma leona sfulu i se tunu o eulu fale mai i New Zealand nei. Mo asi singa popo e noa madivisa. O lea tā sanga sa tūri mātua le sui fai pule mo mo le pātia le National Anai Athanai. Ma ua awina tu na le komiti filia al pāle mene mo tā sanga. Whaaria Peters, e langolongoina lana pātia le tā sanga, mai o le a whaia sa lātu le lei i iai. Ina ia whaatino ma isi whai ngā pāanga, isi pāti pāanga o le whai ngā malo, a ere whaia whai ngā pālotan. O le a tale no ma isi pāti le National Black. Ai o mai alamo na ia tā sanga ina tamai ta minister o whemaranga inga Erica Stanford, i le name ta opu. O le i pārmia Christopher Lutzen sa i whalia, o le ataria le malo le tūri mātua le tā sanga, ai o le atu e tilo iai, pe a mai ona whau iatu i le komiti, whiwhilia. Whalia Stanford, o le name ta opu o iai le risi ona mata opu au tu e tilo iai le temi lava, e mai ai le loilonga le komiti whiwhilia al pārmene. Ma ia tā wai fo i le telo ngā ruenga ini whawhitau le o tomu whaiepo e vaina. E pia le whapolongo ino tangata e malanga mai. Ma le numero telo tangata e ulufale mai i le tunu. Whalia Stanford, ua mai alamona iai nisio fuafuanga u whaata atitia mo le vawe sao fia, e visa mo tunu le Pasifika. E au fia i ma le varuaso e ngasi se visa siasi mo tangata o tumotu. A sa momo atu longo e na e le porkalame le checkpoint le Johnny Sela. O tangata ma le Pasifika tu tongi e tupe whaatu tumu i a pepa tau sanga. Mo visa, tu salava po le altulanga e iai. Ma o atua isi tūlanga o le whai longa tangata. O le taiuru o le pātia le actor David Seymour. Sa i whaalia, o le amata upo e tātia tūlava i a Stanford. Ai olo i ei lava sinanga ngā lofa mo le a Ikea. Ai e ei fōni atu ngalunga winga ini tangata overstay o le a iai. Ai no silingia le Johnny Silpe ai sea wa le apala iai ni atu ngalunga nga i tangata Pasifika. I tangata si tenio Amerika e overstay e New Zealand nei. Le te si vai tolu to tele tuai overstay e New Zealand. Ai o le ale tali? Te uau e mara mia, ni tilo iai. O le siria ma le whātone le mamafa le uto whala au whaasaina le cocaine po le cocaine. E o atu lava ile, tasi te si ma le 5 piliona tala e mauma iai pe a whātawina e mangala e New Zealand. Le sa tau fia lata le moto French Polynesia, e le amatanga le masina nei sa fuafua e anga i mai New Zealand. O le ngā ruanga so whātasi le official whaamtalanga whaari lulilo, e official i tiute, ma le fitafita New Zealand. Sa whaai ngoina o le kiwa, e peona lato mate i tuina ngā yo inga le Pasifika. Sa ngā lulu e whātasei ma pōle ngā wharani ma Amerika mo le whaau i lawe eino le auta, e whātisi ma le lua whātone o le kokengi. Sa longo ai le sui o official silo whātino ngā le official i tiute, Jamie Bamford, i le vāngo tala le television New Zealand. O le leo le whāsoi no whaamtalanga whaari lulilo, sa whailo ai, o le auta sa fuafua e awina mai i New Zealand name. Ma i tā wai e tele ne lui tau mō New Zealand a whaawau. Le whātūpula i o le tele o le pauta whāsaina e awina mai i maketi New Zealand, ma i Amerika o ngā tonu masauti. Whaari e Bamford, ana whaapea sao mai le auta, e lava le a tele, e whawhanga e na maketi o whala au whāsaina New Zealand nei, mo le hiva tau sanga. E whaavai le ilungo whaamamongo le whaatulangana o le soavai e whaongai a inga i tono New Zealand. Lea e loa le tele o vaengo whala au whasaina e mawai. O le rito mai whaapito i soni ngā tula whono whaavao maloma i le no whanga le puipuinga whai tulanga le Pasifika. I le University of Canterbury, Jose Sosa Santos, o i whalia. O le au te tele sa manino mai le tele no nau mō maketi New Zealand. Ma ua whailo ai le mantautia tele o le mea moni ue nei o New Zealand. O se tunu au tū e a whea i whela o ingo whala au whasaina i le Pasifika. Ma i tā wai loa le leia tangata e ngausia ni whala au whasaina i leo petolo oina ngā te whala New Zealand. Ma whaaui mai ai leo le uta o na awina tuai le Australia. I re tonu le tonu vai aso le tosanga nei, e siria ma le se fulu lua tonu o whala au whasaina sa tau fia fiti ma French Polynesia. Ai o wharia Sosa Santos e tele atu i siuta o lo sao main. E tāronga e te tonu i a sui mo le All Blacks wo e taimi mo stanga te Pasifika tau o veli to finga whaia au whaurulu o le All Blacks. E le ruafe ma le lufu wha, o le toas furu wha ma le torsu ma le lua le au o le All Blacks. O tamata alo i etupu anga Pasifika, ia Christian Leo Willie, Duplessis Garithi, ma Timothy Tava Nawai. Sa firfiria ia ili peuli ili ruafe ma le lufu rima. O le tamata alo malo si tonga i au o le moana Pasifika ma le sui mo le All Blacks, ngani lau mape,
o mana tilo ia whaalongo tana umanga, wa ave ele ngā ruenga li tula mai, o le whaate eino Scott Robertson, ia Ian Waring. I le vāna tilo tamata alo Pasifika wa awhia i le moana Pasifika, wa whaali e lau mape, wa o le temi te wai ona suia tu masani, ia umanga, o se taitai e wha amaro si au. Mai e tā wai, o le temi la mai sao no ai umanga o tangata uma e whaalongo. O le sui mo le All Blacks Sonny Bill Williams, sa e tau tino ina foi umanga o se tangata mole, tofinga whaia onga. Wharia Williams, wa mana o mia ni usila le tele atu le Saliva i le vāngo whaia onga. Ma o ios tanga te tele on te tununga, isi tula wa ia sa le Itali ina ofisinia ni tūlanga e aveai masa whaia onga le All Blacks i le vasanei. A sifilan tā lai, i le tālonga mō mualan au, ma le Fijian drua, e fiti. Ma ia tā wai, e tawala mai le lofa o na mātua maron whalitua sa Māori, o iai le ia tia le awanoa le leia mālamala mai i le tūlanga o New Zealand i le telo whātūlangana. Ai o ios tangata New Zealand mita mitai, whanau i Aotearoa, ai fia tele i lona tupuanga Pasifika. O tālonga muni e lua o le tāmarasanga rakapia le Pasifika whāta mai tai le Pacific Force Series, o whaeloa ina ele la kapia Amerika tari malo ai. I tā alonga la kapia le Black Ferns e New Zealand whaia Sacramento, ma Kansas City. Tā alonga le Black Ferns le amteina li tā alonga ma le aeto Amerika le malaya le Heart Health Park, i la susas ma le lua aprila sutasi tai au te New Zealand. O na tari malo ai lea o le tālonga o Kansas City, i le tā alonga le Black Ferns ma kanata, i le stonai se furu ma le valu o Arborilla. E tali tonu i le pūlenga o le tālonga tā polo mamau ni sila po le golf in New Zealand. O le tāmarasanga tā polo whata i tai e tamata i Asia Pasifika, le Women's Amateur Asia Pacific, e iai lava noa, e tūma wese tala anga mo le olanga atua mo le tālonga i New Zealand. E valus furu whata mai tai tā alo mai le lusu lima o tunu, o lo a wai le tāmarasanga i Malaya le Royal Wellington i Wellingtone, mo se ava noa e sui ai le tāling ta alo seisi, e manu malo ai. O le tā teine no mertasi, i le terminei de lolangi lea tāmarasanga, Chiino Thikikul o Thailand, sa manu malo ai tāmarasanga i luath masumane malu. O le tangate manu malo, por tamai taia manu malo, e na te mose vala aulia ta aloai, i se numero ni tāmarasanga au tui le lolangi. E au fiai ma tāmarasanga o tanga polo te tele tolu fa professor po le 3 majors. E se fulu e tamai tai talavoni silolo a wai lea tāmarasanga, ai o reisi tō tele ele au sia le tūlanga o le tālonga, o le a iai lava le malae tila e tamai tai tā alofa tai tai pika sili o na lelei i le tūlangi. O le ololo le tanga polo i le tūpao tama i New Zealand e ua matua ai o sa mawolunga. Ai o le tā ino tamai tai talavoni tālonga ua whapea foi, o na whatu plaia, ma ua manana o le golf New Zealand e tilo le tō tele atu e a wai. E silia ma le lua afe i tamai tai talavou i lalo ma sumari iwa tau sanga le maa tua o le stara i New Zealand. Se i tanga e whase lau lima sfulu mai li tau sanga te wai. O le tamai tai pulo le hatina ino le tāleni o le golf New Zealand Lisa McKinnon, sa i whadia ai, o le tari malo New Zealand le tāmarisanga le Asia Pacific, mo se te mua. Wo fwina e se ava no maua e tele, e whailo ai le tālonga tamai tai, ma whesosoni ai, i tangata tā alo talvou, in New Zealand. Tala nao ne yaso, iai le whewata i ting tauma, maruia ne yaso. Tala whalawa o le siufonga le Neo Samoa, le Radio Samoa. Say
Lo ai nga pele ua tonu lau feelinga ne ifati toto sepe au vale malili ya fati sisina lo utau po fatau sala uai foilenga mapu maya ya ile na talanga manui ala tama futanga Te musone I valo ia maita Le imo molulu peniu ni pulu ata upu Talana imaya lomsa inolu ma fale fa ata uba Leo se manuia ea Le ane ua umelea Valo ia maita Le imo molulu peniu ni pulu ata upu Talana imaya lomsa inolu ma fale fa ata uba Leo se manuia ea Le ane ua umelea You have another woman. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. Well, I got a great shoe and I left it behind. You see, you're gonna keep me fresh, yeah. Your sweet little tune. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. But the thing is too much. But it's my test time. I know you have another woman. Don't slip your face. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another. E alo se bari bal table wati sifunu marfitu benito cedele chula sifulu. E ai le tau chubra udagal si fokal vede sa mota silima vitolo amo maltatu pokalame le table tayau. Pa malo atu tatu watu malo lava le on sai malo fo lava pali. Malo fa malo sipe on yele le tayau fo on le fo yaso matongo fiele lo fo malanga le on tatu mota si langi. Ia vi ia le. Pa taile tuolo nanga le fa taile tuolo pul fa soa. Ia whaftai fo i le tua I lona whaatasi mai a te I tātou. Ia leo ma whai ei on toi whaowina le tātou po kalamel fifia mai. Ma whaowina le tautua ma unanga le si ufonga le video sa mo ta silima i tolo amo. Tau alunga le tautua ma unanga ma le po kalamel marua le taiao pe on Pia ye le sunga le ia tawai meni ma le tātou po kalamel liva ia so atoa. Whaftai wha malo le tautua ma unanga mo le tātou watunu. Ia vi ia lele. La mfai tu fa tasimal po kalam le maru le tayao ile va sfolo la son fua to am tadi fo ile oisi po kalam fo le tanto le tio mal pa kalam le maru le tayao ile va yaso olo lumana ide ile lo fo mleanga le yo tanto matesi langi
Ia le nei auli, po le nei foi tai ao, o le nei foi tai meleaso, whaatalo whātu po kalame le fifia mai atu utou malava sa moa le aturu pele. Le mafuta mai nei tamam tira mātua mo te malawa. E le ngata fo i leo lo le tātu watunu o mau mali tātu po kalame le tai ao. Whaingaluenga tofi le atua i sunga whawhengainga mo tau whatua. Ia, mai la tō umalawalo mafuta ma le tai ao fo whaatalo whātu po kalame. A le fifia mai maa lolo se fo moria malo fo i langi mama. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. Po kalame amata mo tātou ta penanga mo le nei foi tai ao le tātou sumpa. Ta pena mai tātou whamarstino le nei tai ao. Mawalo se fo malolo ina le mo le nei tai ao. Lo venga te tau a whaisina tātou whamingoi po sina tātou dua le nei tai ao. O le mwhai whata simari tunga le whawhengainga i au pau. Ia ona ua tutongi fo inisio o ngā luenga pe ona iai. Ia ai o le awhali tātou whamarstino. Io, le la tātou se whaisina tātou whamarstino le nei tai ao. O foi si fasiri ngā malo si mo. Oe, whanga yo iei lo tino. O kau kase vevela le tau. O winga na le tau olo iei le nei aso makwa vevela. E makau kia le vevela. Ia tapena mai le tātou po kalame le tai ao. Vai sau whangu vai. Ia vai ia luksolo afu. Ia mai mingoi ia iluma o lau TV. Patalo whatu tātou po kalame. I leo nambal tau tua le tātou Samoa Market. Lango ina le tātou po kalame i le aso male aso. Le pulenga pala whengaluenga i tolo le tātou atiru Samoa whatalo whatu ia te utau. Maloro si fua lau delay. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. Well, I got my great shoe and I left it behind. You see, you're gonna keep me fresh, your sweet little tune. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. But the thing is too much. But it's much as that. I know you have another woman. Don't slip that face. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another. Ia la tātou alu tātou whamarstino le tai ao. La tātou mingoi mo tātou whamarstino tulai mai. Tulai mai whaisau whanga singau kama inga yoi. Iri singa yoi kele. Kama inga yoi ya mo tātou le nei tai ao. Ia. Luma lima, tas, dua, tol, ba, lima. Vale, tas, dua, tol, ba, lima. Luma, tas, dua, tol, ba, lima. Ya. Olo lima, tas, dua, tol, ba, lima. Galo, tas, dua, tol, ba, lima. Vale, tas, dua, tol, ba, lima. Galo, tas, dua, tol, ba, lima. Ngaya. Ya, palunga, tas, dua, tolu, ba, lima. Alunga, tas, dua, tolu, ba, lima, ono, pitu, ban, iba, sepuluh. Bila ton, tas, dua, ton, ba, lima, ono, pitu, ban, iba, sepuluh. Tua, tas, dua, ton, ba, lima, ono, pitu, ban, iba, sepuluh. Lunga, tas, dua, ton, ba, lima, ono, pitu, ban, iba, sepuluh. Lunga, tas, dua, ton, ba, lima, ono, pitu,
Wan, Iva, Spulu, number vai, tas, lua, tolu, pa, lima, ono, fitu, wan, Iva, Spulu, tapa, tas, lua, tolu, pa, lima, ono, fitu, wan, Iva, Spulu, jua, tas, lua, tolu, pa, lima, ono, fitu, wan, Iva, Spulu, lunga, tas, lua, tolu, pa, lima, ono, fitu, wan, Iva, Spulu. Ya, ngaya. Ayol chino, fakayol chino. Yenalo, tas, lua, tolu, pa, lima, ono, fitu, wan, Iva, Spulu, milo, tas, lua, tolu, pa, lima, ono, fitu, wan, Iva, Spulu, tas, lua, tolu, pa, lima, ono, fitu, wan, Iva, Spulu, milo, tas, lua, tolu, pa, lima, ono, fitu, wan, Iva, Spulu. Haya. Ya. Dawi ya. Luma. Dela ben go fora, tá com a size go fora. Vai foi lá. Al chato fa bastino fora. Ang dalo Ai ko ke vai mai, ngai ko ke lo mai, vai no lo fora. Lunga. Tas Spulu, tas lua, tolu, pa, lima, ono, fitu, wan, Iva, Spulu. Ya. Tang mai la kalak. Lunga, tas lua, tolu, pa, lima, ono, fitu, wan, Iva, Spulu. Tapa, tas lua, tolu, pa, lima, ono, fitu, wan, Iva, Spulu. Lalo, tas lua, tolu, pa, lima, ono, fitu, wan, Iva, Spulu. Haya. Tahu lo fo, kau lo fo sa fa ya. Lua, tas, lua, tolu, pa, lima, ono, fitu, wan, Iva, Spulu. Lunga, tas, lua, tolu, pa, lima, ono, fitu, wan, Iva, Spulu. Tafa, tas, lua, tolu, pa, lima, ono, fitu, wan, Iva, Spulu. Lalo, tas, lua, tolu, pa, lima, ono, fitu, wan, Iva, Spulu. Heya. Ngayoy. Sa fa ilo fo, sa fa ilo moenga. Ia ai fa ngayoy ya lo chino. Menga lo fe kon ka ko fo ka ya ya. Ele fa pega ko fo ke makamaka TV. Ele fa pega ko fo ke makamaka e ke causa biai de ai. Fai fa maskego. Hongi, lasi la kwa. Tas, lua, tolu, pa, lima, ono, fitu, wan, Iva, Spulu. Tas, lua, tolu, pa, lima, ono, fitu, wan, Iva, Spulu. Tas, lua, tolu, pa, lima, ono, fitu, wan, Iva, Spulu. Lalo, tas, lua, tolu, pa, lima, ono, fitu, wan, Iva, Spulu. Ngaya. Ese ma ngaya. Dawi. Gununga, Spulu. Tas, lua, tolu, pa, lima, ono, fitu, wan, Iva, Spulu. Lalo. Wah, maraya. Kesela ya. Kesela ya Spulu. Lunga, sabu Spulu. Tas, lua, tolu, pa, lima, ono, fitu, wan, Iva, Spulu. Aya, Lalo, come Lalo.
Lawa tonu. Papo. Tonu. Papo. Lawi lasinga. Lasinga lo kurunga. Lasinga lo kurunga. Solo. Tas. Lua. Tolu. Pa. Lima. Ono. Hitu. Valu. Eba. Spolu. Lunga. Aya. Lunga. Sampai jalo. Jalo. Aya. Tahu. Vai. Alfa penungo vai Alfa pea. Tas. Lua. Pasal lungo vai. Ya, alfa pea tas. Lua. Tolu. Pa. Lima. Ono. Fitu. Valu. Iba. Sepuluh tahu penunga. Aukafa. Tas. Lua. Tolu. Pa. Lima. Ono. Fitu. Valu. Iba. Sepuluh. Tolu. Lalu. Aya, mangaya. Aya, kelia. Aya, kele final yai. Lunga vai. Tas. Lua. Tolu. Pa. Lima. Ono. Fitu. Valu. Iba. Sepuluh. Tafi. Tas. Lua. Tolu. Pa. Lima. Ono. Fitu. Valu. Iba. Sepuluh. Tolu. Lalu. Aya. Mahaya. Sawi. Laku las yo vaya. Laku las. Lunga tas. Lua. Tolu. Pa. Lima. Ono. Fitu. Valu. Iba. Sepuluh. Tafi. Tas. Lua. Tolu. Pa. Lima. Ono. Fitu. Valu. Iba. Sepuluh. Lalu tafi. Ngaya. Sama lewa. Ya. Tulo lima itu Pungo rumah. Tas. Lua. Sao jua. Tolu. Pa. Lima. Ono. Fitu. Valu. Iba. Sepuluh. Lunga. Mangaya. Tahu fina. Tahu bila sepuluh. Apa pia penga lunga lori. Lunga lo tak vale. Ese tahu exercise dia mong foa. Tahu manaba. Lalu tas. Lua. Ton. Pa. Lima. Ono. Fitu. Valu. Iba. Sepuluh. Aya. Afi pena. Tegas. Ayoi. Sampai nombor 4. Lalu tas. Lua. Ton. Pa. Lima. Ono. Fitu. Valu. Iba. Sepuluh. Heya. Ya. Ban mo for kau ke ia mana ba? Iya, lunga. Tu rumah for. Iya. Saya udah sika ko 10 dah. Iya ka ko alu ko pesa. Alu ko pesa. Rumah for. Lunga for. Tas. Lua.
tolu, va, lima, onu, fitu, valu, iva, spulu, tas, lua, tolu, va, lima, onu, fitu, valu, iva, spulu. Aya, taufi. Aya, kaufia. Anu na sinu spulu la nungo foa. Kukulo be ai pe kake ai. Ya kukulo ko sambia. Panga yo yo chino. Pero le ma ai yo. Me ngolu ai ai safari la ai ai e fa faskio. Tawi. Tas. Lua. Tolu. Va. Lima. Onu. Fit. Valu. Iva. Spolu. Iva. Valu. Fitu. Onu. Lima. Va. Tolu. Lua. Tas. Heia. Seki. Ya, tas ya. Liu bantu no foa. Liu bantu no foa. Ka me budi na, ka mo yai. Kango yai pa ko no foa. E fa no lango no foa. Pi yai. Ya, pi yai. Kango yai. Tas. Lua. Tolu. Va. Lima. Onu. Fit. Valu. Iva. Spolu. Iva. Valu. Fit. Onu. Lima. Va. Tolu. Lua. Tas. Aia. Kaua. Ai am fa afu. Kau sami fa afu. Ia e fa baongi e ka komeia. Ma ia yo la folo kingo. Lasi na laku. Lasi na laku pi kasi pa ko foa. Ko pi kasi ngo foa. Ia fa ba, mingo irmo vai. Ia. Tas. Lua. Tolu. Va. Lima. Onu. Fit. Valu. Iva. Spolu. Iva. Valu. Fit. Onu. Lima. Va. Tolu. Lua. Tas. Aia. Seki. Ya mala betul. Kok ada serong foa. Aia. Insya baik. Ya la golpes ya. No el pese. Aia. Dua. Aia. Ayoi. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another one. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another one. Don't mess to my tutu. Well, I gonna take my shoes and I left it behind. If you're gonna keep the passion, your sweet little tune. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another one. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another one. Don't mess to my tutu. But the thing is too much. But it's my chest time. I know you have another one. Just look your face. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another one. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another one. Don't mess to my tutu. Yes. Tutu. Yeah. Papa. Yeah. Luma. Tutu. Yeah. Papa. Tutu. Yeah. Luma. Tutu. Papa. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another one. Don't mess to my tutu. Aya. Yo chino. Yes. Ali kako. Yes. Aku heya. Yes. Yes. Don't
another woman. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another woman. Don't mess with my tutu. Yes. Yes. Dua. Yes. Ayah. Dua. Yes. Dua. Dua. Ayah. Ayah. Ayah, kau tang fa tahu fo ya oi, tahu fo ya ini lo cino. Ayah.
wai le manga ya ke fa longo kwa lai makua ai seki au seki ko le manga va ngai kau fa penga mai kau fa penga mai pese bonuri sabai Siru atolu fa he ya malo ya la kulka ko pese muli le afo fa mo lo kako mo lo kako ya se le fa lo me lo paso el tiro
Aya. Jehovah Shammah, Luma. Das. Dua. Tolu. Jehovah Shalom. Das. Dua. Tolu. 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 Lalu. Das. Dua. Tolu. Das. Dua. Tolu. Luma. Das. Dua. Tolu. Das. Dua. Tolu. Ba. Aya. Luma lebay. Das. Dua. Tolu. Ba. Dua. Das. Dua. Tolu. Ba. Luma lebay. Das. Dua. Tolu. Ba. Dua. Das. Dua. Tolu. Ba. Das. Dua. Tolu. Ba. Das. Dua. Tolu. Ba. Aya. Dua. Bila macam das. Dua. Tolu. Balik. Das. Dua. Tolu. Aya. Dua. Das. Dua. Tolu. Das. Dua. Tolu. Das. Dua. Tolu. Ulu. Das. Dua. Tolu. Das. Dua. Tolu. Das. Dua. Tolu. Das. Dua. Tolu. Das. Aya. Iya dari. Aya. Kalau. Ya, kalau fakta boleh tu sumpah ni cayau. Lai sembe fingata. Ele foi sembe ni mfanta tu faya pe aye tu loto me faya. Le tu TV ia leli. Ya mai ale malosi ya tatu. Mai tau fu mfanta tu fa Martino. La se fa longo ni cayau pe fa pe olena sumpah mai. Ya, fo ia lebi inga leli, fa le tu le malosi, fa le tu le ola, le tu lan fa malolonga. Ia fa fo le tu ia toi. Langa o te tape na ina alu soi fua malolo ina te tau ona whaile aso mo le aso. Wha malo wha aftai. Whaile o wha Martino. O le tu alalo na mea nana le avese ne po kalame malunga le tautua fifia mai ina. A e fia. A le eise mai lo tino. Wha atupula ia lo fia. Pe a le eise mai lo tino. A e whalongo te saus fua malolo ina le aini mai tu mau. Le ale me tupu. Wha alangon elangona ina lo loto fia. Langona ina lu ainga le loto whaafitai. Ma le loto fia foi. Awa foi. E si ake atu foma e whamele se ma. Ma fua mai, e te tō anga e tausi lo tino. E te tō anga e whaila u whaamarastino. E te tō anga e whai me te ilua e malu pui mai ei oe. Mai whaamai o tino. Ia vi ia le li. Whaafitai mo le tātu pokalame le jaiao. To e whaaso atu i nunga le tātu pokalame mai e tātu wharinga tape na mai le tātu free marketi. A whaile te lei whaonga ina le au nanga le Samoa Market. O nisi nei o mafua anga e te tauai. O e au Maui New Zealand ai au lo e fia fisoswani ainga i Samoa. E mawhai ona tutongi lau whaataunga i lunga o le penga te whailangi a le Samoa Market, ai piki Samoa. Whawhai ngō fia sa o ngō sose whaalavelave, tutongi le pili o mōli, pili o le vai, mea whauwhale po se tau mafutanga mō lau ainga. Tu mai lo whaatuatuanga i le Samoa Market, mō sose whaamoemoe mō ainga i Samoa, www.samoamarket.com. Le Big Pots and More, o whaiti tia tau onisi o loa. Maua steamers, woks, olo la pupua, ipu te ata, ipu popo, maisi. E iai fo i onga o mukesi, e whaonga i tutonu mu whafu. E whetau i le lei mo a inga e ka le sia ma so o si wha moe moe. Le Big Pots and More, o mea uma e te mana o miha, i le whale o loa e tasi. Asia siane i se la lailata i fo iate oe.
Tolu Lima Tolu Great South Road, Otahu. Westfield Mall, Albany, Unit 3B. Dasion Tolu Stoddard Road, Mount Wasco. Tolu Nuatasi, Great South Road, Takanini. Alofa lava Aotearoa. O le talafia ua faitiitia nei tausaga mai le ona sefulu lima sefuluvalu tausaga le matua o le soifua ua faatinoina ai po le kalame o siaki ma faaato o gaau po o taufale manava e leai se galuega tele te faia e aulia lo le lima sefuluvalu i le 5 tausaga le matua o lou soifua o le a lafofua atu i lau pusa meli ia le pusa mo suʻesuʻega ma faaato o gaau ma taufale manava ma faamanuia atu lou aso fanau ai o le vaega e lelei ai o le a maufua pusa ma mea faigaluega mo le faatinoina o ia faata ma suʻesuʻega e taʻilua tausaga ma lafu atu seʻia oo ina e aulia e 75 tausaga le matua o lou soifua avaveiloa ma mau e suʻesuʻega ma faata o gaau po o taufale manava le kanesa i le amataga e mafai ona togafetia ma le manuia e leai se totogi e vave ma faigofie o suʻesuʻega ma faata o gaau po o taufale manava e mafai ona faasaoina ai ola a mau aloa laupusa O le Casa Beds and Appliances, o le tali o umanaonga, i o loa e whaatotonga ai lo maota, ini tau le lei, toi anangata, e mawai moenga ngao si tutono ni usila, whaapea se tino fōa le potumalo lo, lau ai manofoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A fiu ane loa i le whawhituwha Great South Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road i Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni ovalu selau, lua 5 ovalu selau, lua 5. Leo tala tatu leina, leo tala tatu leina. Leo tala tatu leina, mo le tatu flea market i le nei tai au, tatu wala mo talofa. Talofa tia. Malo lu sai mai. Anga ko vidi mai. Sau no mai lo tsunga. Ia talofa. Oro ya ki au ia le pampa mare kuio o le Toyota Yaris. Olo ya te au ia le lipi o le Toyota Yaris o luma. Olo ya te au ia headlights o morida po le Toyota Yaris. Ia olo ya te au ia Mac wheel size luas fulu. Ia o le size o kimpau o le lua whaarima ko 5 luas fulu. Ia o le numero o te foni o le onua tasi 5 o lua 5 iwa. Aftai tia? Alo faftai moria le tai au, flea market i salo mai. Alo se fotia. Sei fo moria nei tai au. Ia o le numero o le olua lua 5 iwa, 5 tasto o kwa onga le Auckland Hills. E se ma mianga pato ka mele mela nga mole la. Ia le lei faftai moria le tai au, talofa. Ia talofa tia, a rose fua. Sei fo moria. Ia o mai lau aho pe mana mia mo foi no início soko pe fate mana mia vidi mai numero o lua tasi oval 5 pa tolu 5 tasiono o lua tasi oval 5 pa tolu 5 tasiono pa tai monia tai au talofa lo feu titia sei fo moria nei tai au e malo lava le fa malo si fa monia le tu meu o la papa kiu e whakawaku se mga awai se mga awai e lai le e se mga awai viri man ngumela o le onua kasi o valu se lau kasi lua i valima o onua kasi o valu se lau kasi lua i valima o pele tai lau tai pele moria tai au flea market i sauno mai tai lau tia moro wandoa o le Mac wheel o le alamini le rim o le lua tasi 5 o lo sefulu sulfitu lua tasi 5 o lo sefulu sulfitu le size o le rim e le atoa ia wini o ia ma tini mo le le ia e tonu sawa o e pole alau tau te mana e fai ba o ala le ia mo tuai
ia whapsotai mai au le o lua o wha, tasi o tasi, wha iwa lua o lua o wha, tasi o tasi, wha iwa lua o ia pole o lua valu, wha o no iwa, lima o valu iwa, o lua valu, wha o no iwa, lima o valu iwa, ia vili mai ia inu mena nai lua pete mana oi, i aike mea i whaptai lava. Tai mani al tai au, tātou ori whiri market talofa. Talofa malo soi kua te tia. Ia, se fo mani anei tai au. Ia, ele ke lea se whakau arni a inga onga o ua whaele leanga o ka mako. Maua ka mako se fulu 5 ka la. Ia, a mga o mia mo se supo. Ia, ore ke le fongi o lua, o whatasi. Iwa ono valu 5, whaftai tele mo le avanoa. Hello? Ia, sano mai. Wa, o matau. Oma. Le seki. Ia, mani al tai au. But it's my test time. I know you haven't had a one night. Just look at your face. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you haven't had a one night. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. Don't mess Atu ole statu wala unga leina talofa. Malo se kua te tia. Palo se fo mania, sano mai. Ia o lo ia tamalu king size a bed ele fanga ina ia batue pa tau mol fasela king size bed pasat ai mai au le o lua tasi o val selau sa sifa o lua tasi o val selau sa sifa o manu tele lo was Wa te mari fo le tai au, tātou whiri market pe ona tātou ia nei tai au. Tātou wala wairunga leina talofa. Maro se fua, te kia. Malo se fo mania, sano mai. Ia, ole whiri makeke mea mga bia ngai ka kai ngai mga bia ngai. Ole moenga wai mai video pare. Ese se mga asau aku mga yang toko ngofia, wale moenga malesi mea. Ole ia, pero kono pio ka wale ia. E lua kono pio ole Hilux tabo cap. Owi. Ia malesi la momo piki apunga la hiki woka. Ia le ila lesi. E wako koko ngofia. Fase ki me kuele ia. O le sfulu valu, lo sfulu, ma lo fulu. O le ia kea ule mo le a. O tūsre ki kakawako. E se ma o tūsre fale, ma tūsre insingia mo umai. Ia, o makai, o ingisi me mo abia me kau mea fale. Ega wala mai rea le, o wakwa i kia urke ro me, ia, wala mai mo mera le, o fiku rua li maungo li mawadu rua. Akase me whaidi le, i kere me whaidi a. O ro fiku ro li maungo li mawadu ro pastai lawa tia. Alo va tai mari fol tai au. Telefoni ole tolu fit taslima tolu fit taslima tolu tatu telefoni. Era ba tolu tatu free market nei tai au. Ya manatu wa to lungo tatu pokala nei tai au mafuta mari tatu wa tunu wa tatu lo mal tatu free market. Frente tela tatu leina le vasfo, lo nas falaile pe ona e tatu pokala masani, ya to e mo fo do le vando mo tatu wa faisi tuai le vala mai. Ali na wa mai atu tatu pokala mi. Tau na ma tatu ya tatu lo pe ona mai lungo tatu pokala mi. Ila tau tupla ura si fonga le sa mo tasi 5 iwa tolu amo. Tadi mai tatu watu telefone ngala Britania. Tasi 5 iwa tolu amo. Radio Samoa. In this update, forecasts of more heavy weather for North Islanders as wet weather system sweeps over the country. An orange heavy rain warning applies today and tomorrow for Coromandel and Bay of Plenty from Opotiki westwards, including Rotorua.
and Gisborne, and watches for most of the North Island. A Hawke's Bay motor camp is being evacuated near Hastings, close to the famous Cape Kidnappers Cliffs, because of the risk of slips. Met Service News head Heather Keats says more warnings are likely. It's quite a deep low. There's lots of strong winds with it. There will be heavy rain associated with it. The problem with it is there's still a lot of uncertainty around it. Auckland-based Samoan chief Moia Tuai has been handed a lengthy prison sentence for holding 2 immigrants in slavery. The ex-corrections officer turned inmate was found guilty by a jury in November of 2 counts of dealing in slaves, involving a male and a female victim who he had helped bring to New Zealand. The judge sentenced him to 16 years and 4 months imprisonment, rejecting any suggestion his crimes were in any way a cultural misunderstanding. Moia Tuai has also been found guilty of assaulting the female victim with a weapon on one occasion, twice raping her, and 14 other counts of sexual abuse that occurred over a period of years. He faces up to 20 years for the rape charges. A total lack of remorse is the summary of terrorist Brenton Tarrant's week in court. The Christchurch mosque attacker wants to overturn his 92 guilty pleas. Tarrant's attempt to gain permission to vacate his pleas has reached its final day. Newstalk ZB's Emily Ansell says he claims his changing of plea decisions in 2020 is evidence of a nervous breakdown. He also did say that any remorse that he had shown, pointing to a moment during sentencing, that wasn't real because he was in such a mental state. He didn't know himself, having some sort of an identity crisis. The Children's Minister says she's disappointed the collective agreement at Oranga Tamariki allows Māori staff special leave for cultural events. That includes land court hearings, hapu meetings and performances. That's news. In sport, Liam Lawson is keeping perspective after cutting his Formula One pre-season testing short at Bahrain. The Racing Bulls driver clocked 50 laps, his best time ranked 13th among the 15 drivers who went for a spin. Significant changes have been made to all cars ahead of this season, and part of Lawson's session was spent with an aero rack on board collecting data. We're learning as fast as we can. It's obviously all very, very new, so something coming into the test we know to try not be frustrated with when we have these small things that we have to stop runs for sometimes. Ferrari's Charles Leclerc posted the fastest lap time. Golfer Ryan Fox is 2 over par through 14 holes of his opening round at the PGA Tour's Pebble Beach Pro-Am. That's 11 shots off the lead. That's sport. I'm Malcolm Jordan. Got something unusual to get rid of? E-waste or a hazardous or random item? Don't just chuck it in the bin. Find out where it goes at aucklandcouncil.govt.nz/where it goes. Tāmaki Turiki. All together, Auckland. Sunga o whenga whakao e lo kawa le pō maunga Max Ila. Senga o ka amilo e o kilangi. Mo koe foi mai lava i o Tara i le Tire World and Auto Limited. Lea ma o aiso skoi ngā meg ma pa o kawa. A o le me Pico City. E ngā le lua lima ka alalwa ia so le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te moa i ta'awale ma pa o tau ngōwhia ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se i tu ainga ta'awale ma le telo isi au unanga. Warren Up Fitness i le na o le se fulu tala pia i wha i loa i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walang Lola Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. Mo le manuia o lolu manai. O le aunga o le International Travel College. O te tala nei le tala mo le lua awhilua ono. I mata tau tu risi ma aunga tau waalele. O le ITC e iai o na lalai au kilani ma whangarei. Ai ma whaifo i one ea o nga online, mai lo whali. E leise taimi whaatulanga i nei te o ngai. Sa ili nei loa so lumana i manuia. Langolango ina maa losi e le ITC o e malo ainga. A waa wa onga. Asiasi lupenga te whailangi, itc.co.nz. Radio Samoa. O te whaapea nei o asuia le ta aiga I lau vai Talu ona tau mai
fia fia loa ia o e tau le amana ia maita o pea o se pologa i le fatua iga taia i le fa logo le faia vaita e ui so alofa ua wau fili fili o le ato e foi le tama savai ato luta ua salatai so se se ia fama galoma tama savai a o taia ilo u aiga o te leifa a fiti le tausi aina o sale i tauina oe o se fafine no fontane ua o la upele o la uma a taimane pea i se aea ue fa a pea mai po olo aiga le fa pogai e ui so alofa ua o fili fili o le ato e foi le tama savai ato nuta ua salatai so se se ia fama galoma ole avea ma avega mama fa lo alupe ua o agalega ale mafai ona outa wa aveina ia faita teno no fo ilo aiga sei e fai mai ole aso manatu pe ete no fo pe aluma iso alofa ua o fili fili ole ato e foi le tama savai toluta ua salata so se ia fama galoma so se ia fama galoma Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. Well, I got a great shoe and I left it behind. You see, you gotta keep the fashion. Your sweet little tune. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Full fa minuta lo tene le jula si full marchazi para fa fonga mai inisi na o tatu fa fianga. Tatu pokal be fanga solo nei foi jai ole mafuto le tatu wa tunu ilungo le tatu pro danga si fonga le sa mo tasi lima I va tolu amo a be foi tatu pokal me fifia mai pe ona ila na tatu mo le ni yas falai le tawalunga o tiu tubanga luenga vole ni vayaso. Don't mess to my tutu.
Le fatisi mai le tofa yaso alo setu Samoa fa mai makwa seki o tatu tasi olu tesi maltas. Ia. Pa malo atu soalo. Talo fai so usuba nofo ai Samoa. Oringa mawa umale visa. Umale visa ruso. Akero fa ko mangkuangi. Nge ya ko mangkuangi. Inga u falongol le pese la le ngo ka ngi ya ko le toi fo itama sa va ya. Ale va ko mangkuangi ongi o kai ole Valentine. O kai ole Valentine pa pe sole. E se le ngalo me ko ma fa fa. E wa ka ngalo ko le Valentine na ko ale me. O le fa ta u ta tu ni fa fo. O te lo fa ta u ta tu ai ngi sa mo le Valentine. O suia le ta ai gai la o. Fa fo fa le u por pese. Taluona tau mai Fia lo aiga O e tau le amana ia maita O pea o se pologa Ile fatu aiga Taya ile fa o logo le faya vaita E uiso alofa Koe foi kamaki sa vai. Koe foi kamaki. Koe foi de Valentine sa vai. O por pese. O malo tala tato leina. Oi, a fa pela e uma e mai la solo. Ah, o solo fa kauna la Valentine. O se solo foi le e fia foi upo. E ono foi upo. Ono foi por solo a tasi pa kalafa. Pe ono ia lainga o lau solo ai a tasi lau pa kalafa. Ai fa taua ile o le langa ki lo ki le e o le me fa pe o ko ma fa fonga o ka e. Se lo loko ko ma fa fonga pe o le moanga sau. Fa lua mai ko pa kalafa. Ai ma lo la va tu ia te o ia lau tu si le songa. Batu ia te ola tu songa e o ngale mo o lo no wing tatu tu sila le fit sutala le la batu ma pe fa pe mo fa tatu se fa di tatu se ia ona mai lo tanga te manu malo tatu tu sila e fa yang ka ko se ere ku mo le fa yang ka ko se e lua fa upu pe lua par kalafa ai ta iono mai la ia reina o la solo o la Valentine kama fangale akai o la Valentine kiro ki akai ia mo winga ngai fai la Valentine o winga nga mai a o dua papa ngofo nge awo mangi kai mi ngai de la vai la ngai de la va sia Valentine ya oi pa wal me wa kausu da kiki nga wa mo kamba ya lela batu leva no fo ile fia 5 minute lela tala tu leva no 5 minute lela tu leva no e tope ya sau solo ya lela fikanga kwal kai mi va venga mo solo tatala mal tato laina ka ko we vai valor Valentine ma ko fai illa mo yo mafo faunga yo fai illa mo yo mafo faunga filo tato sei e au mai lo suafa to no tato sei fai lo mal tato sei le yaso ko sa pe wa fai langi mo ka ko ia fai mai le fisi mai pe fa feta ia matu ia wa le Valentine fai pe la solo la Valentine la waru pe aru la langi po la aru langi fai pe la solo wa ye si Valentine o la waru nga ye la ala nga we lo loko ia pule ha oi nga mbia ai fa pe fa ilangi le fo la Valentine o ia tatala le vano kala le bango e ku le mai lo solo ai fa pe fa ilangi mangaia fai mai o ma fo fa ngo sa fa finga mo e ngofo ko kasa wa ile la ba ngofo ko kasa o e ke moe lu alunga e ke afisi no ngaka ke vai vai
O se ke moiru o lunga ke fisi do ngaka. E ke ai lunga le lau e ke ingu lunga whangua kangu. Wai mai me ye. O mafau whaunga pe wha peo tātou wa whailangi le a fo launga lau Valentine. Wa misia o ia tea. Ia, ke lea leo me ke sa afi isi au Valentine fo ilia wa whaangaronga ka. E moe o loi mata a he ala lau mafau. Wa ule ilo pe wha pe fea na ngalo o ia tea umalak whanau. Wai bai la kau au kusi aku ngalau. Ia wai bai, o le ala kau au nga. Abaku le ia kau le Valentine. Yo le nga o le akal nga le umaloka kope al kusi ngalau solo kusi kope. Se ba sina fa fianga mo tata le nei jaya. Música se filo e Luas Fantasi minute tele Julas Fantasi. Ale ala ile tae Fai o fumata mo e fafo Gallo gao ile vai Bala umai Ole atuai Ua bala au mai mamai ai Taile mafufulu kutu ile vai Tamo ele ai se fa logo Pero vai Você te apolou Vai ma oh oh Ile vai Awale sola Ele tão fea aqui Vai ma oh oh Ile vai Ta ele lele E te malo si ai Vai ma oh oh Ile vai Awala au gata e vai Vai ma oh oh ile vai Da elele e manomi manaya ai Ade alupeta loga ile ao Afu male ino pete wow Saule fale o soy le moeca Susu au fule ai sekea Sini wabala au malele otele Sole Alui va poeta ele Aina mole akama fate amai Desile flori mawai le famai Vai ma oh oh ile vai Awale sola ele kaufea i Vai ma oh oh ile vai Ta elelele e te malo si ai Vai ma oh oh ile vai Awale au gata e vai Vai ma oh oh ile vai Ta elele e te manongi manaya kai Wakarele le ai Fasimori le ai Vai Hey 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 Oh anu ele fale pa ele Hey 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 Vai ma oh oh ile vai E a mama uma lutino Vai ma oh oh ile vai Tetele ai la la vai Vai ma oh oh ile vai Ole pula bono le ai a soma Vai ma oh oh ile vai Ete soy fuga maloloina ai Io upo le pese. Lau Valentine. Fai mai o le vai. Gallo gao ile vai Oi kiki to e lua la minute tala tato laina. Ole atuai Te 2 minute tala tato laina. Ua bala I lau Valentine. ai ai Waka ke e fo ia ankari sau fo agia ku ka ke ri doi fa. Ile vai E me o le Valentine. Waka fia ia. Ai se falo Ku sa pele ai se mea ai dei se mea lofa ai a maua le losa. Você te apolou Vai ma oh oh Maua le losa. Ai pi o kama le walo mia. E man tua fo tato ia tunu i fafo. E pi e ta ua le fungala au. Ele ka wa kele ke kusi e ka ua le fungala au.
A o se losa mumu fo. A o se lili pae o se lili sama. Lava le nai fai le ma le nei asu. Le anga o tai au, ia kusapi ka penga mo kai au. O lau tali fa fitai, o wa vai mo le palang. Palang ire kelang. Ngare fa kau mai ale. O le ke fungala au o le losa. Ko o ko kongo le fangi. E ala ku loa mo moli ai. Atava ayo le lofa. Atava ayo le lofa le Valentine. Tele o tausanga. Na le tatu whainga luenga alu whablave. Whainga luenga ala tu piritongi. Whablave alu whablave. Whainga luenga alu whablave. Whainga luenga pirikongi. Ai pia manga ia fui whaido nganga o ngeime o Valentine. E pia kako ki kilo fui lea whainga luenga. Ma sefe singa selengi mo le Valentine. Yang alu ole kilo ka whao whainga luenga ai sefe singa selengi mo la Valentine. Se kako o mua tato leina al siri ole ale tau al Valentine ya oi malau totonga. Le ale tau al Valentine ya oi malau totonga. Le la butala tato leina tolu fit tasini mai tolu. Pai fale fa so badungo tato Facebook. Lungo tato YouTube. Le ale ka ua la Valentine ya oi malau totonga. Le fa pe le la tango tusi la sole ave la Valentine. Ia la sa ngi fo ilesi fa pe mai. E pe yo sala lau fitu le langi. Le maopo o lofa ya o la uhani. Te sala lau fe ku langi e maopo ile. Le tala tato le na tato we vai le vai ngol jayao. La tau al Valentine ya toy. La na tau ya toy. La tau al Valentine ya toy. Ya ona tala lo tato le na tato solo. Tu ina matatu ingoa tu tolo tatu sei te manu malo tatu tu si ole so nga le nei tai au wa va ye ia ola me alo fanga tanga te manu malo Valentine ola me alo fanga ia ki ope manu malo tatu Valentine tatu telefoni tolu fitu tasini ba tolu lungo tatu Facebook malungo tatu YouTube pai fa leo mai so longona la le tau ole Valentine ya toy ia po le Valentino hey Tatu wenu tatu leina talofa. Hello. Ya palo se fua. Hello se fua muia lo singa titia. Ole ti tali matafsiri. Siana ola solo pole tali fsiri. Ai el palo lo fsiri on foi mai famolmo. Seki. Ola le tau ole Valentine. Ia te oia ia malu ai. Papai mo fa fsiti. Okay mga kuai kai mi umal mama kanga male. Makingala inga Iya. Ia wai kai mi vanga le ka ngalo ai ia mi okinga. Ia ka ke manga kuala pe au ngi pe me fa ka o Valentine. Ola te leo lo walo fatina ole inga il nei vai te mi wai. Allah se ke le ni jeje. Ka le ya langi lo fatina le. Ka le langi. O wolo. Ai fa fe pe a pasimo de langi. Ia, se mea va penga. Seki, para, seki. Ngala tu mawale lo fa. Ia, le makwa o valku mak. Au, ia, ma fanga. Alo matu so dia tao. Ia, va pena. Ya, se foi ya. Lunga tato lina talofa. Se foi mo ia tia. Alo se foi, o amene tao. Ia, lo fa pakka ku ka vale e ke ola vese si ngola wana seki la le tau ole Valentine ya te o malo totonga ya tau ole Valentine e ole aso de ko ma fuka ia ko ma fofa o lo ko mar ko inga po laso e mo ma la mafkanga ia makanga la mafkanga dungo pasi o ke mi o lima kai malu ia Ia, pero me haga ia mo koe ki lo ai pola ala anu luma pe koe fa kupongi skausanga pe koe ese ngi skausanga.
Mai la matanga ole lua mafutanga si o mai. O la se senga ole lofa le lua ia lofa male nei vai temi o me lu mafutanga. Se senga wa kau faki le lofa po ngai o ke le lofa. Ia o temi ngai o le nga o ke ia le lofa. Are a fakusala ro lofa ro e ke mingi. I kusanga fa pisa o furua u a fanga lungan masinga. Kuso fakeringa Ia, whakereinga, e wakua pasi masinga pasi masinga nei runga. Wa fa furu au le. Fa furu au sa ora no fa no pasi. Wa fa furu au sa o ka ko lo. Thank you brother, thank you Maria Chao. Ya, se foi ya. Pajalo patu sungal papenga ya Elia, marchado falisidia ina I papa to joy. Ya le fatu fo ya ola. Ya mai se ya asa mila. Talo fo ya asa. Wa mai le fucking ngole lo. Lungal tato lena talofa. Mau se boa. Tôi của mang quê mai lâu xuống mang quê vào tay áo mai ngay cũ mang quê vào cái này của ao để lấy mình nghe số là valen nếu mà ông Valentine mà lúc vào cái ao để lấy mấy này yeah pa wa Valentine mai Valentine ôi mà không đi phụ ca cũng sao mua lấy như Valentine mà pa wa cái số cái makaya số cái một tí nga mấy cái makaya Valentine Valentine mana ko ia mo na fafside la sunga di pasar lang. Ya o se me fanga lewa. Ko ke pa fuka ikaya ma fuka nga marko uno mo de ko ba ia ko uya ko fa manu Valentine ia wo ai nga iyo. Iya. Aya ma tu Valentine malom ko pa mai na Valentine malom ko. Wo fia ni tu sanga talu na lua ipo mala Valentine. O ye ke de kari na visita de oa. Bo fia ni tu Pasia mare no se furu ka usara. Lua se furu tu. Ma ngofo masokoro aya la tsunga fa mole bo fia ka usanga kanu ngofo male. O fingere ki ngofo ngi. Le ya se finger Valentine. Oi, Valentine. O Valentine. Se fo o tu mau le lofa po wa tau sola le lofa. Makuai taita, makuai in the middle. O super for not. Touch. Oh. Depois. Wah, kau. Wah, taita. Wah. Lai ya kau ni. Wah, lai. Ni ah. Wah, ni no ringo. Wah, taita. Alo pakai laki mamai. Oh ya. Pakai laki mamai. Oh iya. Apa ni Valentine manipa? Oh iya moi. Ala Valentine na oi makwa taita. Makwa in the middle. Oh my. Makwa in the middle. Ese yo going alo fang Valentine sorry. Tato wala ida talafa. Alors, c'est faux qui a. Asa fa fonga Valentine ngobakui. Wah, taita. Solo que va porque lo Valentine ya va ku solo mo. A fa kula la se siri mai lai mako Valentine a fa pelo Valentine. Ebe uma va ku. Wa le wa fo ese fa la fa lo Valentine ngobakui. Wa in the middle me ai of taita. Aya, kia. Ola se ta Valentine. Aya, la Valentine la le nga sangi mo ya identia. Il kasiva var se furu. Ai ke ro o kia. So le nga la kwal Valentine nga ba ai ai kenye mai sa vai. Ya la le si me nga fa nga la kwa ko kulima makalo sanga ku pen fa ka dia ya. Ia nga fa ya la ia o ka o le kuria ku fa fo le fa nga lu. Mo me le fa nga Valentine la. Ala se ola le upu mo le Valentine nga ba ku ai nga wa karia. Ele ai nga la ku nga wa. Ia Ya, la kurola ya na masani nga mala Valentine nga masani mai sa mola o nga usala. Ia, awala. O nga lua o nga. Ai ti lola o kia o ka fiu ka pau ala na fa o kwa ya. Ya wala kia ro ka ko te ka wi mai ngi sila. Ya nga la fa ka wi lo. Kalo fai manga ia malu. Ai ku sole o nga lua masangi mai o. Le o ga isa mo nga masani mai ya la ke ka pau ala ngo fwa ye mo ku uro wa ka mo lo. Mo lo fo di ngai no nga ma fa. Ia.
Ia, ia ke longa ba ia ia fi ko kuria fa oi, ele pa penga. Kusole vai kai mo le len telefongi, ai pe ole aka pipi in ma fau. Ia nga ma fe lo ia ko kuri lo fa mai pe fa mo karia ia ke ole ko e songa bango. Ola, kasi ala le bango nga ave. Kasi lo le bango ia le ala ngofo ia ile nge kama lo fa wo ka fi wo nge valentine. O wa ka musure lo. Ole mere o mai pego ka umi bo le lo fa pego ka. Pe vai ko ka mang mi ngumi o ile lo fa. Mano que ya. Cheki, alo watu. Ya se ko ya. Ya me la le mo. Ya lo va ko ka mang mi ngumi le. E o lua mal me va galor kia i rol me so. Ta lo fa. Malo se fo poria. Ia me so ringi valentine makau kia ko fo. En fa tu fai la lo tala. Ia. Le vou fai la keke. Ia se fai se cara la valentine. Ia si sau. Ia. E a fo ilia. Ole ko ro sa fai mo ko ro ko inga. Bola. Ia. Ia, wa kakala le. Ia. Le ole ka sanga ngi a ko ai le ko ka sanga karunga o Mary ko inga. Ia. Ia. O se koi inga o la valentine. E whainga kākele. Ia. Ai o ke whawhi kai le anganga ia kia au. Ia. O ngofo ia kia au. Ai o se koia inga o se valentine whainga kākele. Ia. E ai kai me whawhai ngofie ai. E ai foi kai me whainga kā ai. Ia. Ai o ke whawhi kai i lo walofa ia. Ia, whaki o ele alofa ia ke ia por nge ia so whaironga inga mo kai au. Me valentine, o la umea alofa nga ia o ke alofa ke le la valentine. Po lea le whainga ka awa fo ila lea. Sa e whainga ka ke le pea o kalangoa i kua aku. O i kalofa, ia. I kua aku le mea. Wafo ko inga sa whainga ruenga i Samoa. Sa whai mōli. Ia. Sa whai mōli ko inga i Samoa. Lai loa umai kangaka umai ko inga wa le skala. O se koe inga le lekere. A le labi. A whai sa ye whale kong ilanga valentine mua. Ia nga. A kai minge i whai ko roko inga. Ia wa mawha mama. Mawha mama. Ke whawhekai anga ia ko se furu kausanga o mama sangi. Nga mama sangi mai mala u valentine. I le iwa hongo. Ai wha mawha ai poipo le lua o lua kolu. Kai manga io. Kai manga. Ia, whailonga inga ngei la kausanga ngei a me. Ia le kolu kausanga kalunga ma Mary. Au se koe inga whainga kākele. Ai o ke whawhekai lo o loko alofa ianga ia. Ma mea mai whai. Mea mai whai ke kūma losi. O ke kūma losi. I so se mea whai mai ai. So se mea mai. Ole si mea ko inga. Fia ke le alwe siva. E alwe ka whao. E ai kaimi o ke whaakaungu i ngai longa mangao. E ai fo i kaimi ele ai. E era kaimi fia alwai. Ngo whaakura i ai wa ai o e tia. Ka malolo i ngai aso. Wakalela wafo i alu. Ka whima makamaka TV. Whaalongolongo le la au. Io e whai ngō fie. Ai vinga mai a. Ia o le whai hai o kai au. Le whai ele siva i o le. I lunga le fo le fale la kapi fo le au I o tau ia fa ku ile ai ka kele o ka ke ngofo le fale makamaka ka TV ma moe ma malo no a o se koe inga le kele ko inga pola o se koe inga le kele ai fa fanga kale le kaimi mua a kaimi ngai fa fekai o fa ai poipo mai ke au ia o lea Io le kala kunga ia o ia. Sekoia inga le kele. Jala wa. Kele ka nga inga sekoia inga le kele o fai ma inga. Io. A le fai la keke. O longa mo le manga o fia kele lo lima ka mo ka. Mole anga
Vai lai me ka ole alofa moni. Ngai fia kau sami me tango kuka. Ia nga fu ilo ko inga o e le la kuka longo winga wa sa o kala palang bo in the middle in the night lo fa di ko inga. O le si me tia, o le si me ka o ke oi. O le si pi e fai le ma o mai alunga le Facebook. O ke ngofo makusi wa lo fa kai kai. Ia le ala o fia ia o le si pi mai le Facebook le sa wel fia ia le si pi. Cheki. Ia le ala kala ko inga ngal manga o se ke ia wa fo nga fai fo ke ke nga ngafi. Ai. Ai fa mai ko sui ko e ko fai fa penga io ale kala fia mo o se ko inga le leke. Ai. Mara ia. Kai po le ale fa le ko longa ko mo. Ia le wakia. Wakia. Oi wa. Kala ko wakia ma lo ko mo kala fa ponga. Anga wo ipo Ai wo mga mama. Seki, le va tai ma watro fa so tina. Alo fakele ku mo o kia mangu le Valentine. Tai lava. Ku walo ngo tia, awal ku walo ngo lunga ele ma kere fia. Auke poli. Nga e fai mai ya. La pena foi Maria Tayao. Debel wati lo tos fumai po minuto challenge tu la simalua. Vai momor kanga kaya lo fa mar fa maung. Momor kau kingo nga fu ile wa mai wa lofa le angar kama pai le bomole banga ye bomor kau konga Maria Valentine ai fia ai fa mai kangwange fa yangis ka ko me ai kangwange paluangis ka ko pang paluangis ka ko keke vai Maritala tinale o lenga Valentine fia ai o longa di makau longa wingo di makau e alunga ai longa di makau e fa ile keke le fia ai vai o le makau e ka ye Valentine pe ama vai di makau kia wa mai la wa mai oi wa mai di fainga la oi Valentine vinga mai la Valentine ya o fi ai se fly rice e ke alu fala usainga e ke kango i kuka ya oi lo di manga bali ngai kong ka ku ye lo Valentine Luga dato lenda talofa. Oi kalo fai talofa. Malo se fua. Sole, siu e viri sole. Malo le ngosa mai. Ya wa mai la oi ni kai o malo Valentine. Io le fa sanga mo le Valentine. Wa. Oi onga kenu fa sanga. O le solo pole. Ya o sau solo ngai mai. Ngau yai. Io le ma fa wale solo ala kusa o al ma fa le kusi la. Seki, oi la suafa. Io le au pepe. O kama matula. Elei, ya la tala tu le valoa, mai ala solo on toina. Ya le Valentine. Se wa lu nga po e fai ma e fisi so mai. O e manga kua ea o ka au le asfalaile le Valentine. Ya o fa ya ku po le ala o me fai ai. E fai mai fa longa ya kia la fa mala le mai. Ya kasi ala ukala ngo fai ai. A Valentine ala pole le fai le ska ko pai. Ya ka fela ka wakulo ka fa sanga le ai maka ai. Ya maka ku la me nga fai so a ka o fa lo ke va ku ese ka ke kilo solo ai. Ya e manga ku le. Ya ka ko mailo e le ko ai sau ko pai. Ai ka oi fa ka me ke pa ke. E fa yer ka me ai. Ya manguia kele le aso le Valentine. Ai. Ya la matetia. Seki ma vo fa la pepe. E mal me nga pise fuare Valentine. E mal me la ga va ko kala ko male si ka fuare Valentine no sa le ala pepe. Yo maka foi e fe a Ia. Yo o que le anga me ro ku pu isi Valentine. Seki, alo fatu la pepe, fa tai mo sau. Ya, se foi ya. Ta tu ngol le talofa. Pa mol le lava la ngo fa la ba ku kanyi se. Sa ro ya. Mol nga pe la por kalame pe ma pa yo nga kadia maya se mana nga pa mol Ola se. Me lo que malawat po. Ola se fina ngalo toma. Pa mol lava pia mo le
fini ma ke ka malonga e anga moanga ang kingi mo fa ka ugo la ngumela au mai la ta telefoni tama si au mai ta telefoni la ngai lo fa ma wol ta telefoni fa mo le lava ma fa lolo ai mai ta telefoni ia wale le para wat ia o do kasi ia fiku do ongo ia iva o ko ia pauna o lo tasi fitu ono iva o tonu ia taimel tatu fili maketi o whaafonga mai ia le tatu suile na mai ana moa vau. O moa vau atama? Ia tingi moa vau. Ia tingi moa vau. Whai ana whafso tai anesta malia i olu atasi, fitulu ono iwa o tonu, olu atasi, fitulu ono iwa o tonu. Tamau te dola whaafonga mai le tatu suile na mai ana moa vau. Ia te dola whai whafso tai ati. Oe? Ia whaftai ke dala vate kia, ia manuel aso. Manuel whatai au. Taibele wate lo toa 15 minuta talo le tula se futbol dua lunga tatu proclame o le Valentine. La le taua, la se nga. Ale ha se taua ya o le Valentine. Talo fa. Talo fa. Malo se voa amai. Malo se voa. Ia le mangu ya fa. Seki. Au bile aku fa bole ngai fa sa laure ngai fa proclame Valentine. Ia. Tawar mole pe ise fia boso ka Valentine. O ngai kau susau Valentine? Iya. Lunga la Facebook. Keller ka mga lunga Facebook. Lu lunga Facebook. Seki. O kau susau Valentine? Apalai lunga ka ko Facebook. Ere ai magi Valentine o ko sengi mafo for kai mingi wa poko uma. Tawalungal tal pakala benungal tato lena talofa. Talofa tia. Malor si fo mangia wa mai. Mau ia va kai solo ka ule la. Or solo swafa. Mike, lele seki sama mai. Ya. Lele ering me mo. Alu dawa. Me mari. Ia. O solo fa no ma solo fia. E te whamalu mai lo fatu oe lau pia. Poio. O le nei aso Valentino, mo i tā ua. E mana tua ai, lau sa ua ma lo mau i lo ua. Pangā lea o lau fua lo sa ua mamai. Ai au te popole, o iai au te popole. O umara whātau mai au se vai. O lau se senga ma lo lale le e tū mau pia. O mana watu. O te alu watu ma watu lau te ripea. E atia. O uma. Manga ia prada. Seki mai kwa manga ia lau. Ma kwa manga. Ia po kalame. Fōringa mai e whasia vale Valentine au. Fōringa ore ni male Valentine kwa mamai. Mori ka mai ole maka polo ngasi uso ya mai. Alo batu uso, alo batu ate malenga. Seki solo. Se bani se tatu falinga tali mai lo pakala bele mo ole ni vaanga ole tai au. O whaelo mai lo official tine mu ma whalawalawe tutupu whaafosei. Fire and Emergency New Zealand o le a lenga lulue mo le tasi le itu la sui tine mu mai le se fulu ruanga e le tasi le a woli i le aso wharai le aso se fulu ma le tolu o Februari. O na o lea tūlanga o le awa ai ai le whaatuai o na tali atu o sui o le ofisa i ni wala awe o mai o le whautuanga mo le tōtele i a whae tete o na whaatino ni vaenga o no tūlai mai eini mu. Tautua nā ngā sesenga o mea taumawha i a awa le tūlafua ia mana tua a whai e tūlai mai se mu i a vave alu ese mai le fale ma vili le tasi. Asia siane le i tūlau o le Fire and Emergency.nz moni whaamatalanga e tusai ma nei fuafuanga. E te manae maua se luma nae manuia o la wata li I polo wa whawhine. Ua se fulu nei tau sanga o whaatino le Pacific Advanced Secondary School lea au o nanga. Na whaawaile nei a onga e Sir Michael Jones. E whaonga I nae ngana le Pasifika I le NCEA. Maua fua o fua o ngā toe lea ni pilia onga.
Ile tau sanga lua o loa whana maua lunga i le whai Numera o alonga whana wale pass na au sia tongi e ulu whale ai i le universite, polo university entrance i le tele o kolisi i au kilani. Ua uti ava noa mo le lua o lua ono, mo nisi whamtalanga wala au loa le pass i le ovart se lau valu o fitu lua fitu fitu, ovart se lau valu o fitu lua fitu fitu. Mo tupe wha momoli Samoa, mana tua loa le Pacific Easy. O lo wha wau pēr le tātou whapitoa e nao le $5 le tongi pēr e whaungaina le Pacific Easy app. E wha tino ai o tupe wha momoli mai lau telefoni whewe ai. O lo awanoa fo i le tātou direct transfer. Ti posi mai ai au tupe i le tātou account. Ma wha mali eina fasili lunga le telefoni. Ma wha tino la fo ina lau tupe ai inga whapitoa. Mo le tongi no video le vai, mo li te ngā tupe so se whare tupe Samoa. Pē te tongi ni no ngā tupe le nupi wha. Samoa House Corporation po le Samoa Land. Ma so se au nanga Samoa, o loa mawhai na whātino o ma i le tātou au nanga le Easy Pay. Manatua wa whāsapolia so se vahenga o New Zealand i o tātou lala. O loa whanau fo i o tātou ofisa i o Tara Mamangene. Me whaunga le Pacific Easy App, mo le Direct Transfer. E whāsao i lu teimi, ai sido na whāsao i na i o tupe o taunga tāle penisini. Mo nisa whamtalanga, wala au le telefoni o valselau o tasi ono. Po nu mera masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha. Ma le lua fitu ono fitu iwa waru wha. Pacific Easy, o lau anga mo tupe wha mo moli Samoa. Ua mawhai nei o na whaatau wantu tō papa le Digicel i lunga o le upenga ta whailangi a le ClickX Pacific. E mawhai fo i o na lafo eise leni i le MyCash a le Digicel i Samoa, tō ngā whiti mawaru atu i le na o le 5 tā la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fia fo i o na e listalai. Asisiane i le clickx.com e lafo ai sau top up a le Digicel. Pe lafo ai fo i sau tupe i le MyCash a le Digicel Samoa, tō ngā whiti mawaru atu. Morisi whamtalanga vla au le Olua tasi 5 tolu fafa. Olua tasi 5 tolu fafa. Talo fa Samoa. Wa ule nei o kasu tialu. A wale sui ya ngila wa ule kio. A eva mai ina se fulu 5 iva kolu. Amo Radio Samoa. Vevela a. Ua mawhai o na aura tula polo kalame le leimo o ia so taitasi o na o le langolango malo si le whale maliu a se alo le aturuu o ese tātupu Funeral Directors i Manukau City. O kalame leimo o he tālo whalawa. Isa ia fast fulu o lona whai ua tōru se fulu manitasi. A o e whaatari i le alii e toi whaafo wina lo lātou malosi lātou jesi ia e apa au e pei o aeto. I le susuenga i le manulele le nei o le aeto. E whatusa le aeto o le tupu o manulele uma o le vani manimo. O le si malose iai le aeto. O le aeto mawhai o na lele maua lunga lava. I se maua lunga e le mawhai e isi manulele o na o iai. Vapela iai le manulele lea e whai mapale tui o le aeto, o le manu lele lea o le oreva, o le ami o le oreva. E lele le oreva nofo i le tua ua o le aeto, ma tui ma tongi, pe ia futi le ulu o le aeto. Ai wapela e le popole iai le aeto, e tua ia le oreva e whaila na amio. Pau le awala le aeto e whai e alu ese ai, ia le oreva mai lona tua ua po lona tua. O le lele lea i lunga le maulunga. A lunga lele i lunga. E o lo i le vani munimo lea wa le maa na vai le oreva. O na oso o se lo le oreva mai le tua o le aeto. O le winga tonu lea o le olo tuisia mai e le profeto Isaia. O le tangata ono sai ma whaatari tali a o whea ngai ma ti ngā ma whainga tāo leo langa. E le vale ase taumi. E iai le sautonga ma le manuia i lona muli pea ma whaatari tali i le atua. Ia e tā ua lo tātou mataala ma ono sai i tamai o rewa ia o loo lave mai ia te oe. Whaati ngā mai, whaavai loto mai, po a malava ni winga o loo te mai ia tātou, mai ia te oe. Ia ole me sili o tātou ana whai. Tātou pipi i a Yesu whaatari
le whaapipi apa au Yesu ona tātou whele le iai le maua lunga lawa lata ia Yesu o ina e le mawhai ai e le whili ona o so whai ma toi wha lave mai ia te oe whaapipi ila i o apa au Keruso tātou te while muai ma manatua e le lei mo oe. O le ese tatupu funeral directors o se fale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whaingata ona o le malanga al maliu ma le oti e mawhai foi ona latu awina mai tino maliu o e pele mai so o se atu nuo lalolangi mala auno le ese tatupu funeral directors i le lua tolu fitu o pea fiu ane ele se fulu ma le balu Norman Spencer Drive in Manukau City. Tātou te mana nao umalawa ia sao le whainga o loa tui whaonga. Ia mana tua tui whaonga o loa uma tasi lua malilima e puipui ai le tātou pāneta. Whaonga sao o loa tui whaonga. O le nā wai o lima. Sa eliane i Auckland Council Recyclables. Tāmaki Tūriki o Together Auckland. Alofa lava au te roa. O le tala fia ua whai te nei tausanga mai le ona sefulu lima sefulu tausanga le matua le soifua. Ua wha tino i nai polo kalame o siaki ma wha atonga au po tau whale manawa. E le eise ngaluenga tele te whaia. E au lia lo le lima sefulu walu le lima iwa tausanga le matua o lo soifua. O le alafo fua atu i lau pusa meli ia le pusa mosu e suenga ma wha atonga au ma tau whale manawa. Ma wha amanui atu lo waso whanau. Ai o le vaenga e le leiai. O le amo fua pusa ma mea whai ngaluenga mo le nei no ia fa ata masusuenga e tailua tausanga malafu atu se o ina e audia e fitus fulima tausanga le matua o lo soifua ava veiloa ma mau e susuenga ma fa ata o ngā au po tau fale manava le kānese le amatanga e ma fai ona tonga fitia ma le manuia e le aise tongi e vave ma fai ngofia o susuenga ma fa ata o ngā au po tau fale manava ma fai ona fa sao ina iola a mau alola upusa fai loa. O esi la fia e iwa tesi ma le tolu wha miliona tala le se leni ale UTOS ua toe whaasafua atu i ona sui whai unite i le lua o lua wha. Whai sau teo ngā tupe e teo wha whainga luenga ai lau se leni ina ia vave whautau nuu se wha moe ta ua a lau ainga wha pe e ka le sia. Wha o ngā au nanga le ANZ po le talofa voucher, le M-Tala, ma le My Cash e ala i le Click X. Wha afsota i mai le ono valulima lua ono iwa wha iwa, le www.utos.ws, po le e-maili o le info@utos.ws, po le Facebook, le UTOS, le wha aputu ngā tupe teo wha whainga luenga o le mawaenga tausia Samoa, teo wha whainga luenga e mātou lau se leni, ai sele e oe le manuia. Ele la fuma moya le di fa malolo si o le fa vai vai toi titi tau mule savaninga manuia o le atua ele la fuma moya le di fa malolo si o le fa vai vai toi titi tau mule savaninga manuia o le atua Santani le aligi e toi fa fowina lo la choma no si si ia ya pa au e yo ai to sai au la to to femo e ai le bye bye la to to sabo vale foi ai le tima nai la to sabo vale I let him nai la tu sabo vale foi I let him nai Tacho ono sa e male feelinga Au lo wafu ele pa ufua Ole manuia ilunga oe ina umai o ngā
ngalulu e male ono sai ono sai male pilinga awa ono wafu ele pa ufua ole manu ya elma oe maua mai ngalulu e male ono sai oe fa tsatsani le aliki e toi fa fowina lo la toi malosi isi ia ya pa au pe yo ai toi tsaya o melo la toi te femo e ai le vai vai la toi te savo vale foi ai le tinga nai Sava vale foi ai le tinga ngai Lato sava vale foi ai le tinga ngai Se fonga bale tsunga na nai office pele fa fonga ba yai pa tali leli fa fo winol tantu malo si fa pe ole to Kalame le mo le nei fo ia uri pele fa fonga ba yai ta wolunga tuali tautua Pala unanga na ale sunga fa finga ya suri lo longa Joshua le nei fo tau fa le nganga mo tanto le leimo le upo le li Tato le tula se fulma le lu fa fonga ile toi fa salawino tatu tala me Samoa ea ona tala lo le mo tatu leina mo tatu solo o le tatu Valentine ile nei yauli Usi mai ala fa fofonga o le fa poponga fo ele nei o telefon mai Samoa awina sa mai mo o e lau le tio fa longo le Radio Samoa tasilima iwa tolu amo Fatalo fa lo tanto o tino o tawalunga fo yo le ngā duenga tala tau longo usi mai ala ufa fonga O le toi amatai le tausinga nei o na fa fo i le malo polo kalame masauninga uma o le fa amna tuina o le tātou tuto tasi le tolu aso O sila ai ma le malo e whaatino se por kalame. E mana tua ai ma toa mangu o se idi ngā malo. Mai teimi o pulenga whaakolone, se ia o ina maua le malo tuto tasi o Samoa. O lewa whaailoa le pāle mia, le sunga la auri le mali toa, lewa tea polata e wafosi. O se isi leo sila ma maua le whainga malo. Ia iai se National Day po se aso mo tangata umo le tunu. E mana tua ai ta i matoa sa idi ngā malo. Hawa o le sao ia ta i ele wha i tia le taua. Ma ua wha mawina fo i tala wha salo pito sa moa. O le tuto tasi le a wha mana tua i reo li o le onos furu whātau sanga. O le tātou malo tu ma oti le nei tau sanga. O le a whai ai ma le sao ni ngai tau au ai pine tau aloa. E mana tua ia ta i wha peata ngā tole atunu. Wa i longa o lātou sao i tau tua ese. A wale atina e menui o le malo e ka le sia no mainga. O le whailo inga tu stala ma le te tai o le malo i le vai o sunei na whailo a ia tāpena nga uma. Lato uma na mataina le tūlanga o le matina po laranga luenga sa whaina mafuai o na tātou tutuatasi. La waki ma moe asiata na mula ulu tanga loa tuilangi I inga. Tanga vai whanua nei tō ina le e langa mausop e fai el tulangaro e momori ni la to pale ma mai sui o la to ainga e ave el pine taulo e tatau te mana tu ai la to ngalu nga sa le la fa pe e fai le tatou tu fanga pine taulo na ile solo o tatou tu to tasi e fai el fa mana tunga tu lo lava na to si fiel meleta tio mai tamainga Tamasese tu meleli fano to fil tamasese tu meleli fano mali to mata afa lela mo maui I morino ya la fo ya ile si fano mali tamasese I le pea ya moli marito moli lai o tangata o mane o lo fa mo el tato committee le ave fa lo longa le sole Mai taule nei fia tau sanga ancestry ka ko le le waki ave umaya eu funga na ka ngor ka wakasi marka wo lo mele la riu tato it's a national day mo tato tangata tawo lo sala to wasaina le famo moele nei e o lo tapena foi woman felo I martete fono o faleta mo e fionga ya mandele o per tasala
sanga iai e o ifo la toi tu malo toi fau le fa le mau I pei o folinga sa iai e fa nga e fa ma poloketi le tu malo e toi fa tu la iai le fa le mau lunga o le fa vaila i temi ata sina le la lo tato por kalame o le fua e o le le tato malo e tatala lo ir fa le na pa un toi fa o pine fa maulena o tato mana tu o tato tas e matau tia le tala fa solo pito nai nai e ui analise fale a fa vaila o sa pa ito no le tunu o sa fi na we tato matua le woli ngo mai fa e mai sa ni sila o mai fa pango tana e tato tana ta abe se pania no nofu sai mu o i ta va le ala o pronomi ele te taun tato fa ngalo na luenga mai o le ato anga na le pele na sa no mai pine ta wolo o le fa ma ninga le na le fa tu la yo tato wa mana ia le tau tua na yo tato matua na ta pena ina le tato tu tasi o stasio tamali I mato sa idinga malo sa moa I teimi o pulenga fa kolonia le malo sia mani lo tato utuno o le tofa la waki na mula ulu mamoe o le urua I te ile o le mauna amata mai puleono I sala fai sa te e malo si pulenga sia mani ma mafu ayo na fa au no ua lea tamali I manisi sa lango ina oia ile atunu o saipani le tausanga ya fiv selau o iwa na mariu oia ya te semo le tausanga ya fiv selau se furu lima ile ayo tarawa wa vea nei malau mua o Kiripati o talo sanga alona ainga ma pulenga malo a New Zealand sa iai lo tatu utinu na toi liu to fanga mai ai oia le masino me o le tausanga e a fiv selau lua se furu malango mawai nei I sa fotu la fai ilona ainga o le fai ungar kapeneta ua fai ai le solulu o le vai o sonei I lana fono masani lea ua tau fi ai le toi tu ina atu o tupe o le poloketi miliona le tu malo fa asale le angadua wa ave ai le fau tuanga le tai o le tu ngai I le fionga I le pale mia e tau fi le fai o le fai unga ona e soli tu la fono o le finangalo le sunga atu I le epa lupe soli aisa I le media le ngaoi na fa ai loi niso tu stala ma le tu alalo le tai o le tatu malo o se leni alo fa o ngai de poloketi o tupe le tunu. Swaila ni pupu kufa. Dana le foi mara kipi. Oi, kipi e kupere le tu. Oi. E fesa oi lo pure le la. Pure mai ki fa ma, pure fa ki apo. Agora, minha mãe foi ele que morou. O cupe lá, olha o cupe. Ele é o meu cupe. Le, tu não vai lá, le, que. Mas, é malo super maduro. Avec cupe lá. Isso foi algo que café. Minha mãe que foi é no coração com a fome. Eu tenho tudo lá. Le tai o le tuangai ma le vanga wha upawhai e pui a ia te tau o tangata. Sunga tui le epa lupe soli aisa I lele ma lia le ngaoi. O le wha iunga wa tau fi ai o na wha amatu utupe o le poloketi miliona. Ia wha sare le angalua. O le a wha tino fo I tu malo palo to le a tu maulo la tu te ena. O suinga I le toi wha tu langa ino komiti o fono wha vae. I to finga tai fono ma sui o komiti. O le whale mai whale olo I le tuala I Utah, e whaafsanga I male malai waalele whaavao malo I whale olo I le tuala I tai. O se au nanga whaasoi fua malo loina na fausia, I se whasoasani ale malo tele o Amerika. Wa le tu ua I pea le whaawau, o na whasoasani lea malo, e malo si lona tamau ainga tau tupe I lea whale mai. O le tausanga le te neina whaatino ai ngā ruenga, mo le toi whaale leo nisi o vaenga o le whale mai I whale olo, I se fesoa soni lava Amerika. Ai o le vai o sonei na whaatino ai se isi anga le leo lea malo. O le fōa I atu leo nisi o tōtonga mana o mia mo lea whale mai. E pe o moenga, o vaenga e tu ai pepe fito a whana nau. Ma se uto vai la au mo tonga fitinga. Se furu ono afe tupe Amerika le tau o lea fesoa soni. Po le lanta I le fast furu afe tala Samoa.
O whaeloa se pepa o whaamtalanga whala wei tele. O le fisoaswani a Amerika na au wala mai lea i le ofisa o lea malo i Samoa. O se whaelonga vaia. O le tū mau peo so tanga le lei o lea malo ma le malo Samoa. Stasi o fisoaswani a lea malo lo o awhia i pero tātu mutano o le porokalame o whaingoina o le soifua manuia. O lo o malanga mai eifo ma i matau si soifua. Mai le fita lea malo e fisoaswani. I le vaia ma le tonga fitia. O ngase ese a fiai tangata o le tātu mutano mai whaia lea fisoaswani i tau sangata i tasi. O le vai o sene ina whailo ai atua i le fionga i lea o mamalu o le tātu malo. Le fionga tui me le li whano wa le toa sua lau vi le lua malana masiofo. I le tama i tai kova na City o New Zealand o Dame Cindy Davis, malona toa lua. I se whailo a inga na whaia le maunto lea o le malo i vai lele. Sa feo futa iai ma fitu wha i fo i mea lofa. I le wha moe moe le kova na sili malana au malanga. E tua Samoa ma le wha moe moe malanga atu i toke lau. Stasio Manuao o le fuava o le fitafita New Zealand, sa fea le wafu teli e pia le whae ungo le nava yaso umavae, i le wha moe malanga i le kova na sili malana au malanga. O le wha moe e a wai le wha ilungaina o le centenali, po le se lau tau sanga talu na pulea ma vai le malo New Zealand, motu o toke lau. O mori mawina le nei vai yaso i wha saralonga i lunga o penga ta wha ilangi, le tele o polo kalamena a wai le tau sala o Samoa, a o sauni atuai le sa ilia leo se tau sala o le Pasifika, i le wha iunga o le nei vai yaso. E toa fitu tama i tai o le a whaia i e le whiriwhiringa, e au fiei ma le tau sala o Samoa, le tama i tai o ilinga noa whenga i mali i soti mapu. O isi tama i tai, o tau sala mai atunu e pe o Fiti, Tonga, Kiribati, le atukuki, Amerika, Samoa, ma Papua New Guinea. O Samoa, wa so o tau sanga o manu malo i le pari o le tau sala o le Pasifika. O le tama i tai o moe moana sa whātua swangi, i le tau sanga e lua o lua wha, ma le tama i tai o li Tara Jeremia Allen, o lo tau veina nei le pale o le tau sala o le Pasifika. O le asto na i le aso whai u leo le tau vanga i Fiti, o le ailo ai le tau sala e manu malo. Ea, manuia au whaiva i ringa noa whenga i mali i soti mapu, manuia au tau mwhainga uma mo lea wha moe moe. Wheroa i le vāsa fau manuia le whai ungo le nei vai aso, soifu. Ta lofa lava, o le si ufafonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Ma fa fetai pessima ai atata mai mai siva mai siva mai siva mai siva mai lui è over lu siva mai siva mai via le ali troppe pessima fa fetai ai atata mai mai patti mai yeah yeah patti mai lui è over
mafafetai Via le alita dove pese mafafetai Via le alita dove pese mafafetai Leo se football 5 minuto chenele chula se football lua toi fa sala wino tatu jala mai sa mo pele fa fonga ba ile fo ya uli lungal po kala bal fifia mai male tautua fa o pele read sa mo tslima vitolo a mo pe ona yele ne ya sa falaili tau lungal tautua malunanga la fionga ngal mana mo tatu le neva yaso le tali fitu le fefena nei le toi wina toi ile o tatu jala ia mai sa mo Paisi piso le sunga tongsia mal tautua le tato o meka kas. Awala ni ngali ato evala wanu latu telefono olu atasi fa fitu ono lima fatasi olu atasi fa fitu ono lima fatasi o le lua se lau Kevin D. Strivena i Manukau. Olo iene latu tautua pala unanga mo tatou le whaingola vayaso e mo whaiona sa ilia sta wale mo ema le ainga. Tele tato piki apu lanu esi olo iai tonu. So se tu ngata vale mfaiona susani atu ya oe ia mo le tatou tonga tau le pingsingi leolo iai. Ia ai mo tatu ta vale leila vana i le sunga tungsia. O telefoni olu tasi fa fitolo lima fantasi. Amalo to le po kala mea tautou u malava le nauanga ia tu malo longa tau maftanga vai engol le fiaso. Fa pito se fa malo ma se to fa talo fati na tamam tina matua. Telo as fa leile e fa ia la tu waso po anaponga na tamama na tina talo fa malo lava. E mo molia tu lang fa malo ia tautou tamama tina Ias falaile i teimo tau sa ilinga i li. Ina ia manuia ainga, manuia nei whanau ia onga. Manuia le lau telo le tatu atunu o lo ta ape i tawhai fia lau langi. Whaafitai tele i lau tau tapo inga. Ai maise le whanau no manu i le li. E ala i tau sa ilinga le anapongi ma le talo. Ia whamalo atoela le pokalame ia tau tau. A whapenau halo le taningo le sua. Whaafia atu musika le wedi samo ia atu oe. Isol mamalo la tunu o le mbau ni malo longa o le pisi fo ngā luenga lo whenga iai. Fa malo ati ant o tau malo le mafto mai malo fo lo sai tuta mga luenga ia male malo le tunu le na o lo o eva mai nungo tavali fa talo fatu po kalame Dala tatu leina tolu fitu tasliba tolu fitu tasliba tolu tatu solo alu lo sua faitolo tatu sei i le udo le so te manu malo tatu tusi o le songa tatu tusi le mfatu inati ant oe Solo lo Valentine. Awele me auli la le tie iluga ole la au masasa ulana ope oso atule maile tosole okubae halu wa paule sami wa susule pelaue tinga
tinga tinga tinga la la la. Tinga la la la. Tinga la la la. Tinga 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 la la la. Tinga la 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 wa la la. Tinga tinga la la la, tinga la la la, tinga la la la, tinga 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 la la la, tinga la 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 wa la la. Show my l'amour, kiss my honey, fuzzy my. Luas pun 2 minit kalau cek dele julas pun luar. Datu telefon ina jalan tu mau datu solo. Solo lo Valentine. Oh ma fu fu. Cai boleh lu ma cang amal Valentine. Ya, pela pun faya tu tatal datu laina, mai lo solo tu lo sofa tu no datu set. Nawa pun tu ai datu laina. Pamalo jadi so tatu baanga ilungo tatu Facebook molungo tatu YouTube sona lote mo yapa fatal fatu li baanga leuli lemba futo bona Alaska Francisco Siliala fatal fatu li baanga leuli beli Valentine fatal fatu seu manu Mikael tasi le tanga tali malolo ai mas perkanga kala dia seu mangu Mikael e a kongwala le ka orkanga ka lofa moni e o lo tau maluru e amok warkanga me e amok ngale ile farkanga me ngala kulola ia le makwa I fai fa maungi ka karkanga me fa mamango tanga me wa o ila o mole lofa o me kongwanga ka ole Valentine e tu lona tofi ki nganga fa longo ku mai ai alua check ia ko mo seu wa iloa wa kau fale ko Tekia ko mo teu mangu Iresa joy torita fatalo fatu faftele bafto wa ilunga tatu poklame Abaloti ya kena mika fatalo fatu talo fatalo falaba Malo si fomaduia Lefa mai talo fa anko happy Valentine Day alo faju ile ainga umala wa ina I takanini Babalo tu si atasi loto kasi dale kanga kama kwa ifia vai keminga Valentine la como gas ba fu inga ngofo ngayo loto ngofo ngayo loto ia fai ol fai ngomea ai ol fai ngole vai ia fia ka fau ia alu fontina ave ia mo kanga ka fanga le malo si wa Especial ko nga Valentine foi dale le malo si ela wa Kalau gua mak maria se balo si alai malo lo si maya ikinga a. Tadi. Asal betul si Mike. Ia mesmo foi ele tu fina peia. Vai alo famong ia peia de Valentine. Inga ngadila ba esa wa kwa isu ile la ia de Valentine. Asal betul China famua. Luas 15 menit celi julas semua luas. Ya ila jauh malam walau pedal fiang ai matu tu mengalu ngale malo lo le ya oli. Jalo fati ya my name fatal fati ni bayang aliaso. Jalo fati ya selepa Christmas balor se fua.
lunga tatu paklame mo tatu vai vanga ia be se tatu solo lo tatu leina ioni YouTube vai fatalafatu malor si fola de lei kengo fa ma kusi la solo le Valentine yang ta u tele mo tatu ia tu fa fo me se fo tatu ia lo fe ngai manga luenga ia ma ti te fo manga luenga fatina la tu la fe ngai mala tu I te tono ainga kengo fala la Valentine ia fa pepe ke lo funga lu ka usui le ma fa wa kau isi lau wa ila Valentine ngi vai kai isi mari mafkanga saru amata mai samo vai ko kau sui lau Valentine ai ngo fala ia le mai ka va ki mafa fonga ani vai kau popoli lau Valentine Pout fatal fatu pout atu lona malo sa I malo fot ngalu e me ali alo pulo fatal fatu le mafuta boy Henderson yo su teo alo le tu malo fot ngalu e aba pela I kau va ko kau sui lau Valentine yang fala ma kusi ia lau solo lau Valentine lau Valentine wa ese wa ai ili time na tama sani mai ai solo wa vai wa sui vai wa tau susu ia ilo walofa tau sui atu ai fo malo ulangona ori ki ai do e ke do ngo fia la ko nga Valentine fa ngale fa ko pe ka lo ngo winga sa oi sila fa fia ka mo tato le oli alo tala bel tato le na maftu ba tato wa tinu luas ful fitu minito te ne le tu las malua Tele o pale sa e o la fa apa upa ai o no le tu ina now o komisai o le ma fa o si u so la ata ya ina fa now veia solo soy fuanga de tele o tanga o la le faita anga o ni swa o la le mulilua o sola atia I o si ona to alua Wangalo puole tautonga Le tautino ai Ile fa ai poi ponga Wale ke ai fa amalie o mala oma Au wale fa o ava E va pe mai o si ongola Au wale o la fa o kange Wale wai se o fa ala vela ve Ta wale ai nga manu Ine winga le mana ya Alala mai ilalo ai Awa ike ika ila uku walalo Awa le fao ava Eva ve mai osi ongola Awa le ola fao kange Mali wai se o fa ala vela ve Ta upale ai na Manu ine winga le mana ya Alala mai ilalo ai Awa ike ika ila uku walalo Why I Samoa, kama ipengi yoi kama loloa Aofinge malo o makukua kuetia lai La afuli ilerua Oisi ualekea O oia lava o se paiava E o ino o kangela kele kukumama inga Kele kusi lima O oso uola fia mama Omea ono iloka kusi osi omanga Aolenga po ila vai ke iloa Ai ke musu poe ke kautala Malepa ai iloa te ikau kukuai Mamea makanga Aua le pao ava Eva pe umai osi ongola Aua le ola fao kange Maleku kukuai se ofa ala vela ve Wale ai nga manu ine winga le mana ya
e vave umai o si ola au wale o la whaukange wale wai se o whaalame lame ka wale ai ainga manu i nei winga le manaya alala mai i lalo ai aua e ke ika i la uku alalo alala mai i lalo ai aua e ke ika i la uku alalo alala mai i lalo ai aua e ke ika i la uku alalo. Ia leo te lua semole va militar le tale o leitu la se fulmole lua pese la wolo fatuai mo uto u malava le na o lo fai tu valentine au lo fatuai mai la tu ele ieni valentine o ese la tu valentine ia po fai fo ilangi le valentine alo fa pe iai ai fa pe fo la no fo ilisi pito lo valentine ai no fo ilisi pito na ti dua vala ino fanga ai dua mafuta dua tasa vai ngocho le sama kama vai kale vala ino fanga ai mafuka text kama vai kale valentine vai makero ko ngofo ala fe text ila dia oko makau kia ele nyau kala oko wai ngakala la upele o kamanga ku ya la ia deo ngai ko inga kan sanga ngai ko tatu te vala ino fanga e tatu te filua i lumo le tatu tal sanga e pera ngi vai kai mi e vala ino fanga e dua filua i lungo penga ta fa ilangi dua text vai ngocho le la ai vai sira le valentine le voi se ile ai ala se coupe le valentine fa pe ia le ola mang ni am kama ke ke so me se coupe ava pe ola ngo for kamalo yo la ko ai ale ngo fonga fingi ma kama ki la le fa pe mai o so me se me ma kama ki ma se coupe ma kama ki o mo no pen fi ngocho le la ele ale fa mer kamalo e mo ma la coupe e si Pori go la e si de valentine la pele ai fa ile mbulo foi da akaya ele fez me aí la valentine ngale o li bang ka ko ngol moy fai do lo fa me se valentine la manga o chicho yo selili sama yo ia ingasawia e fai le mama o le alofa afai ai Lene yolanga ya eloa ono banganga luma ona fai wacha wachala oche chota selili sama yo tafa Faila foyele taya I ame olela Nama chala lona funga Ua ulena Singa ma eia Dea ia so uma E foi ma leo Ma a utofa A faila foyele taya I ame olela Nama chala lona funga Ua ulena Singa ma eia Dea ia so uma E foi ma leo Ma a utofa Vai lema Vai longa Se lo falta
le chama fuchanga awa ele choy chalano ile pala pala mo ngana look nei changa cha wai la le wale le soy fuanga le chava aselu cha cha fola mai tasilo cha alunga sa alulungani afaila foyele taya I ame olela nama chala lona funga wa ulena maleshinga shinga mau eya te aia so uma te foi maleo leo mai a utofa afaila foyele taya I ame olela nama chala lona funga wa ulena maleshinga shinga mau eya te aia so uma te foi maleo leo mai a utofa la ubele vai ngocho le lai tamucha oji teto selili sama-sama yo Io ele ngā lili sama-sama o pumulimudu le pesi. La upele ea. A whai ai to olu fua le tipolo le ta mafutanga. O te toe tai na mai a wase vai molo wanganga. Au, ea, wha mai ele loko. O te to. Ea. Wa furu wakako. Ajalo batu libanga le uli. Iyo ya pua mazina malolo se fua mafuta mai na ifea. Kama savai. Pata si mai na Texas USA. Isa wallen fai mai olo na swafa Jeff. Yes. Ajalo fatu Jeff ni vanga leso. Ai vai la lu mang kuang. Po kai ole pa ule Valentine. Ia wela le manga ia ke. Fai la Valentine. Sau ka hau ka maka kirikiki. Ia peke ni wawa afa peke ka alu nga kaya wale ke va luas furu au kaya au luas se furu au awala ke ku wala Valentine ngofo nga ngile fale vai si va au anko po anti ave kama ai mo mala Valentine ka si sauda Valentine maka ilo kirikiki peke ka alu wa kenge peke ka alu wa kama au mai le Valentine e vai la alu ala ia le modua ai maka ka alu le maka lo Valentine so kaya au ia ai ba ai la ia vai le mang o e fa ku vai ia o mai lola ia kau ia e ka alu o kama ai ka po Valentine pe ka po Valentine ia fa kau mar ke po ia si me si di on ka o fa kau le lua Valentine kaya o po fa kau lua ke po ai nga kaya va lua chemen pan ke ko fa ku le taste o le chemen pan su ma die ko juice mai la le pengu ko kongu o le chemen pan o le pengu valu sa o male popo usala ai wasu malia e fai kulo Valentine e hasa taste usale kala ale Valentine ese de mangere ma veve o le chemen pan ai oso akulo lau ai oso akule ia lau kala ai ese de manga yo le chiu solo walofa e vai la chemen pan la kai ki lu ko foi la mal Valentine vai le fa pe mai la Valentine ese de ma veve o le chemen pan ai fai mai la kala ai ese de chiu solo walofa usa ma veve menga ai chiu sa ko ai ko kongu la ole afo
O ko kongo le German pan. E manga ia le mua manga ia fo ilia. Sua malio le popo. Ala ko yo so ko le Valentine. Wa ule maua le pe o le penga. Ai wa o kofo le sumalio le alofa wa e au mai. Ia yo so ko la ukala. E fa pe nga fo ilu alofa ia te. Ala sa taste ke poa. Ya la fa ya ko le kala le Valentine. Oka. Se lo lolo inga manga ia. E fai fo ilo lo loko le sami le mafai ngo moruinga. La upele. E fai fo ile ngā wā o le awale alu tu ngā vau. Ele mafai o ngā usavari vari ai. Cho le lahe le tama. A ingo o kofor ke pua. O whape ngā le lo lolo lo alofa. Ai ale power ke pua. O chichicho. Ala yo so akola kale. Whape nā fo ile maveve o lo alofa ia te. Li sama sama yo batafa. Ya vai le manga ia. Alu ai dua kau sami Valentine. Ki lua kofor ke pua e ma veve manga i longa pau. Ki lua ai le miti le kokong e le lolo. Longa winga wa fusia o kolea o lua le alofa lo lolo ke pua. Ai sa langi mea uma i le chuso le pengu o le popo. Wa lua le tofo le pepe a lua kofo le pengu o le popo. Lea sa lua masangi o le popo ale nganga lua kai popo i sa moa. Adua filo ai ma dua kai popo le ko ngangiu. Ia ma ko kongi dua pili. O wala te misi la so kai o akma le Valentine. Kai o e fa ko sidu ki ke po am fa ko sidu German pa. O ngala sumari ele alofa. Sumari ele alofa. E pei o le chiuso le pengo le German pa. Ai pei o le ma beve le pa o ke po. Ngai kango akulola ia pike kango e koe kango i pa o le kingo se o Valentine. Pe malo pe vai. E kango ko vai wa makanga makua fo. Oya. Kusala ke kau sami ile ma veve o le pangi ma le ma veve ke poa. Ia mai kango kama ili mo le Valentine. E kango ko wa vai. Vai ko ia o le vai lenga, o le vai wa makua. So amakanga ba veve wa vai wa makua. I kau sanga longa soifua. So ola fa fitaina i le Valentine. Ai kango aku i ke kango aku le king o le Valentine i kau malo. Longa winga ngai ma aloko ya. Ia, fai galu ngare de ia so ke popole la so kai au. Pa kwa fai le Valentine. Ai ko kiro de lifu ya ngi vai kai mi male. Ya la amaka ngapa pa fa pe de fa sanga ko inga malo bakuen ngale lau. If ye de mau ko ba ini malo bakuen ka ba ini mal ko inga la fa mai ba sala ka ngo ko ba ini ma. Ngaka ngofo bupuka ali lo ba ko pai lalu ako yung di pai o ni kiro ni liawa makango makua vai ngocho le la me kalo makua ya sa fo fa fika ya la ko singa ya ke uso inalo te mo modeli fa fitai te singa yo ava no ele au mo te fa fitai sa Valentine ia madua tal noa le amtanga lumaftanga o afoi me sa tupu sa valinga au la iki o mai ngua makukua o fai fa ngau ma fa ngau fa ngau au le ngai fusia i le lo fa le Valentine ino tas full bale o minita jalo le tu la tas ia nga ele tino e pele o ia ita mai tatu fa fianga se mani so tatu fa linga
Ya si fonga balia sunga ya editor bini. Mamele pe ona fa fonga bayai. Lugal tau chupa la si fonga bini sa mo tasi lima iwa tolu amo. Pa malo tu le tatu wa tinu ai fa malo fo le ya wiki ta fair le mafuto bai lunga langa na loli 9 of soa. Alo fatu so maria tele ngalu ngalo fengai mo Patalo fatu fo le ya pesa mino. Patalo fatu fa malo tu le ya kalama mo fatu ya vai ngalu ngalo fengai malanto le ne fo ya oli. Filippo Soli fatalo fatu mafuto e mala inga nai kala stete. Ambasi usa le pati tonga nga elo fatu brother. Yoni utu vai fatalo fatu de vai ngaleso. Pamaloa tu ya Debra. Ya fatalo fatu ya Pua Masani. Ya malor se fomanuia, malor mafuto mai. Se badi sini tatu faringa, mai tatu faringa fatu lo tatu pokalamele mo tatu ia ole tau fa lenga le mo tatu mo le ni fu vai yaso. Fa ite fa fonga i mo fa ngolungai, lu tau fa lenga. E ala le afiong pa yele tua. Finau mo so manuia le Unitec. Ole alango malo si le Unitec mo oe, wasa nga luenga le leile lumanai. Fatupla yellow to mai le architecture, engineering ma le social work. Au ta wina oe se matata fou, pe o le pisinisi mo na baenga ese. Esi dia ma le se lau mata upu e pula lava oe. Tu sa lava pe tele i mautonu po le asau mata upu e ave. Sila mamao mo souru mana i manuia. Le sitara nei loa i le Unitec. Tanga iane i le unitec.ac.nz. Le Big Pots and More, o whaiti tia te wonisi o loa. Maua steamers, woks, olo la pupua, ipu te ata, ipu popo, maisi. E iai fo i onga o mukesi, e whaonga i tutonu mu fafu. E whetau i le lei mo a inga e ka le sia ma so o si wha moe. Le Big Pots and More, o mea uma e te mana o miha, i le whale o loa e tasi. Asia siane i se la lai lata i fo iate oe. Tolu lima tolu Great South Road o Tahu, Westfield Mall Albany, Unit 3B, Dasion tolu Stoddard Road, Mount Roscoe, tolu noa tasi Great South Road, Takanini. Mo le manuia o lou lumanai, o le aunga o le International Travel College, ua te tala nei le tala mo le lua a whilua ono, i mata tau tu risi ma haunga tau waalele. O le ITC e iai ona la lai au kilani ma whangarei, ai ma whaifo i one e aunga online, mai lo whali. E leise tai mi whaatulanga i nei te aungai. Sa ili nei loa so lumanai manuia, langolango ina malosi el ITC o e malo ainga. A wa unga. Asiasi lupenga te whailangi, itc.co.nz. Awana ye misiele whapitoa ale Moda Furniture. Mau le iPhone 17 Pro Max, lua whata la i le vayaso. Samsung S25, ma le speaker i le nao le lua tolu ta la i le vayaso. Mau le whapitoa muenga whaapea se tinu foa. A whaia te whaailoa i le Moda Furniture. O le Radio Samoa na mawaili nei whaasalalaunga. O le ama wasau mea lofa. Le Moda Furniture. Tuatu si tolu lua Sales Yard Road o Tahu. Te tala le iwa tai awanga i le afo le lima. I le asunga fuanga i le asfaraile. Asu tona i male asu sa. Se fuluanga i le afo le fa. Tau mo le aso. Ngase o le mafaufau, ma le whaatua. Mental health and faith. Mua le Samuelu, o lona mata upo es fulu ma le ono, a o lona foi upa. A o lea lii i a saulo. Ona o Sofia lea o ia, e lea nganga leanga, mai lea li. Ngase o le mafaufau, ma le whaatua. Mental health and faith.
Tasi fo ile nei tangata na maua ile ngase o le mafaufau. O le ulu wa itupu filifilia o Israelu e ingoa i a Saulo. O le leo si tai o Saulo i le polo inga a le atua. Ai fai lona ia lava loto. Na maua ai o ia i se ngase o le mafaufau ma le faatuatua. Fai mai le tala le tustala. Ua solo muri ese le anganga o le atua mai totonu o le anganga o Saulo. Ma ua maua Saulo i le anganga le anga. Ma ua ngase ai i lona mafaufau. Ua le aisona fi le mu. Ua fefe. Ua atu vale ma popole. O anga ia, o le tangata, ua maua i le ngase o le mafaufau. Ua sa ilie au na Saulo, se tangata au pito i ata mai le kitara. Ua maua ane o le tama o Tavita. A o le tangata lea, ua lofangia tele, ua iai le nganga o le atua. Ua aluane Tavita i le maota o Saulo. Ua tala na kitara. Ma ua maua ai le fi le mu o le mafaufau o le tupu o Israelu. Samoa ai. O taimia e te le usitai ai i le finangalo o le atua. Ai fai lou lava loto e tusa ma lou poto ma lou atamai. O lau pule ma lou malos. O le taimi ale na e te ngase ai i lou mafaufau ma lou faatuatua. I to tonu o lau fai ngā malo. I to tonu o lau tāpua inga. I to tonu o lou nuu ma lou ainga. Po o to tonu fo i o lou fale fai ngā luenga. E te le faalongo loa ma e le usitai i le atua. Maua loa oe i le ngase o le mafaufau. Toa tele nai tangata i nei aso. Ua maua i le ngase o le mafaufau ma le faatuatua. Ona ua le faalongo, ua le usitai i le finangalo o le atua. Ai fai lona ia lava poto, ma lona ia lava atamai. Faatino lona lava malosi, ma lona silafia. Fai lava i lana pule, ma lona malosi. E le maua se fi le mu. Na o le fefe, na o le atu vale, ma le popole, e maua e le tangata, e le faalongo, ma le usitai i le finangalo o le atua. I le nei foi aso. Ai a pe a sei e faalongo ia ma e usitai i le finangalo o le atua. Ai aua e te pei o le tupu o Israelu o Saulo. Fai atu le finangalo o le atua. Ai fai lavalo na ia poto, malona ia malosi, malona ia silafia. O fea nai u iai. Ua ngase i lona mafaufau, ma lona faatuatua. Tātou te talo. Le atu ai. Whawhetai ua mātou iloa. A o mātou le ustai ma le whaalongo i lou fina ngalo pa ia. E maua i mātou i le ngase o le mafaufau. Tātou ia malau fio fe soa ni mai i a mātou fe au mga luenga o le ne yaso. E tonu malele ai mea oma. Lou lava suafa Yesu lo mātou walii ma lo mātou whaola. Ua mātou te tālo atua i nei. Amen. Elelei,
Talo falava o le siufonga le neo Samoa, le Radio Samoa. In this update, a thunderstorm's been moving across Kaikohe, prompting a severe warning for the top of the country. Most of the North Island is under a weather watch, and an orange heavy rain warning applies to Coromandel, Bay of Plenty, west of Opotiki, including Rotorua and Gisborne. Jordan Dunn has more. Kaikohe has had very heavy rain with a risk of flash flooding and a danger on the road. On the east coast, people have been given 24 hours to evacuate a motor camp at Hawke's Bay's Cape Kidnappers near Hastings at risk of slips. Fire and Emergency have sent urban search and rescue teams to Tairāwhiti in preparation. The Commerce Commission's considering whether stronger interventions are needed in Wellington Water Services. It's looking into adding regulatory oversight of Tiakiwai, the entity posed to take control of the region's water services. Wellington Water's in the spotlight after the Moa Point treatment wastewater plants failed catastrophically and still isn't fixed. Commission Chair John Small says it's time to consider whether further regulation would provide better outcomes and ensure water services are well managed in the future. Specialised vape stores are skirting the rules and popping up inside dairies and gas stations. The New Zealand Medical Journal's published an article finding about 44% of vape retailers in 14 Auckland suburbs are stores within a store. Under law, only specialised sellers can sell the full flavour range. But Action for Smoke-Free Director Ben Udan says some may be sidestepping the strict controls. They're restricted to over 18s. They can't display the products so they can be seen outside the stores. I think you don't necessarily get that when you're party wall within a small store. And global pop star Hilary Duff's announced her first New Zealand headline show in October. Hey now, this is what dreams are made of. Duff rose to fame in the early 2000s on Disney Channel's Lizzie McGuire Show. And that's news. In sport, a deal worth almost $100 million has seen US outfit American Magic take over the Danish team in Sail GP ahead of this weekend's Auckland Regatta. American Magic, who aren't competing in the next America's Cup, had already established a much-needed training facility for the league at their base in Pensacola in Florida. Meanwhile, SailGP boss Sir Russell Coutts has recommended an ideal place for fans to sit when racing starts on the Waitemata Harbour tomorrow. The first leg of the course will be aiming straight at the grandstands. That'll be the best view to watch it from, for sure. English Premier League football leaders Arsenal have dropped 2 precious points in the title race after being held to a 1-1 draw at Brentford. Second place Manchester City now trail the Gunners by just 4 points. That is sport. I'm Raylene Ramsey. Hey, hey! Oh. Radio Samoa, tasilima ibatolu, amo. Radio Samoa, tasilima ibatolu, amo. Omi te tonu lau olu au Baile pepe se ne ima imau Afifi malu ole tama Baile lau ulu ne ima tala tala Le lau fai pito i te tonu Vai ima sai pape o se pomu Le la mai loa ole tama Se faala i titi se nai au mama Tafia ai I se palu sami te Tafia ai I se palu sami
ka ese papasa ole masangi ai usi o kwale masangi se kila vale no lola acho ole na ona tu fo ya le na si fa fe aku ile mek Luau ulo pe luau pipi e pule lama o ina sikaili luau mamo e file mu ko sel si unge ike iwa feu ele ayo se masa lo salo le palo sa mi lava inga ile kalo o siki ole mea ato waka angulu fo I male samoa Tafia ai ise palo sami te tafia ai ise palo sami what a feel if I tali se palo sami sei pa my lelangi fai ka koloko auto e ole atu ilo utama si o watu nuku bele o Samoa wala ko boka mama I utanga kai la au ale au sai sa to e fa sa no mai ole me amore ka me ai fa Samoa se mo atu pa umiki na se so fa ko mori se talo tao ma se pa Tafia ai ise palo sami te tafia ai ise palo sami talela ai me ai papalangi na ole mawai ile tino mai hey tafia ai ise palo sami te tafia ai ise palo sami what a feel if I tali se palo sami sei pa my lelangi la fai le ka be ai se calo cao se kile le sapa ba ni be o se me ole ko ise o ese ma se vai sa ya ma fa to ma sa lo sa pa sa mi le ngai wa o sa lo ai so le lo ma fa o sa ni ma le be a si ai ka ko sa via ai ise palo sami te tafia ai ise palo sami talela ai me ai papalangi na ole mawai ile tino mai hey tafia ai ise palo sami te tafia ai ise palo sami what a feel if I tali se palo sami sei pa my lelangi Richard Baga fa fifia ka mota tau le uli. Ina moa tu tatu telefone ngala Britania. So ta ole amatari el tatu tam sanga te wila pe ona iai ia tatu awe lua se furu le utape natu bol tatu te wila ile so atayao. Pa malo atu ai foi lai kapiteni o te tasi. I awa li I fa pe foi awa tamaita. Ya me foi le fianga prestei dol tatu pinka. Ya bole afianga prestei mo le latu committee fa foi ina tatu te wila lo winga ole tumu foi ile so atayao. On mele bala iai le o te malatua. O lo ia ila tu o lo fiangai ma le fasino sino ina foi o tatu paka ina ia paka le ia uta vali le anga foi i tatu e atu ati nganga le fetawi le mela paka ai tau mafai ai fai le maso tatu fa ngai le na upu io e fai le maso e ti nganga lua ku ali se paka ia mai ai vai ngola fai le malai foi lia ai tau mafai ai fosi Mana ia la, le anga na le no ua sia tu le vai taimo le ta'alonga le pinka. Kwa ise kia la, kwa male va ira kapak, awala vang ise ai. Awala vang ise le, kwa male va ira kapak. Tau foi la, tatu avita valim tatu yo atu ol malai. Ai la tu la ngalu due fo inisio tatu su inal tatu malai. Tatu ngalu due fatasi. Ya fa mai ya tianga e paka ngola wakele, su ngola wakele. Ai la tu wale se paka ia on sa ilo loto. Ai la fa mai ke fia paka ngole ilungole vao la yai. Ai fa mai le kamalo le paka. O so ngole vao, ya ngole vao. Ya fa pe alu la ka vale la fi ngole la au. O so ngole. Ia alanga o tilo. E ki nga fa ia ku si vai nga fu ilia la e va il tatu ka paka. Ele o fitawi ma fa ia tu ia tu ka ma fa ia si e fa ni mera ki manga o fa mole usika e ka ngakala e fa ngaruenga tanga jalenga lui ia tatu ngaru fa tasia ila ina info social ni atu ia ti lanto pa malo tu ila tatu au ia tape datu mo tatu aso ta ia mo tatu te wila
pe ona iai ia le au disciples le pulu alina o le au le mata o le maunga o tama le ao o le strong tower valuiva a o le happy boys a tama o le ulafala tama o le laumei o le au le corpus ia pe fo ima le au le Saint Paul's i Otara o le pulpi o lo anga ima iai ia le laula au o le fitu fou tama o le vaalele o le au le liona au la ukamo Sam o so ole au le lionga le anga no mata ta longa ili te wila o ile ale pinka nga kau su se avango ya ruenu ai te ilo fole la ta longa o le malatu ole au na ta alo lionga mau lo le avango liong o le anga fake i enga o fa longa tu fa minga au lungo le final so ka mostau bele le yeru ska yo ka mostau e ska ile valentine me foi nga anka ka o ke kel ka magi kilo stau la nga uska ile valentine ngal fe ngal nga ave umar ka di o ile valentine ya malo ya se ki mal awal tatu liona Sandy City o le si tatu aulena o le Sand City o le saunga au o le Sand City o le Happy Boys P o le Strong Tower baluiva le sunga fafengainga ya waita male kalisia le awa tua ia o le au o le Prema Pool ma le Matapi tatu au na valu luas fulu leo tapenatu mo le tatu tamusanga ia ile aso ataiao awa tabaitai leo ia ile awa tua o le malama mai saute o le fitu fou tini o le valele ma le happy o le happy ke on aula na lu tapenatu mo le tatu tamusanga le ataiao ile te wila tau tuana foi matatou o lea e whamanatu tātou po kalame nei ta maiti a tau tuana matatou nei ta maiti mana tua foi e al te me tā mai le polo e au le lei mai ai i le mele whaluenga ia e iri si te me e alu ta maiti ti ta whau lu male malai e te le ilua le sau le polo tau ai nana tu alalo wha penal tātou po kalame mo tātou matua e watu nei whanau pe soa soani wa a tupu mai se whaulawe o ia tua ia fo ia leo ta musanga tua ia fo ilo le laulau tua ia lau ta alu a o le mea na le pitola au tātou pitola au na tātou matua ia leo ia se ta alonga ia te tauna e latu ma watu te maititi ia te tau fo ina e mata a la ia ilo ma fau e va ia te maititi lai o whaluenga ia maona i tu la fo ina na te maititi whaluenga wa te le ilo ale pa u au le wa e ha onga nei te maiti na le tata longa tu ma se fau ia bal fa mana tu atu le tata pokala me ia tau tu na ma tatu whanau patalo watu le sasane le lua plana lo fatu ia te oe le fatu si mai nai wai heke ia pasta au bau fatalo fatu la sunga whawhengainga ta pere fo le usia vai mal fatu ia le usia kalama mal fatu ia vai ia le la ma pokala me le so ta lusu matasi e lusu matasi tasi la le unanga matautu ar sunga ia kalama ia mal fatu ia vai o fa penal na tutu ina le atunu e ala la le mo nga senga o tomaftanga po le keita ina o tomaftanga i so se fa moe ime fau afa o tatu talonga ia vatu o talonga faina le afoi e fainga i Otara fai tatu talonga le aso ataiao pe ia ta ele valu amata ia o le aso ataiao o me ia ta le valu o le vana o ia ila to e fatua la tu fari ie mata pena talonga aso ataiao le la tu baba ia tuai o le a fatu muri foi le aso ataiao o le ua maka foi ka atu ia isi ia tatu talonga le supa oi ka fiolai le tatu boana le auto se mai ia toi moana fu tatu le ni te sanga e lua la wa te vai o le awole moanga ma le awole Reds o le moana ma le awole Reds le la ka po e ni ka usanga o le Highlanders ma le Crusaders le fefena nei ile lima tele tu la fitu na so mai le ma le Warriors ma le Reds ile tore lusfu lima le tu la sfulu le fefena nei aso taiao talonga fiti ma le awole moana Pacifica ile toe luas fu lima le tula lima le fiafi o le awole Blues ma le Chiefs ile lima tele tula fitu ile fiafia taiao a o le toe luas fu lima le tula sfulu le po o le ata alo le Force ma le Brumbies Highlanders o le Blues o le Chiefs ia o le titit
Tasi lua Highlanders, Crusaders, Blue Chiefs. Ia fa. Ia Malemoana. Ia ole fiti, awa fiti, Wono. Ia maau ia mai Australia. Ole awa Warriors, ole Reds. Ia male Force, male Brumbies. Ia tatu au nā lua awai tono le tatu super. Tatu tamasanga. Lela e mate le fefena nei. Ia malua. Ole wha vela le pukoko le fefena nei. Vali whalawa. Ia ma pifali pa ngungu. Ia mga itangata na yau te mata na nil tō whare. Alofa iai. Alofa iai. E fu waku e fi ku yaku ala ngafu i whakanga loka alo whare. 10 minuto chale Julai tasi. Tatu talonga na le whaingole vaiaso. Ole a mata i foli tatu watunu. Ia na tatu wewa fo ile le asonga fu le vaso fo. Po le ale au na ena i tapua iai. Ia po le a foli tūlanga o lau tapo inga. Ia au ngā lewa uwha kwa uki whalongolongo ai. O lau te tapua ia uia. O le au ale Reds mai Australia. Ia ma le au la le ale Moana. Wepingi whakasi ale moanga ma le au fiti sole. Tolu mareko fatalo fatu nei vai ngale so le ngata fo ile ia testiva. Whalongolongo mai campo i Australia. Keti ne vile mafuta nei sini Australia peta te si male fatalo fatu tatu poklame. Ala pati tonga nga elo fatu uso ma lo fatel mafto mai a fale tu au liki fotanga fatalo fatu ma lo fatel mafto mai. Aboka en lotu to malantai fatalo fatu mafto mai Alaska. Tosi en fale fa malia fa malo atu. Fa fatel mafto mai le vai ngole oli. Aso tayao le la fata wol tatu ke po amal tatu chemen pani na le tatu wa tamasanga ke kiti le te wila le aso tayao. Ewe awala te pole o atu tae mo Valentine tau sa mesi lu ke po amal si lu chemen pani le aso tayao. Ina le tatu tamasanga te wila. Ale aso sala a va pete mana mi se pangi popo mo le aso sa fa ia se putia la inga mo tatu pan popo le sa. Luas 10 minuto tele Julai tasi. Ia moila tu ia fafsili mai fatu amol tatu pani popole sa. Pai le puti mole ainga. Ile fefela sa. Kamalanga le pang popo. Alka ko keke po out. Mole tatu German pan e maua ile tatu aso atayao. Ia fa be fo imfaina piki fo ile fale le aso atayao. Ia a oa ia tatu tewila ole a e maua ai. Valentine a ita iai wha fo i le leilo na ainga.
Tolu Amo Radio Samoa. A whaere te lei whaonga ina le au omnanga le Samoa Market. O nisi nei o mafua anga e te tauai. O e au Maui New Zealand ai olo e fia fisoswani ai ngai Samoa. E mawhai ona tutongi lau whaataunga i lunga o le penga te whailangi ale Samoa Market. Ai piki Samoa. Whawhai ngō fia sa o ngō so se whaala velave. Totongi le pili o mōli, pili o le vai, mea whauwhale po se tau mafutanga mō lau ainga. Tu mai lau whaatua tuanga i le Samoa Market, mō so se wha moe moe mō ai ngai Samoa. www.samoamarket.com. Talofa Samoa la tunu pene. O leo tu amtaria le unanga le tatu tui Samoa Manhattan Farms and Center. O wali tau tuaino le mamalu o so tatu watunu i le nei tausanga mō so se wha moe moe. Wai poiponga, maliu, aso whanau, reunion, company functions. Mātou te keiteira fo i tau mawhtanga mō so se wha moe moe. Tui Samau Catering, tui Samau Band. Olo ye fo e tui Samau Bakery and Island Food Limited i le tasi valwan o Great North Road i Avondale. E ngā se sei whalawa, panibide, ma le tēlo tau mafa ese a wale fonga tau mafa. Mo niso whamtalanga, wala wane loa i a lease and maki te o i le olo tasi, oiwa tasi, o fitu o valu. Olo tasi, oiwa tasi, o fitu o valu. E te manae maua se luma nae manuia o la wata li I polo wa whawhine. Ua se fulu nei tau sanga o whaatino le Pacific Advanced Secondary School lea au o nanga. Na whaawaile nei a onga e Sir Michael Jones. E whaonga I nae ngana le Pasifika I le NCEA. Maua fua o fua o ngā toe lea ni pilia onga.
I le tausanga lua o loa whana maua lunga i le whainu mera o alonga whana wale pass na au sia tongi e ulufale ai i le universite, po le university entrance i le tele o kolisi i au kilani. Ua uti ava noa mo le lua o lua ono, mo nisi whamtalanga wala au loa le pass i le ovart se lau valu o fitu lua fitu fitu, ovart se lau valu o fitu lua fitu fitu. O e sauni malanga i Samoa. Maratua lolo mana rento solo o maua ai so sei tu ai ngā taavale e talawhea ngai mau mana onga. E mawhaiura piki la taavale mai le malaiwa le le whale o lopo o whangalii. Whapelo tātou o fisa au tui ala fua. Pe momoli atu fo i le whalitali malo o loo e wha mautu ai. Ai ngā wha abitoa. Olo ia tātou insurance cover e te fili mai ai. E nani tupu se wha lave ai olo o iai le wha mama avenga. Maratua olo iai le tātou account i New Zealand. Pe lafo sa fo i le moana rentals e wha o ngā i le Pacific Easy. E wha o ngā i lau credit card e wha atino ai le tongi na o lo sa. Mori si wha mtalanga wala au le Pacific Easy i le ovalu se lau. O tasi ono po onu mera masani au kilani. O le lua fitu ono fitu iwa fitu wha. Po o le lua fitu ono fitu iwa valu wha. Talo sanga e transfer o i le moana. Pe asi siane le tātou Facebook o le Moana Rentals. Po le penga ta wha ilangi o le moanarentals.com. Moana Rentals o laupa anga e taitolo ina oe. Au e malanga asiasi i Samoa. Luas fut malaiwa minuto te anele tu lai tasi, anai whaalinga ia tu ina atu mo le tātou atunu ma le whaafunga mai. O le posiva la whionga o sale lua i whalea lili. O le ata o tope ia o tapui, ma sa ma whainga i o maota tāpuai ma lawa whitalai. O malai ua mai o na papae e tua a mai le mamau. E whainga tā oe o le papae foai. Ano manaba, o pa ia ma wee mai i le malama i sawa i malaitele ma fatu le ngahee se ia ma ia le atato le langoto i le alantaua. E le popo pa ia sa mato upu po se whamtelanga tulou na laba. A talwai ona ua la malama whai ule matu ngā luenga o le ala male mila o le malu taupo i le kalisia e whakasa i so mato nuu i sa le lua whalea lili. Le fio le tamaitai wha le lua, ma le toa i a tamatane, le matua i a whanene, le ainga sa tua tangaloa, ma le usoli ma upu i a lufilufi. O le ala leo langona o so mātou leo whatauwaa. O mātou wia lava ala, ma ua le mafo i mativa. O le ala o le mātou wala au whaalolo atu, i le awa tele ma le mingao. O mātou wia lava i ala ma ua le mafo i mativa. I tama whanau o Paolo Mangafa a maise o wō mai masani e maluaile nei nuu i tu e fia o New Zealand ina ia tātou awai le mātu posiva o le awhaia le la solua se fulma le valo Februari i le tu la sumaltasi i tu atu se o le kalisia e whakasa i o Tahuhu ono se fulu Station Road i o Tahuhu. O le alava se leni pa ia o le a e foa i le aso mātu titalia ma le nganga whaafteitele. Ia lo fangia le atua, ia taita i atu wailo tu se fua maso mātu ola, i le aso wa tō whaina mo le tātu whamoemoe. Waftai sainia ele laulo wa whono. Whase silanga al whaalinga le nei, al whaalinga awane ngalo i al tātu au nanga mal tautua al tātu Samoa Market, ea o langolongoina al tātu paklame le fifia mai, tele ala to unanga matautua susani mo tatu watunu e mafai ona tongi atu i lau whaatau. E mafai ona tongi lau whaatau i nei ai piki i Samoa. E whaatai atu ai i le whionga le pule, le whionga i atu pai i atu ale skelen, ma le whionga luenga i le langolongo ina o le tatu poklame. E mafai ona tongi atu i nei lau whaatau, petanga i fo ilunga le tatu Samoa Market. Le samoamarket.com e te mo le tele o whamtalanga i le latu te tūma latu unanga pe ona iai i le unanga mātango whio mo tātou ainga i Samoa. Ia, le tātou pokalame nā pe o nei tātou whaalinga nā pe o whaafonga le tātou watunu ule o se mali te malawati o to e lua se fulu mali fitu minute o ne tale o leitu la e lua tātou pokalame le mo oe. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a
carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. Ia whatalofa atu ia te oe Samoa nei aso le swafa ma walunga malasisi le ese o tatou le whaolo Iesu Keriso. Ia o tatou pokalame ne o le a reto leola o le mtaupule fia wha autu e ful nei aso o whaalua o whamanuyanga o le whaalua mai o whamanuyanga pe o le mana onga lena mana oi Elisaia ia Elia ina ia whaalua mai au lo wanganga ia te au. Ia e whapenala le mata upule o le atal noine tātou. A e a maise se mea i le atua e te tango e whai. Ia e le na ona a maila. A e te tauona e vai ia uma ma mahea le lei. A wa o le assignment mai le atua po le project mai le atua. E te tauona ona o lava i le iunga. Te leo tangata e a mata se mea i le fia. Ia marenga lue malosi. Ai umai fo, wale taunuu, wale whai wina ngā luenga. Ma ele fia i eile tua. I le luka sulfafa upe, mta upe sulfafa upe lua valu se tol fa upe e tolsfu. Fai mai le tala Iesu, te tauna fai taure, tau a ele I whaia ngā luenga, a ele I atina ele ngā luenga, tauna fai tau mua pe lava me e whaia ngā luenga. O Elisaia o le au na Elia, na filia e le atua ia Elisaia e tau aveina le ngā luenga Elia. Pea ave ese le atua le laulangi nei. A o lata la ia e lia le unga o lana ngā luenga laulangi. Na whai atua ia Elisaia. E pe yeise me e mana oai. Ia e whai maia nai le lua tupu mta au pe lua whai upoiva. E whai maia e Elisaia. Wha lua mai lo wanganga ia tia. Whainga tāle mele ua mana oai e Elisaia. Wha lua mai. A na tali atu iei Elia, ia Elisaia. A e iloa mai au le teimia ave Esaia au le atua. Ia ona talia leo lo mana onga. O la le winga o le a e se ilonga e te iloa mai au le teimia ave Esaia au le atua malfonga ele. Ia ona e manuia lea, na maua leo lo mana onga. Pei e whapea mai e lia ia Elisaia. A e pipi I mai ia te uma ma e ai mai ia te o te mio te aluese ai ia ona e manuia lea tusa a e tu mau lava I le ngā luenga lea na a mata le tele o tausanga ia lono winga e whaia le e mau ai le wha manuianga le tua e tele tangata e wala au le tua I se mea ia ai le taunu e le o le unga na ona whai mai e le atua le amatanga ai le mawhai ona ono sai se I o le unga a wā o lo wala au I le atua le amatanga e whaingo fie a o lo ono sai se I o le unga e le whaingo fie a langa o le amatanga e fia exciting beginnings are exciting ia e iei fo ima le loto fia a le tele lau tangata ia e amat fia ia ai o loa ina umi ia ua amatalona whaingata o le oto iei le fou o le oto iei ia tangata sa fia e soswani ia ua lusi fo le interest tangata ia ona whaingata I lole ona whaatau nuu le wha mai le ngā luenga le na mai le tua. E te tau ona tātou onu sai. Ngā luenga whaingatā, whātalitali, ia I mea tātou te iloa e tau nu. Ai, I le nā mea, ia I se ngā luenga. E iei le mere ngō le loneliness, e le mere whaalata,
ia o tangata le malama ia te oe, ia mamea le manuia, ia. Ai te tawana ono sai, peifo i o Yesu ia, ino ti ngauna, ona ngalue i le ngalue ngale atua. Au le tele i o mea na tutupu ia te ia. Ai muri tūlanga aolau Yesu, whamaile tala Yesu. Ia, amo lo sātauro, ma muli mai ia te. Ole upu lea, ole amo lo sātauro. Ole sātauro. Ole no winga. E mana o Yesu tātou te ola i se o langa le whaapito. A o tātou iai, o tātou te give up, pe tātou o tātou ono sai mga lulue ngā lea tua. Langa sila fia le lea tua. E whainga tā ia se ngā luenga mai tātou te whaia. Ai iai whaamanuianga i le iunga. A waula oi, whaisau whiwhilinga le aso nei. I le alofa tu no lea tua. Ia a mata se mea. Tau ana whai. A tonu foi o pole. Whamaina o lo whale. Ia po o lau ngā luenga nana e whai e whasa. Ia po o sau tautinonga na whai i sau o. Ia po o le tau ma whai fo e totongi. Ia au menan whatau. Ia po lo waru fo e wha uma le. A onga nai le uma. O le alawa le mea. E mana o le tua te whaia. O lo o iai whaamanuianga o lo whatali mai mo oe. I le i unga. Melea. Aua te give up langa o le unga o lo o iei whaamanuianga. Whaamanuia le atua ia te ole nei aso. Swafa o Yesu. Lo watu
E o e le na wai whaafonga mai le nei fo ia vaenga o le uli le tātou pokalame le nā areto le ola, tau mawtanga whale nganga le nā mō tātou pena whaafonga mai ai le nei fo yaso. O le pokalame wa watua ia le e tātou areto le ola ona, o le nau titula atu le tātou pokalame fau le so. Ai, o le tāua fo ili o le tue whamanatu mai, sisi swinga o ia le areto le ola. Ia, ili tau mawtanga whale nganga tā pena ina le sunga whawhengainga ia tō amosa. Ia, manatu fo ila, oa tawalunga ile po kalame le nā mō tātou nei vai aso ai whaafitai o le nganga i o le whaafitai le tātou watinu le tari eino le nei po kalame tono lo maota o le tono lo ulawa tono lo whalwhinga ruenga so o se vaenga o lesa e mau mali po kalame tā ua i o nei lu tau whale nganga mō tātou ma nei whaamalo si au o le whaafitai le na i atu oe ma le nei vai aso atoa ma le asonga fua se pa ia mai le nei as whalaili awa e mo moli lava upo le tua e mo moli atu e au ngā lea mō tātou. Tā te whaalongolongo fo i le nei aso ma leiva aso atoa i nei whaamaris au whalenganga e se le mānei o tā penanga lau whingaruenga. Te taritono fo i o tā pena fo i lau whingaruenga mo le upwholofola i le aso sā. A i endi so e kalisi i la tu pokalame i whaingola vai aso e tā penga na i ai i a le awhionga le li i alu i tauai ma whaamarusi au i a nganga ma loto le tātou atunu. Ma loto tātou ina ia maua tātou manuia i le ola e whaavau. Ia, whaamalo whaaftaili tātou watinu. Whaaftaili tātou watinu. Ia, mō le whaatawaina o pokalame whalenganga. Taibala wati leo ato es fulma 5 minuto talo le tūlai lua na whaatasamai fo i lea o le tō whaia whangamoa se umanu Francis Sione. Au wale tau tuaina o le tātou watinu. Aso atai au ato ile lusu martasi ono le intatu pokalame atai au aso atai au ato ile lusu martasi tau sanga o le sunga ya leua tea penta ala ia le aso atai au le aso atai au e ato ile no lusu martasi ia o le ale fa singot sunga foma ia misa le fianga ya misa penta ala marfrtia Maria. Ia, manuia lo lusu martasi tausanga le watea, ia lofo le tua whapoponisi tausanga stele ia ante oele atalii, ia walu whianga i maoonga, e me se foti whaonga ino lo wola mo le tua mo lon whingalo, ia li whaonga le lii, ma ia ta whapopo le tua nisi tausanga ma nisi masina stele, leo awa lofo le tua ia ante oe, ia awe whianga i maoonga ma ngā ruenga, ia me se whaonga ino lo wola mo le tua mo lana ngā ruenga. Ia lo whaanga nai mori mai o a inga o malava na yo aunties ma uncles yo cousins ia lo penana mori mai lo whaanga i ante oe le atoanga lo lua se furu maritasi tausanga tele nei tausanga ia aso la tae o whamanatu ina ilo na lusu maritasi whamalo atu ila utamo isalait o i mali ua fuilan tamo whaingala na onga pe ona iai le ala o le to e fo i mai lorta malo e tapena ia malo fa aftaivi ia le tua ia o onga fo isa fe ngai mo to le fa nau ia fa malo to fo nei matua fa aftai matua tapo inga o onga tamaiti ila to lena anga ia tu ia onga mo nga ruenga ia le ua i mo manuia to mo fainga le tari sala elu ia lo fo le tua fa wau ia mo mtinga ia to le fa nau pe ona ia mo mtinga mo le manuia o to ai mo se fo le manuia o ainga Manuia tele le vanga le uri nunga tau tupula uranga si fonga rede Samoa. E sila le wolo fatuai. Mo uto umalama. Ai mo jelas fana wala tomo le wole fa manatu le fai kaya. Kaya lua suta si tau sa. Ya mal teri ai salaelo. Mama, no
lava mai pea i the radio kasi lima i vakolu amo Au ngā tele sunga mo Hey, don't be that guy or that auntie ignoring a sore throat. This isn't just some drink some lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse or pharmacy. It's quick, easy and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Alofa lava Aotearoa. O le tala fia ua whaititia nei tausaga mai le ona 15 tausaga le matua o le soifua. Ua whaatinoina ai po le kalame o siaki ma whaata o ngā au po tau whale manawa. E le eisa ngā luenga tele te whaia. E au lia lo le 15 le 5 tausaga le matua o le soifua. O le alafo fua atu i lau pusa meli, ia le pusa, mo so e suenga ma whaata o ngā au ma tau whale manawa. Ma wha amanui atu lo waso whanau. Ai o le vaenga e le leiai, o le amo fua pusa, ma mea whai ngā luenga mo le whatinoi no ia whaata ma so e suenga, e tailua tausanga malafu atu. Se i o ina e au lia, e fitus fulima tausanga le matua o lo soifua. A vave iloa, ma mau e so e suenga, ma whaata o ngā au po tau whale manawa le ka nese le amatanga. E ma whai o na tonga whatia ma le manuia. E le aise tongi, e vave ma whai ngofia. O so e suenga ma whaata o ngā au po tau whale manawa. E ma whai o na whaasau ina i ola. A mau alo lau pusa, e whai loa. E te manae maua se luma na e manuia o la wata li I polo wa whawhine. Ua se fulu nei tau sanga o whaatino le Pacific Advanced Secondary School lea au o nanga. Na whaawaile nei a onga e Sir Michael Jones. E whaonga i nae ngana le Pasifika I le NCEA. Maua fua o fua o ngā toe lea ni pilia onga. I le tau sanga lua o loa whana maua lunga I le Foin Humera o alonga whana wale pass na au sia tongi e ulufale ai I le Universite, po le University Entrance, I le tele o kolisi I au kilani. Ua uti ava noa mo le lua ono ono, mo nisi whamtalanga wala au loa le pass I le ovart se lau valu o fitu lua fitu fitu, ovart se lau valu o fitu lua fitu fitu. Ea whamalulu atu le tātou tino le tātou pese te whaua atu pe a mai al tātou klame. Ea, whamalo sa mo la tunu pele whafting te le lava mo le tātou mawhtanga le iaso lo te whaminuta ntalo le tu lai lua. Whafting te le sa mo le atunu pele na le tapo inga na tātou tamamti na matu e mauta malawa le ngata fo ilea. Ia o le au whingaruenga tofi le atua. Ma le loa loa le tātou atunu uoma paanga umalava. Ale fia mai ma le tautua le Radio Samoa sa mafuta ma le aso nga fua si e pa ia ma le aso. Whaftai ma le tātou maftanga. Tani eino le nei tautua ma le nei pokalame I tono lo whingaruenga ma so se vaenga sa e mafuta mai ai e mo moli atu le nganga whaafetai. Whaafetai tele lava mo le tātou maftanga. Ia la tātou tue whilo ia le vesa fau le lofa ma le anga leo le tātou mataisi langi. Ia te tuole to se fuma so matu ola tatu filo le pokale masani le aso nga fua le vai aso fou manu ia fa ingol vai aso ta penanga le tatu watunu I fofuanga masani le fa ingol vai aso la tou ia I tiute manga luenga ia te la tola fengai manga luenga a mesel tatu ta penatu la sa sunga fa fengai nga mo to faltua alu malmana le upo le tu so se fata fa taulanga a mesel fo I to vine wa ngalu le ai a fa moni atu le mtanga le ngaluenga le sunga le whawhinga ia whai mal whatu ea kisa alo whangia le tua whamoni atu le mtanga le ngaluenga pe o neri whamoi mo le asao lo manei ia tātou whilo ia le vasa fau ala se tautua te tia o le tauta mari I lau whaafonga ma niva iaso o te asu atu vai maru puenga e le ia se ato toa sau tautalanga po
po se tautua na tautua ile tatua tunu na ia le sasi ngana ale ngata fo ilea na ia fo ia na ila per tautua le te fa maruru atu e fa mangalo se lo vai le tautua titia pe ona yele ne vai aso ai te malu atu lo titi fa tama matua ia mai se la au finga luenga le tua to e moisi manatu moisi la ngona e to ta penga na yele tatu maftanga mal tatu tautua pe na masani ai manuia le fai ngol vaiaso manuia le fai ngol vaiaso tatu felo ile aso fu vas fo au ni ngalo le aso taiao ia wo ba ngo balaba o ila tu wala nga ia tu tatu tom sangal te wila ile aso taiao o inala mo wal tatu ke po amal tatu chairman ban a o le aso sa e mo wale pang popo aso sa fa tu afel tatu pang popo mo ila tu e fia tau samile pang popo awale malu o le afiafi ia po le piti fo le afiafi onu te leina le aso sei fo mai manuia In this update, Senior National Minister Judith Collins was appointed to head the Law Commission without any recruitment process. Answers to written questions put to the government by the Greens reveal Collins' bid for the role wasn't contested or reviewed by a selection panel. She's leaving Parliament for the Commission in the middle of this year. Greens co-leader Chloe Swarbrick says such appointments require a good practice process. How on earth can you even say that somebody was the best person for the job or appointed on merit when there was an active decision made by Cabinet to not even consider anybody else? Last year, we reached a record migration low. Jordan Dunn has more. Latest Stats NZ data shows New Zealand had a net migration gain of 14,200. That is down from just under 24,000 in 2024 and the lowest figure since 2013, not including 2021. It is well below this century's average, sitting on about 30,600. A spokesperson says it's driven by a 6% decrease in migrant arrivals compared with 2024 as migrant departures rose 1%. Tourism is reaching peaks not seen since before COVID. States NZ data shows just over 3.5 million overseas visitors came in the year to December 2025, up 6% annually.
International travel spokesperson Brian Downs says it's the first time the annual figures surpassed 3.5 million since March 2020. He says flights into the country rose 4% from 2024. A date has been set for Donald Trump's multi-billion-dollar lawsuit against the BBC. The US president is suing the British broadcaster over a 2024 program that edited together clips of him addressing supporters on the day of the 2021 attack on the Capitol in Washington, D.C. The trial will take place in Miami in February next year. He's claiming defamation, saying it gave the impression he incited violence and encouraged people to storm the building. That's news. In sport, heavy rain and a course change have done little to dampen spirits of the leading coast-to-coast competitors on arrival at the Klondike Corner checkpoint. Dougal Shepherd is the lead male, 15 minutes clear of his nearest rival. Piper Kavanagh has a 7-minute advantage in the women's field. The Canterbury men's cricketers have cantered to a huge 8-wicket Ford Trophy one-day victory over the Wellington Firebirds. After bowling the visitors out for just 68 at Christchurch's Hagley Oval, Canterbury romped to the target in just under 12 overs, finishing on 69 for 2. And the draw is out for the next round of Davis Cup tennis. New Zealand have the choice of ground ahead of meeting Japan in September after coming back to beat Bosnia and Herzegovina in Whangarei. That is sport. E whatalo whātui lau whaafunga angale ni tūla o le aso, alo maia o nisi nei o tātou tāla fōu o mawhai ona tū whātasia e lau Radio Samoa. Wa whamania mai le mālo, le whaiaio se suenga whaapitoa i le whaalawelave, le na tūla i mai le masina tāluai, i le aso luasma luo Januari, o se ele solo i se tasio vaenga o maunga nui i Bay of Plenty, le na maliriwai tangata i to ono. O le tai au lava le nā na toe tūla i mai ei fo i se isi ele solo, le na tanu mi ai se tasio fale i Papamoa, ma e to o lua na maliliu mai ai. Sau no le minsta lango o le mtanga luenga le Emergency Management, Chris Pink, o leo wa malilia le kapeneta, e whaia se suenga whaapitoa i nei whaalave. Sau no Pink o lo ofia malamlama ia i lātou uma ua afia ma maliliu o lātou tangata, mai nei ele solo, whapea fōi tangata lau tele, pēna whapea whiona tutupu nei mea, ai meise le tilo iai, pēna iai ni vaenga na tatau o na whai, ina ia tau whiaere tutupu o nei ele solo. O le isi o la asanga o le asoso o ai, e pe ona tā ua e Pink, o le atu ina atu i le kapeneta se pepo o whaamtalanga o ili, e whaatulanga atu wai le te leo le ngā luenga o le anga iai suenga, o ai a ingo le whaatulanga anga iai, ma le paketi po vaenga tupe o le a whaaluina ai o ai foi o le ato fia e taitaina le nei suenga whaapitoa. O i lato le a whaatinoina le nei suenga e te taona fisota i atu i ainga o i lato ua maliliu e whailoa i ai le whaangasolonga o le a suenga ma e talo sia o le a maua whaamaumaunga uma o lo fia iloa i le nei whaalawelave. O le asona nafi le na lauina ai le whaasalanga o moea i atuai, ina o whaamaonia le vasenga o whaatonu le tausanga tāluai, o ona molianga e lua i le whaapolonga ino ni tangata, ma nisi o molianga e lua o le whaia leo o whainga ainga whai whaamalosi, ma le tele o molianga o sawanga mātanga, na ia whaia ini talavou se to o lua, sai lalo o lana vava ainga. O tuai e ono sfutolu tausanga le matua ma e silia ma le sfulu ono tausanga le ua whaasala ai i le whale pui. I se whaamtalanga o awhianga na whaita wina i se tasio i la ua na awhia i son ngātu la whono a tuai na ia tā ua ai o sauwanga na whaia ia e te ia ua ave e se ailo na o langa fia o se tamaita i tala vou. O na whaalongona ma lona teine taupou. Ma e iei teime o a ia te ia le langona e peise i walu e selo nanga mai lona tino. Whaopopo lea tala vou. E iei le teime e momo o mai mau pe ana whaapea e leo iei i nei. Ma e momo o mai mau pe ana whaapea e ola i se olanga maasani e au sia na moe mitinga. O se tamaita i tala vou ma ola sa o loto. Ai panga lea ua ola i se olanga e tau vivi ma leo ngaunga ma le matuitui o maftianga. Sa le te tau o na whea ngai maia. Na tae wale te maita i whaamsino na whaia lea whaamsinonga Justice Michelle Wilkinson Smith o le mawhauwhau sa iai ia tuai e iai lana ia na te pule ai tupe tutongi mai ngā luenga a nei talavou e whaatupe ai o na mana onga
ma whai ai tūlanga tau whaamatau I nei talavou e toi tīpoti Samoa pe a leu si tai. E iali tartununga o I lātou na whaia suenga o mata upu whaapea, o sori tū la fono na whaamauni ai tuai I whainga whaapolonga, wa lona lima I ai sori ngā tū la fono whaapea I le tala whaasolopito o New Zealand. Inisio tala, na matua I whaatama ia lava se tasio pasi I na wasasau pe na mu po le tūlai la afo le valu I le nuu o lei I le whaitu mātu o au kilani. O lea pasi na awatuai ni whanau a onga ma e tā ua I li pōtia leo leo. E onga lava ni a afianga o le sasau aio o le afi I le nei pasi. Tā ua e le suelem tanga luenga o leo leo na nafa ma lea ma tā upu le li Satini ya Mark Stolworthy e to afani tamaiti sai lunga o le pasi I le taiminalia e mai ai le nei whaalavlave ma na mawhai o na whaasau ina umamai I lātou ma le saunga le mu. O le whaafetai a lea li I leo leo Satini, o le leai o se soifua na mau. Whamawina reporti na tāpunia mai lava lea I tuwala I Pariki Road, se ia pā ia mai le awauli. Mai tala mulmuli o leo whamawina le tāpina pina ai o vaenga o I lātou e whaianga luenga lavea I le sami. I leo o mai ai o lāpata ingam whaasisilanga I whaaitu mātu o le atunuu, I tūlanga lolo wā o le tau o lea ua folifoli mai. Ua iai nei lapta ingo timunga mamafa a mata atu I le tu lae ono I le afiafi o le so o le asfaraile mai le whaitu o Bay of Plenty. Hanga I atu I tu sae o putiki ma taira afiti I tu I mantu o Toranga Bay. Ma o le ua lapta I la tau o lo nofo ia nofuanga o tau la wapinga I Hawke's Bay ina ia tu ua ma o ese nei mai ia nofanga ono o tūlanga la matia. Mai ni ele solo e tūlai mai. Ma o leo wa tāpena pena ma sauni uni la tau e nafa ma le sa ili ai o tangata e ngā lulue I whaitu I sa sae o North Island. Mo isi vaenga o mai mātu o le atu nu o leo wanga I atu lapta inga I timunga mamafa e au fiai Northland, Aukilani, Coromandel, Waikato, Manawatu, Tararua District, ma Hawke's Bay. O tato telefona o mwhaino tu wha te Cielo Radio Samoa mo lau whaafonga anga, to e maua se isi whaopoponga le vai aso a sau, e mo le teimi nei, tō wha soifua.